وأرنا الباطل باطلا وأرنا اجتنابه. أما بعد. Марша догӀийла, вежарий, сийлахьчу АллахӀ Дала беркате дойла вовшахкхетар. ТӀаккха вай дуьххьара эфир дӀайолуша, суна самаваийта лаьа кху чохь болчаьрга. Иза шайн кхерамазалла ларъяр. Чу волуш верг канал тӀера бен чу ма вала. Россияра ладугӀуш верг YouTube тӀера ладогӀа. Гула дерг ду. ТӀаккха иштта йогӀучу инструкци ю шуна чуйиллина. Канал муха ян еза, чувалар муха вала веза иза. Вайн далуш долу бахьанаш ду, уггар хьалха вайн далуш долу бахьанаш ду вай. Иштта АллахӀана тӀе болх билла вай. ТӀаккха кху чохь долу низам, Муса иза массарна девзаш ду. ХӀокху чохь вай хьахош дерг, дуьйцуш дерг иза вай юкъара хӀума ду вай дуьйцуш дерг, иншаАллахӀ. ХӀорана бала кхача безаш хӀума ду-кх иза. ТӀаккха шайн вистхила йиш ерг, вистхила ала хӀума долчо вистхилар, вай кху чуьра низам лардеш, шаьш дуьйцучохь, олучохь дукха ваха ца луш. ТӀаккха оьзда доцург, хьашт доцург ца дуьйцуш. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Марша догӀийла, вежарий. Зелим, хӀун хьал ду, ларош могуш дуй массарна, Ансар? Аюб вуй чо? Саид Ӏали гуш вац. Хезаш вуй со, связь юй те вай нормально? Нагахь. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хезаш ву, тоьар долуш ду, алхьамдулиллахӀ, цигахь хӀун ду, муха ду хьал? АлхьамдулиллахӀ. Дика шу. ХӀун ду кел? Са связь юй те, я кхечийн гите, я дуьйцург юкъах дуьйлуш хета-кх. Иттанна жимма юкъах делара, а так нормально хезаш ву, Абдуллахь. Иттанна жимма тасам елара иза, а так нормально. Дика ду, тӀаккха кху дара вай дийца лерина дерг. Иза суна схьахетарехь уггар хьалха, хӀинца оцу Кадыров Адам, цо йина йолу аварих, и къобалдеш бац моьтту, и къобалдан тӀедуьтуш бац моьтту схьахетарехь. Нах. Ничего не произошло. Ничего. Консерваш чукхуьссуш Ӏаш бу-кх цунах лаьцна, цуьнан старый видеошах йолу. Во, во, а так, дополнительная информация. Муха, Ансар? А так, дополнительная цхьацца информация хаамаш. Бан ма бай бийцийш ца хиларх цунна хиллачунах лаьцна. Авария яра цхьа шеко яц цу тӀехь, лазор тӀехь цхьа шеко яц. Дикка лазор тӀехь, нахана юкъавала йиш йоцуш лазор тӀехь цхьа шеко яц. Ткъа хӀунда яц, информация хӀунда яц те, юха вай дийцам дуьйцу, юха, может, керла хӀума дуьйцу те ахь? То есть хӀунда яц до сих пор официальный, прозрачный, билггал информация хӀунда яц цу хьокъехь? Къайладаьхна-кх, ма хуьллу къайладаьхна дела яц-кх. Нахана хаза ца хета, Абдулвахьид, нахана хаза хета, кхоьруш хой. Ткъа гӀо сагана гӀо болх хилча, дика ма хета нахана, дикачу нахана. ТӀаккха шайна и гӀо болх хилла, да, шайна цхьа зе хилла, лазвина аьлча, нахана хазахетарна кхоьруш ду. ГӀо стагана гӀо болх хилча, нехан самукъадолу, Дика стагана вон болх хилча, цунна доӀа до. До, и хала хета нахана дай. Цундела эцу хӀумано, эцу на днях цхьа ши де хьалха ду. Цхьаммо зӀене а ваьлла боху соьга, Дела, баккъал цунна ма хила а хиллий те боху цо, дац. Ас боху, хӀинца кхийти-кх со боху, цара деш дерг дац. Цара дечох пайда бац, хӀинца кхийти-кх со боху. Цундела хӀинца цара признать дича уже массара, как бы, всё стопроцентно бакъдолу, как бы, дӀа ма дуьйду иза. Цундела шайн ма хуьлу де дац, хотя бы цхьа саг ца теша висахь а цу хӀуманах, иза де пайда лоруш ду-кх цара шайн дай. Цундела шайн ма хуьлу къахьоьгуш бу кху кӀентий дай. Бахарч. Иза-м, хӀинца ма хаьара, пропаганда яц, пропаганда бохуш долу дош дукхахьолахь суна схьахетарехь. Нийса доцург нийса долу санна нахана коча долу гӀерташ, я нехан коьрта чу дилла гӀерташ, оцу кепара хууш ю-кх цунна цхьаболчара дика чӀагӀор иза еш хуьлахь, ала хьахош далахь дукхахьолахь пропаганда, то есть харц дерг нехан коьрта чу дилар, оцу Ӏалашонца олу-кх цунах пропаганда, я оцу информация. И информация, масалан, вайна ма хаьара, адам даиман оцу харц информацига ладугӀуш хилча, мел кӀеззигара а цунна марзло иза. Марзло я, тӀаьххьара а бакъ хета долу-кх адам. Адамийн хьекъал иштта расположенный ду-кх оцу хӀуманна. Постоянно хьуна цунна дуьхьал йогӀуш йолу информаци хезаш йоцуша, хьо еккъа цхьа информаци ладугӀуш мел хуьлу хьуна тӀаьхьара. Тхан цкъа хьехархочо далош масал дара-кх, хьакъан цӀока адаман иза, и хьарам юй, и мел боьха нажас юй хуушехь, иза марзъялар дуьйцучу хенахь, цкъа мостагӀа цхьана стагана цхьа хьакъан цӀока хилла цунна, неӀаре тесна хилла те хастамаш цхьа дийцаш дара-кх иза. И дукха лелош уже цунна марзвелла, йо, йитта а йитина тӀаьхьара чу тесна цо иза аьлла шай. Оцу кепара хуьлу-кх иза тӀаккха. ХӀинца адамана цундела гой хьуна информация, аша ма-аллара, иза полностью скрыть йина ю. И при этом дуьхьал чукхуьйсуш, иза цо хӀинца кел яьккхина йолу санна видеош чукхуьйсу, хӀинца как раз эфир йолалле, чохь и новость дӀахӀоьттина суна Инстаграм чохь. ХӀинца оцу адамса ялх семьяна ву хаста благотворительность йина аьлла. Кхетий хьо, иза хӀинца цо хӀинца санна дуьхьал. ХӀинца хала мега цаьршинна, хала мега цаьршинна. И сагӀа дӀакхочур далахь дац дуьхьал. И орам ма бац цара хӀинца хьабаьстина, и аварийный меттиг ю, иза хӀинца къевлина ма ю цига. ХӀинца оцу чохь цхьа блогер ю, цхьа видео хӀума цхьа, оцунна цхьа хьасточу коча багӀахь аьлла, чукхоссийта дӀа ца тесира ас. И некъ дӀакъовлар бахьанехь шен балха йоьдуша, шен тасабеш болу го бийцина, юха балхара тӀаьхьайисна ша, хӀара хилла шен, важа хилла шен, эцна ца кхиайо ша, оккха ца кхиайо ша бохуш, и некъ дӀакъовлар бахьанехь. Мацхьа бостур ву бохуш, цхьанеха хай бохуш. То есть и дискомфорт уже лаьтташ ю цигахь хӀетте а. И некъ дӀакъовлал ца хаьа суна цига, хӀун лаьттах, ша асфальт батӀош лаьттах вахана те, гӀоллам ца хаьа суна цунна цигахь. Цигахь дуьхьал дӀакъевлина белахь и некъ. Тахана цӀера зӀене ваьлла, цхьа вашас боху. Вуьшта мел чӀогӀа паргӀатдевлла хьуна некъаш боху дац, и накъост дуьхьал дац. И строиться выйти дина, хӀунда аьлча и дӀайса хехкалуш, схьахехкалуш, постоянно и перекрывать деш, чӀогӀа дуьхьал. Холча латтош вара бан нах. ХӀинца чӀогӀа паргӀат болу Ӏаш бу бан нах шайн ца волу. И меттиг дӀакъевлина, кхидӀа шайга хьаясделчух тера ду. И меттиг дӀакъевлина, цигахь кхин цхьа бахьана хила йиш йолуш ду, оццул дӀакъевлина латта цхьа бахьана ма дац, и эчча цхьа жимма нисса йина, цхьана дийнахь бойр бараш. Цхьа развязка бо, иза а цхьа ю боху цу районехь цигахь цхьана цхьа еш, короче. Иза а бахьана хила йиш йолуш ду боху иза, и, ну, дӀакъевлина латтера кхидӀа боху ду-кх иза. Первый дийнахь, шолгӀачу дийнахь, может быть, и бахьана долуш дӀакъевлина хила там бу. А так ша и хӀума хилли аьлча, ну, непосредственно цигахь хилла дац вай, но массо а агӀора, короче, и хилар, тӀаккха и видео кхиег шайга подтверждать до и хӀума дуй. ТӀаккха иза-м даже, иза ца хилчий бан вай-м, цуьнан и хилла я ца хилла аьлла, и хилла аьлла, в основном цхьа нахана чӀогӀа хазахетта хӀума ду иза. ХӀунда аьлча уьш ца безар бахьана долуш. Уьш боьха хӀумаш хилар бахьана долуш. Амма и хилчий, ца хилчий, цхьа важно дуй аьлча, цхьа особо важно хӀума а ма дац иза, масала. Иза-м лийр ву, короче, дац иза, я велчий, масала, боху вай, Рамзан велчий, хаза-м хетар ду иза, дац. Ну, цхьа особо важно хӀума дуй вайна, вай дуьхьал ялсамане кхачор долуш хӀума дуй аьлча, дац. Цундела цхьа чӀогӀа дуьхьал цхьа чур дойла, короче, дац, типа, и бакъ ду те, дац те бохуш, цуьнан цхьа кӀирнаш я бачча дуьхьал дайа дезаш, типа, хьал дац иза цу лаьна вайна. Аллахьан цхьа Ӏибадат дар дуьхьал, и энерги цхьанна кхечанна хьажар дуй. Иза гӀоле хир ду-кх вайна. Уьш а лийр бу, вай а лийр ду. ТӀаккха дуьхьал вай делча вай хӀун дира аьлла хаьттича дуьхьал. Адам дуьхьал велла ца велла хьийжал тхо дуьхьал, батта дуьхьал бохуш дуьхьал лелаш. Но с другой стороны, это желание, интерес у людей не отнять ни мне, ни тебе. ХӀунда аьлча нахехь долу хьал, цара латтош долу хьал, и хӀума дӀаялар, я кхиерг дӀаялар, кхийолу боьха хӀума дӀаялар нахана цхьа мелла а облегчение еш. Даже тӀехь беш болу ницкъ гӀел ца лахь а, чӀагӀ лахь а, оцу кепара хилла а царна бекхам хилла хазахеташ момент ю иза, цундела кӀирнашкахь, беттанашкахь, цхьаболчарна шерашкахь диццал хӀума хир ду аьлла хета суна цунах. Дела, уьш-м дӀабевлча вайна хазахетар бен, халахетар дац, уьш-м дӀабаха безаш бу, амма дӀабевлча бан дуй, уьш дӀабахар вайна Аллах тӀедиллина ду-кх иза дуй, уьш дӀабахар дуй, уьш дӀабаха бахьанаш леладар. Цундела дуьхьал хазахетар иза-м хьала охьадолуш дара, царна цхьа зе хилча. Аса-м боху цхьа особо важно хӀума дац аьлла гӀертара со, дац, неси, и цхьаъ, короче, дӀавалар. Вайна важно дерг хӀун дара? И вай латта паргӀат даьлла цигахь дуьхьал. Нийса дерг, бакъ дерг дуьхьал, Аллах дош дӀа а хӀоьттина, вай дахар дуй, и дара-кх вайн коьрта дуй. Цуьнан сагатдо дезаш ду вай, цу тӀехь къахьега дезаш ду вай, иза дуьхьал в приоритете хила дезаш ду-кх вай. ТӀаккха цу хӀуманна новкъа долу хӀума дуй, хӀуъа а дуьхьал, и новкъа дӀадаккха дезаш ду вай. Эцу хӀуманна новкъарло еш дерг. И Адам велахь, и Кадыров велахь, и Путин велахь, разница яц, и мила ву цигахь, да, цуьнан цӀе хӀун ю, цуьнан фамилия хӀун ю, и лекха я лоха. ХӀинца Чечня самый безопасный регион аьлла дуьйцуш ма дуй даиман. ТӀаккха хӀинца хаттар ца кхоллало, хӀокху меттехь нагахь санна и самый безопасный регион ялахь, бакъдерг дийца нах хӀунда ца баьхьа? Хаттар ду-кх, масала. Ца баьхна йоцу дела, ца баьхна дона, некъаш бахьанехь хилла йолу дискомфорт хьахайчи, муниципальный Ӏедал бехк болу вопрос ду иза, лекхара Ӏедал болу бехк, мэри бехк бу-кх, масала. И гондахьа йолу муниципальный органаш бехк болу вопрос ахь поднять дичи, некъ хьакхабар ахь, хи хьакхадар ахь, свет хьакхайора ахь. И до лекха хьала а хьой, цигара кхел ма йоху. Кхетий хьо, цига дӀа а вуьгий, нах вовшахтохий, и опровергать дайча, хьан зудчо аьшпаш боьттиний, хьан хӀун а динарг и диний, Делан неӀалт хилий, хӀара хилий, целый актовый залаш хьа а гуллош, циге и нах дӀа а хӀиттабеш, юьхьӀаьржа а хӀиттош, и показательный акцеш лелийна, цундела наха, если даже не за себя, то за родных боятся, остерегаются. И ду-кх цига дерг дона. ХӀинца, масала, передача йо-кх цара. Передача йо цара, хьа а балабой, шайн луъург дийцийта цара. Оцу передачехь дерг дийцича делахьара цара, кхечу тайпа хир дара-кх, я оцу шарахь тухуш йолу телефон, оцу по итогам дона, тухуш телефон, нахе тойчул йолу телефон. И бакъдерг шен дерг дуьйцуш болу, действительно, цхьа Ӏаткъам болу стаге телефон тойта, хӀун яра иза, цуьнга къамел дайтахьара хӀур дара-кх хӀинца. Масала, хӀокхара-м Ичкери йолу заманахь хиллачу хьолан тӀехдетташ дуьйцу иза. Хьажал нах, ши-ши хьагул нах Ичкери йолу заман чохь, Ӏедалан реза хир боцуш болу нах, пенси дац аьлла реза боцуш, бешший, герз диттиний, хӀара хиллий, важа хиллий, Ӏедал къуьйсуш бай бохуш цац реза боцуш акциш хилла ма хиллий цу заманахь, уьш шаьш хьагойту кхара. И хьан муха гойту цара оцу заманахь долу хьал негативный дар, оцу заманахь долу хьал вон дар аьлла хьагойтуш бу, а нахана гуш дерг хӀун ду цу хенахь, наоборот, нехан бакъо хилар ду-кх нахана гуш дерг. Вон хилар ца го, наоборот, бакъо шен дош ала, шен хетарг ала, ара а вала, стаг тӀе камера ерзийна, ахь хӀун эр дара аьлчи, Рамзан бераш тӀера дӀаволавелла, цуьнан воре нанна тӀе кхаччалц баркаллаш баха а ца оьшуш, паччахь велахь, мэр велахь, командир велахь, хьанна а дуьйна, адрес кого угодно шена хетарг дӀаала бакъо яра-кх адамийн. Дуьхьал митинг е бакъо яра, рейд бакъо яра, масала бац. Акхара, хӀокхара яц, хӀокхара хӀунда яц, хӀокхара стаг хӀаллакво, стаг воь кхара. Публичный казниш хилий, гӀажмаш йиттиний, хӀара йиттиний, важа йиттиний бохуша, дуьйцу кхара, вай-м къобалдеш дац оцу тайпа грубые отношения, масала бац. Амма и казниш, и публичный казниш, непубличный казниш, зударий хьийзабар, нах хьийзабар, хӀокхара подвалаш чохь хьай, хӀокхара мэри чохь тӀехь хьийзош представить дой аша? Мэри чохь тӀехь нах хьийзош хилча. И нахана гайтина цара специально и показательный акцеш юй, запугивание, и лелийна цара, цундела делахь, ас хӀара аьлча хӀун хир ду олий, нах ларлуш цхьаберш Ӏад аккхано. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Массо а марша вогӀийла. Ансар, сан хаттар дара. Ансар. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша вогӀийла хьо, Муслим. Хатта. Делан салам, марша хила. ХӀинца цхьа дуьйцуш стаг веза суна. Нах хьан бала бан цӀераш. Хьийзош, цхьаъ волуш, важа волуш, и хӀума леладо-кх цара. И цхьа Теркйисте цхьа меттиг яра-кх хӀара. Наурский, Шелковский цӀераш хийцина аьлла, реза йоцуш, яппарш етташ. Цунна йийра цара, я къайлаелира, я йиттира цара, хӀун дира цара, я да воцуш, муьжгийн къомах къотӀалгӀа йина ю аьлла, иштта къинхетам бина йитина цара, хӀун хилира? Цунах хӀума ма хаьий шуна? Делахь, герой хилла Ӏаш. Цхьа хӀума ца лаам цунах ма кхийра. Цунна дуьхьал я информаци, пропаганда ечара а дош ца эли, я цхьа блогер ца вели, я цхьа да ца вели, я дин хууш верг ца вели, я чиновник ца вели, оцу зудчунна реза воцуш, хайповый тема, хайповый тема яри, нахала тӀе даьлла долу любой хӀума хьаэцаш, озвучивать деш, Ӏаш ма барий уьш. Цу хӀуманна вообще дош ца елира цара. Тап аьлла дӀа, таьӀна дон дӀа тӀехдалийтира цара. Хьистина хир ю-кх цара, вайна хаьа-кх цара уьш хьоьстий. Шаьш вуй, мехкарно хьахаийтина хан уьш. Мел Ӏедал ду, мел мехкан дай бу. Хьайн жӀаьлеш ду. ХӀинца харц дерг дийцар дац, харц информаци яржар, масалан, опять-таки, дуьйна, хӀара безопасный регион ю бохуш, дуьйна, массо а трубить деш ду, но при этом вайна хаьа, муьлххачу адамана хууш ду, дуьйна, хӀоранна кхеташ ду, абсолютно, дуьйна, безопасный регион хилар. Не нахана герга, нахана дуй, абсолютно безопасный хилар боху ду-кх вай иза, дуьйна. Керста нахана-м, безопасный хила мега иза. Оцунаха. Иза, масалан, иза шайна хеташ дерг аьлла хилар, и мечиг хуьлийла иза. Я хьабохуш болу туристаш хуьлийла иза, церан полностью праваш защищать еш ю. Но, шаьш цигахь Ӏаш болу махкахошна, царна опасность йолуш ю. Безопасный. Артаг дуьйцу. Я, масалан, тирани ю. Нуьцкъаш нахига шайна лаьаг дойтуш. Иштта оцу метод царний, нормальный, успешный пачхьалкх цунах дӀагӀур ю аьлла хетий шуна? Пачхьалкхан ма оцу метод тӀе Дала лекъур ма яц иза, хӀунда аьлча иза оккупационная администрация ма ю, и дуьххьара туьллучу хенахь шен хила еш йолу цӀе ма тиллинерий цара. ГӀалахь администрация яра, глава администрации хӀара Кадыров хӀоттийнера. Кхин цхьа а дарж долуш, кхин цхьа администратор вара кхин, грубо говоря, ду. А изначально оцу хӀуманна тӀехь пачхьалкхан боху название метте яхар ма яций цунах. Но даже хӀинца шаьш хьахӀуттуш долу куц дац цуьнан, ю бохуш долу куц кеп дуй. Цу хьокъехь а хир ма яц дуй хьуна, масала, цхьа курс ю дӀахьуш. Оцу къомо гойтуш ма яй и, альтернатива гойтуш ма яй иза. ХӀокханна шайн розовый очкашца гуш долу хӀума. НеӀара корах арахьаьжчи, уьйтӀехь лаьтташ ду хьуна, еза машен го цунна, буьзна шайн яккха бахка шен доьзал го цунна, тӀаккха дӀахьаьжча, нисса дӀахьаьжча дуй хьуна, бӀаьргаса дӀа а ца кхеташ, ша дӀалаьцна латтанаш го кхунна, гондахь даккхий пенаш дина охранаш го кхунна, ша ерг го кхунна, Нохчийчоь ду, на Роллс-Ройсах будем ездить бохуш, а тӀаккха дестан къамел деш. Даже если ду хьуна хьекъале стаг и велахь а, и хьекъал цуьнга дӀаоьцур долу ша долу хӀума ма хуьлий цигахь, хӀунда аьлча альтернатива ладугӀуш вац хӀинца, а дуьххьара элира-кх, и кхечу агӀор ладугӀуш ца хилар аьлла. ХӀунда цул совнаха вайна тӀехь а ма дай иза, оцу мостагӀчо хӀун бах те, оцу мостагӀчо дуьйцуш долу хӀуманна юккъехь хӀинца вай хийла хилла-кх и къамел. И бакъдерг хӀун ду те, харцдерг хӀун ду те, дог лозуш баккъал, шаьш нийса бу моьттуш баккъал галбаьлларш мила гӀуш бу те бохуш, къамел хилла вай, ойла а йина вай. Ткъа иза церан дан а ма даций, ша дерг шайтӀа ду, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь верг вайниг ву аьлла. Пачхьалкхан ахь дийцича, пачхьалкхан куц хир ма дац цигахь, иштта хьолехь. Масала, боху ас, вай герб ю, вай хӀунах динарг ю, вай муьнах динарг ю, вай конституци ю, бохуш къамелаш до-кх цара. Вай герб, конституци елахь, даже историческая справедливость требовать ян йиш йолуш бац уьш, масала, боху ас. Ладно, нохчий, гӀазкхий хилла болу тӀаьхьара тӀом ахь хьа ца лаьцчи а, нохчий, гӀалгӀай Сибрех дӀабохабар, и цара лаьцна хилла долу бахьана. Немцошна лояльный хир бу уьш, цу агӀор вахховшор бу цара, хӀунда аьлча немцошца царна цхьацца юкъаметтигаш ю церан аьлла, бахьана ма дай цара лаьцнарг и къаьмнаш дӀадохадан. Ас Цхьа эр ду, нохчашна юкъехь, немцошна, хӀун яра иза, цу хенахь тӀебаьхкина болу немцошна полицай бахана нах хилла ма ца хилла. Полицайш ца хилла, гӀазкхашна юкъахь хилла хьуна полицайш инзаре дукха, белорусашна юкъахь хилла хьуна, украинцашна юкъахь хилла хьуна, татарашна юкъахь хилла хьуна, оцу Россияхь мел долу почти дуьйна даккхий къаьмнаш дуй царна юкъахь, оцу немцойн Ӏедална бохкабелла полицайш хилла-кх шортта. ТӀаккха цара и къаьмнаш хьа ма ца дина цара, и къаьмнаш дӀа а ма ца дохийна цара, цхьа хӀума а ма ца дина цара дона. Церан род хье ма ца йина цара, ближайший родственникаш тӀекховдар доцург. А нохчий предположение бахьанехь, цхьаъ бух боцуш долу хӀума бахьанехь цара хӀинца дуьйцуш долу бахьана ду иза. Типа немцошна сийна цӀе хӀокхус. Дерриг къам дӀадохийна. Даже исторический справедливость требовать ян йиш йоцуш болу хӀорш. Масала, даже за разрушенное мирное население, поселения, города, сёла ду хьахана и компенсацеш хьадаха дела а доцуш болу. Даже тӀом болуш хенахь, цхьа терроризм йоцуш, экстремизм йоцуш тӀом бина болу нах амнистировать бина, уьш тюрьма чуьра хьабахалуш кхаьрга бан а боцуш. Шайна юххехь болу накъостий бу бохуш болу, Хамбиев, ца Хамбиев, уьш оцу Нохчийчуьра ара а бевлла, Россия бахийта а ца баьхьаш Ӏаш болу хӀорш, кхеран хӀун пачхьалкх хир ю хӀорш, муьлш хир бу? Но тем не менее, бакъдерг аьлча, дуккха а ма яц и 20 шо, масала, хьаэцча вай, режим лаьцна ма ю дуьйна оцу хенчохь. Режим ю. Ассаламу алейкум. Пачхьалкх ма яц. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Хаттар дара сан, кӀентий. ХӀинца цигахь Ӏаш болу кегий нах бац 15 шо, 15 шо аьлла, до 19 шо кхаччалц. Царна тӀедиллина долу ваджиба шайн гуча ца болуш шайн дин Ӏамош. Положение окхера галйолу, окхера положение галъелча, Дуьйцуш хаза дац, урсанаш хьаэцна, лаг кӀел урсанаш хьекха дезаш бу уьш, цу ши крайность юкъахь, и юкъаметтиг дӀа муха нисур яра те, то есть середина муха лоцур яра те. Кхийтирий цо делла хаттар? Со кхийтира боху дерг. Юкъахвелира иза. Связь дика яц. Ас боху, цигахь Ӏаш болу бераш дац, цигахь Ӏаш болу кегий нах. Цигахь сенгахь боху дуй? Цигахь сенгахь боху? А? Цигахь сенгахь ду? Цигахь оккупированная Чечня ю? А, всё, ага, кхидӀа, ага. Оккупированная Чечня. Да. Церан гӀолехь шайн дин Ӏамош, шайн дӀа а севцаш, шайн дин Ӏамош гуча ца болуш, шаьш деш дала даӀват деш, Ӏийча гӀолехь ду. Ела, связь ма яц хьуна. Кхеран положение галйолушехь, царна тӀедиллина долу ваджиб цара хӀун дан деза, кхеран положение в любом случае галъер йолуш ю. Сайд-Ӏали, положение галъелла лаьтташ ма ю. Гучуйоккхур яцара, язйир яра ас хьоьга, хаттар лур дара ас хьоьга. Хьокха связь дика яц. Са личка летта ю хьуна. Директ чу язъе. Ца канал тӀе а директ чу язъе. Со ца кхетарг хӀун ду хаьий хьуна, Зелимха? Хьо деллачу хаттар чохь. И 15-16 шо кхаьчна. Хаттар кхийтира бераш билгалдара, хӀун бахьана ду ца кхийтира-кх со. Молодёжин боху дара цунна иза. Молодёжь баккхийнаш дӀа хӀунда къастош бу? Не, 15-16 шо. Молодёжь, сиха, цӀий сиха дерг молодёжь ма ю. ТӀаккха хеттехь жоп лой аша? Зелим, алой жоп? Зелимас дика лур ду. Ансар цӀа чекхвалийти вай, Ансар цӀа. Дуьйцу хьуна. А, со иза бара ас, и 15-16 шо кхаьчча, иш билгалбахаро цхьа жима шек ваьккхинера со, цундела бара ас. Дела, цунна жоп, цо бо, и галдаьлча хӀун дан деза боху, дац? И хӀума галдаьлла лаьтташ ду конкретно, иза вайн тахана, допустим. Ца вуй вистхуьлуш. Абу, хьо вистхуьлуш ву? Абу Халид вара вистхуьлуш. Салам алейкум. Чу вуй, Абдулла, вистхуьлу мегар ду. Салам алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллах. ТӀаккха хир шу вистхуьлу. Зелим, хьо ваьллера вистхуьлу? Со волуш вара-кх со, иштта волуш. Давай, давай, чекхвала, Абу Халид вистхуьлу, иншалла. И хӀума тахана дуьйна цхьа галдаьлла лаьтташ ма дац, иза галдаьлла уже дуккха хан ю. ТӀаккха тахана тӀедеана дац и масала, дац вай къахьега дезар. Амма и къахьега дезар хӀинца тахана окху ван веана хаттар дича, цхьа ощущение муха хуьлу, первый раз хӀинца эфир чу ваьлла иза, хӀинццалц вообще хӀара нийсо йойуш ца хилла цуьнан, хӀинццалц ладугӀуш ца хилла иза, раз аьлла, короче, чу а ваьлла, и урс тоха деза я тоха ца деза, короче, дац. Вай дукха дийцина иза дац, и урс тоха ца деза, и урс доцург дуьйна етташ шорта хӀумаш ю. ТӀаккха АллахӀ дуьйна вайн хьекъал делла, корта а белла, и урс ца тухуш, допустим, цхьа кхин болх бар, масала. ТӀаккха иза а массаьрга, короче, тоха еза, короче, аьлла дац иза. И тӀом, допустим, хӀора хенахь шен цхьа эффективный тӀом болуш хан ю, и эффективный боцуш хан ю, масала. ТӀаккха тахана хьан хӀун дан деза аьлча, иза чӀогӀа индивидуальный хаттар ду иза. Цундела, в общем, иштта хаттар дерг вац иза, вайга и хаттар делахь, вай в общем болх дуьйна, массанхьа дӀакхайкхо безаш берг дӀа а кхайкхош, хьадохуш ду вай. ТӀаккха кхидӀа индивидуально иштта нахаца болх беш ду вай. Бохург хӀун ду? И тӀом а хӀокху дуьнен чохь массара бан а беш, шайн сий лардеш, допустим, шайн мохк ларбеш, керста бу бохучара, керстачара а, бусалбачара а дуьйна, къестош а боцуш, массара бан а беш, и бан ца бича цуьнан гӀуллакх а ца хуьлуш, дуьйна, исторически хьадохуш ду иза. Тахана и тӀом бан безий? Беза, но муха бан беза иза, масала? Сен дуьхьа бан беза иза? Ӏалашо хӀун хила еза, допустим? ТӀаккха эффективно хилийта хӀун дан деза? Иза уже цхьа индивидуально хаттар ду иза. ХӀоранге цхьавелга тахана и урс ма волур яц, допустим, ша эцлур шу ма лур дац бохуш волу. Всё, типа, я в один конец, масала, допустим. Вайн цу тӀехь, вайн хӀора кейс, но вайн хилла, дин шорта хӀо до, искренне, волуш вала ахьсан дой. Тахана хьол краткая инструкция диверсанта, и записи вайн. Так, цхьа хӀума ладоьгӀча, штатар хила ца деза, получается, иштта чувала, иццал, видимо, вай ладугӀуш ца хилла иза, цо вала ладугӀуш ца хилла, скорее всего. Цундела цхьа йоккха сассар там. Урс тоха ца деза точно, если хези. Хета кхо. Суна сам хета. Хет, хет. Аюб, хьан хеди? Ансар. Цхьа долчух терам донаш, хеташ, хеташ. Ага. Да, хеташ вара. И последний хеташ вара иза. Со вуй хеташ? Вац. Вац. ХӀинца хьо вац. ХӀинца хьо вац, вац, хӀинца меттенчух тера дош, цхьа арабуьйлуш, чубуьйлуш, цхьа сбой хилча. Наггахь жин метта долу хьуна. Вообще, вежарий, доцца аьлча, и урс деан, эцна, дийла ца деза шуна, доцца аьлча, и цуьнан жоп и ду. Амма къахьега деза, деза. Къахьегар, иза кечам уже къахьегар ду шуна. ТӀаккха и хӀума развивать дар, и хӀума Ӏам дар, масала, ша, допустим, тӀеман кечам беш ву бохучо, тӀеман кечам беш ворхӀ хӀумаш ду. ТӀом бай, допустим, кийчо боху, иза а деана, балуш бу и тӀом. Ну, просто муьлха тӀом бу вайга тахана эффективно балур берг, вайн цунах кӀезиг зе хуьлуш, вай мостагӀчун доккха зе хуьлуш. Иштта бан беза, ца беза а, допустим, хьо дӀакхелхи а деана, царна урс туьйхи иза деана, я вели, я ца вели, короче, под вопросом долуш, иштта хӀумаш лело деза аьлча, ца деза. Вайга хаьттича ца деза. Хаттар язмойна хаьонца. Я спрашиваю, что нужно делать молодёжи, которые понимают, что к чему, какую инструкцию мне нужно применить, аьлла. Ну, краткая инструкция диверсанта, да, я отъезд для начала, да. Та цул тӀаьхьа дукха доккха дахьийта дац иза, искренне цунна араваьлла велахь, зайне ваьлчахьана, дукха цунна тӀе дац цунна объяснять, нисса тӀе шина дешна объяснять ца дало иза. Цкъа сперва цуьнга ладогӀа ала деза цуьнга краткая инструкция диверсанта. ТӀаккха цул тӀаьхьа диснарг тӀе дӀакхачор ду-кх, иншаллах. Дика ду. Йо, канал тӀехь яма яра иза, диверсант инструкция яцара. Йо, йо, йолуш ю иза, YouTube чохь йолуш ю иза. И ссылка карайина дӀайойтур ю-кх вай иза, обратная связь иза хьайна ваьлча. Дика хир ду. Абу ГӀалид вацара вистхила гӀерташ? Абу. Ассаламу алейкум, йо. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хеш ву? Абдулла, вицвелла со. Ай, самый безопасный регион боху. Муха кхета аьлча, и безопасный, и шайна безопасный и регион хилийта гӀерташ дуккха а хьегна аса, нохчий Кавказ хьалаьцна дуккха а эскарш ду, Нохчийчохь ду, го баьккхина а ду. ТӀаккха церан хӀусамаш, церан урамаш дӀакъевлина ду. Юьрташ тӀехь дӀакъевлина ю. Целый юрт дийнна хьалаьцна шайн дӀа а къевлина, чӀагӀбелла, чувогӀург, араволург, тӀаккха кхиболу хьаькамаш, урамаш дӀакъевлина ду. То есть обезопасить бина-кх цара шаьш от народа. Просто колючий проволока тӀе хьуна, керташна охьаховшур бара уьш, наха дӀа а къаьстина дуй, шу тхан лайш ду, тхо тхайн ма-товву, машенаш тӀехь дӀасахехкар ду шуна деченаш, а вы терпите бохуш, да, иштта лай амал хила беза моьтту шаьш, эли ду моьтту дуй, преемственность власти уже шайн на будущее шайн планаш еш, царна ю и безопасный регион. Любой а хьаваьхча нохчичун безопасный яц. Каждый нохчи потенциальный претендент ву-кх на пытки, на убийство, на унижение, на отправки в Украину, ша долун дуй. Цундела безопасность царна. Юха цхьа хаттар дара, Сайд-Ӏали, хьоьга дийр дара аса. Абдуллахьи дика, шинна бен дац вежарша, жоп делчарна. Иштта, админа, цхьа баккхий, йоккхий мажош йолуш, даккхий адамаш, эмкал мара детталуш иштта. Жимачун хьесталар иза, шен ву, ша вахо, жимачун хьесталар иза, хӀун ду иза? Цхьа Ӏадате а дисина ду-кх церан. Жимачун цхьа хьесталуш, цхьа пацан ву иза, кӀант донийта хиъна ваьлла вац. Иза муха ду те иза? Вай нохчийн гӀиллакхехь иштта догӀуш дуй те иза, Сайд-Ӏали? Делахь, иза цхьа риторический хаттар ду аьлла хета суна, муха дийча. ХӀунда аьлча иза апти вац, Алаудинов. Цуьнан динехь ду-кх иза. Церан дин ду иза. Цара пропагандировать деш дин ду иза, Путине дин ду иза. ТӀаккха лай дин ду иза. Лай муха хила беза, лайш шайн элошца муха хила беза гойтуш дин ду-кх иза. Кхин цигахь, кхин цхьа объяснение ю аьлла ца хета суна, доцца аьлча, иза Путине дин ду-кх иза. Цигахь Ӏадатти, гӀиллакхи, гӀуллакхи, церан шен ден тӀера дӀаволалла, цо гойтуш долу дин Ӏадат гуш ма дуй вайна. Зудчуьнца иза ара волу, любовь юьйцуш, цӀазамаш хьалгулдеш. Юха кӀантица иза ара волу, зудаберашца иза ара волу, цаьрца мара иза веттало. ТӀаккха, ну, Путине дин ду-кх цара хьоьхуш дерг. Ткъа иза хӀинца яра тӀаьхьара диснарг ду, хӀо цунах пхийттара ваьлла яра, хӀо цунах йоккхунна вахьа теша, мара бетталаш. ТӀаккха хӀо цунах аьлла, цунна прислуживать деш, лелаш, цунна ден хеннара, вообще, цунна ден хеннара нах бу, цунна ден царна хилла болу нах бу, цунна вахьа теша, лелаш. Церан дин ду-кх иза, кхин цхьа хӀума дац цигахь. Нохчалли, гӀиллакхи, гӀуллакхи, динний вообще кхузахь дийца оьшуш а дац. Сайд-Ӏали, кхин дополнение йийр яра сан. ХӀаъ, вистхила, Абу, дополнение. Бусалба берашна юкъахь йолу юкъаметтиг яц, бакъ а болу хӀинца тахана вай дукха да ма бусалба берий. Вайна юкъахь йолуш йолу вежаралла, вайна юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг, иза муха ю иза? Муха хуьлу иза вежаршна юкъахь йолу вовшийн дӀабахана болу муджахӀидаш? Церан лерам муха бара, тӀаккха церан вежаралла Делан дуьхьа дарий иза вовшийн, хьан дуьненан хӀуманна дуьхьа дарий иза? И тахана, хьо сох ца веш, со хьох ца веш, хьан лерам ца беш, вай гӀиллакхах дуьхьал. Я жиманиг, воккханиг, я кху чохь, я жимачунах озавелла, я жиманиг воккхачуьнца гӀиллакхах вахана вайн юкъаметтиг, цхьа ледара хилла юй цкъа бусалба вежаршна юкъахь? Делахь вайна девзачуьнца ма яц, муххале а, арара тӀевеанарг, воккханиг воккха волуш, жиманиг жима волуш. Иза вай дино мукъарло дина, чӀагӀдина, муххале а юх-юха дуьйцуш, тӀечӀагӀдеш, элчано вайна хьадеана ду иза, алхьамдулиллахӀ, тахана и нохчашна юкъахь а, массо а хенахь хилла а ду иза, вай дайшна тӀера Ӏа дуьйна дахьа, и хаза долуш долу гӀиллакхаш, уьш инзаре дукха ду, вай динца догӀуш долуш. Цхьа противоречие йоцуша. Ма тахана ахь тидам бича, масалан, тахана цара хьуна уггар чӀогӀа олуш дерг хӀун дара? Хьо Ӏарбой, шу Ӏарбой дин дахьаш баьхкина бу, я Ӏарбой гӀиллакхаш дахьаш баьхкина бу бохуш дуй, вай гӀиллакх долуш бац бохуш. Тахана вайна гуш ма дуй, Ӏарбой гӀуллакх, гӀиллакх, дин а эзарза гӀоле ду, Путин гӀуллакх, гӀиллакх елла, церан дин елла, эзарза, эзарза гӀоле ду. Тахана цара дахьаш долу гӀиллакх вайна гуш ма дуй, цара вайна гойтуш долу гӀиллакх гуш ду. Тахана, ур-атталла, тахана тӀом бан баьхкина хилла болу бусалба вежарий а ду-кх вай, бусалба вежарий. Дин Ӏалашо хьалха а яьккхина, шайн, масалан, шайн вежарий, царна оьшуш хенахь, царна йисте дӀахӀиттина хилла болу суьйли, Ӏарбой, массо а тайпа, дехьара-сехьара, туркой, мухӀаджирш бан ма барий. ТӀаккха царна цхьаъ ала гӀерташ, я уьш тӀелаьцна ца аьлла, вайна цхьаъ ала гӀерташ. И цхьа Делан мостагӀий хуьлура-кх, яра Ӏедал ду иштта массо а хенахь и Ӏиттарш еш. Тахана гуш ду-кх вайн, цхьанна дена Ӏиттар ечахь я Ӏоттар ечахь бац уьш тахана. Путина дина вайна тӀехь даржош, и хӀуъа дина вайна тӀе тӀечӀагӀдан гӀерташ, и вай къоман юкъахь даржо гӀерташ, лелаш бу-кх уьш. Тахана, кхин эхь ца хеташ, вайна Ӏарбой тӀех а биттина, шега хеттинчу хенахь, дагадогӀу шуна иза тӀаьхьара интервью хеттинчу хенахь, иштта, типа, туристаш отношение ва хьанехь дина туда-сюда аьлла. Ва метте Ӏарбой ма бу, цара дечул а совнах деш ма дац вай хӀумма, цигахь ма лела уьш. ХӀинца масал оьцуш бу яра шаьш. Но кхара оьцуш долу масал а, боьхалла тӀехь масал ду Ӏарбош. Боьха Ӏарбой бу и дош, и Дубайхь доттагӀий буй церан. Боьха Ӏарбошкара масал оьцуш, уьш а ма лела берзан тӀе, вай лела ца мега бохуш, хӀума ду цара дуьйцуш дерг. Цундела вай дин тӀехь царах тарбала гӀерташ, я цаьргара гӀиллакх хьаэцча, я цара, масалан, царна цхьа хьошалла дича, вай бехке дара, вай эрча буьйша а бар, вай нохчо ле а гӀерташ а бар, тахана йорша, Делан мостагӀашах тарбала гӀерташ бу, церан Ӏадаташ хьада гӀерташ бу, амма хӀинца мегаш ду иза. ТӀаьххьара цхьа хаттар дина, тӀаккха дӀаерзайо ас. Сайд-Ӏали, нехан, масалан, цхьаммо цкъа къа динехь, и къа гучудаккхар иза муха ду юха? Юха оцу чуьра, оцу хӀусам чуьра хӀума арадаьккхина и дийцар муха ду иза? Накъостий шена гинарг цу чохь лелларг, тӀаккха чу вахана нехан чуьра и хӀума арадаккхар иза а муха ду, и ши хӀума хьахден. Хезаш валахь, ахьа лун цунна жоп. Цхьана хӀуманна тӀе ван валла ас хаттар. Кхета, Аюбиг ладугӀу лаьара, цундела. Вистхила йиш йолуш вуй хьо? Аюб, вистхила, бисмилла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Со хаттар ца кхийтира хьуна со, Абу-ГӀар, ахь юхадийр дарий ахь хаттар? Дийр ду, Дела велла дуьхьа. Нехан чуьра цхьа хӀума арадаккхар нехан чу вахча, шена гинарг арадаккхар, юха цо дина долу къа хьо цхьана заман чохь и къа дийцар, тӀаккха юха и нехан чуьра хӀума арадоккхуш харцо йийцар, иза муха ду иза нехан чу вахана? Примерно доккха цхьа хӀума ду. Динехь хӀинца, масалан, вай гӀиллакхаш дийцина ду-кх динехь массо а, цхьа нехан хӀусаме воцучу хенахь лело дезаш дерг, цхьа неӀ тохаре бисте кхаччалца, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина ду иза. Динехь долу гӀиллакх бусалбачу наха лело дезаш, хьо цхьана хӀусаме ваханехь а, и неӀ тоьхча, оцу неӀара хьалха дӀа ца хӀоттар, неӀ хьайиллича хӀусамдас цу чу бӀаьрг кхетар боцуш, аьрру агӀор, аьтту агӀор ваьлла дӀахӀоттар, гӀиллакхехь, суннатехь ду-кх иза, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а кепара дийцина. ТӀаккха кхозза жоп ден чу ван мега аьлла, пурба а ден, хьайн пурба ца ло, юха волахь аьлла. ТӀаккха и бӀаьрг ларбар, чохь долуш долу, оцу стагана ган ца луур долу хӀума цунна цӀеххьана неӀ хьайиллина гича, и ца гайта. И шадерг хӀума лардеш, вай дино дийцина хьех гӀиллакхаш ду-кх уьш. ТӀаккха цундела, нехан чу а вахана, масалан, нехан чохь цхьа царна дийцар, дезар доцуш долу хӀума цу чуьра ара а даьккхина иза дийцар, иза стагал яц, иза цхьаъ далахь нехан чу а вахана, цхьа хӀунда аьлча, оцу стаго и чу цхьана хӀуманна, я цунах тешаш, я шен накъост ву аьлла, вевзаш ву аьлла, шен хӀусаме чу вигина ма вуй и стаг. И чу вигина волу стаг ямарт хилар ду иза оцу чохь волу хӀусамдена. ТӀаккха цу чохь долу хӀума, масалан, цо дийцар, гӀийбат дар, я цу чохь долуш долу хӀума шен гинарг цо дийцахь, я цу чу даа доцуш долу хӀума, вагӀан иштта дара бохуш цо дийцахь, бухӀтан хир ду иза, доцца аьлча. Цхьа шеко йоцуш, хьарам хӀума ду иза. Я борша стагигахьа там болуш хӀума дац иза, нехан хӀусаме а вахана, цу чуьра хӀуманаш ара а даьхна, уьш дуьйцуш лелар. ТӀаккха важа хаттар, шул дуьххьара хаттар дара хӀума цуьнан цхьа дакъа. Чуьра и тӀехь доцург, цо дина долу цхьа къа, масалан, я цо лелийна цхьа хӀума цунна тӀехтохар цхьа хьаьллачу хенахь. Динехь, вай динехь, цо стаго, масалан, цхьа тоба динехь, и мел чӀогӀа къинош цо летайна, и къинош цунна тӀехдетта мегаш дац иза. Иза ду цигахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла делахь хьадис, Ӏелам наха гӀийла ду аьлла, цхьамма дина долуш долу къа, цхьа цхьамма дина долу къа цунна тӀехтоьхнарг и лийр ма вац, и къа цуьнгахь даьллий бен аьлла. Кхерам болуш хӀума ду-кх иза, муха дийцича а. Ткъа хийла стага цхьа а шеко йоцуша, цхьа нехан сакхташ лехьадеш, я нахана цхьа Ӏиттарш еш лелаш волу стага, валлахӀи, цунна АллахӀа тӀе ма кхачадо иза. Цо ша нахана дийцина долу хӀума, цо я ша нахана и нах йоӀаржитта бо бохуш, я, масалан, я церан сакхташ дийцойла цо, я царна Ӏиттарш йойла цо, АллахӀа оцу шен маттаца и стаг зуьйш ву, цхьа а шеко йоцуш, нехан сий тӀе кхийдаш хилла волу стаг. Хьайн бусулба вешин сакхт гучудаккха хьо гӀерташ араваьлла валахь, АллахӀ Дала хьан сакхт гучудоккхур ду хьуна аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хӀума ду-кх. Дела реза хуьлийла, АллахӀ реза хуьлийла. Цхьа хӀума а. Вежаршна юкъахь лерам муха бу аьлча, паргӀат хуьлу бусулба вежарш ю, бовза боцу хьуна вежарий, тешаме хета хьуна. Бусалба ца лела, пайда боцуш ца лела, вовшийн лерам бу, ларам бу. Иза и хьан юкъахь дац иза, и дӀадаккха гӀерташ болу нах буй, царна юкъахь дац иза хӀума. Церан и раболепие, церан тӀеман кӀира мел беттабаларий, кегийчу нахана хьалха зуда дӀахьехарий, хьестабаларий, там, хьал. Царна юххе, цу Кадыровга гергарло муьлхха а стагана шаьш юххе бахча цара гергарло тасаделча, хаза хеташ лелаш болу наххий, хьало лахара дац пехотинцы, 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 пехотинцаш. Вот. Иштта шайн меттиг яц царна. Хаа еза, цхьа хӀума алале, цхьаммо хьажа веза хьуна. ТӀеман кӀел мила ветло, шийла кегийчаьрца царна хьеста мила ло хьовса деза вай. И нохчий юкъадаьккхинарг тхо ма дац, шу ма ду и юкъадаьккхинарг. ТӀеман кӀела жимачун марветтавалар. Воккха стаг вуй, я воккха стаг хьалха дӀа а веттина, жимачо отчитывать вар. Шадерг а къоман мостагӀий, къомахь долуш долу гӀиллакх дӀадаьлча, дӀадаккха араяьккхина йолу цел Ермолов кхин а хьалха дуьйна дахьа, тахана кхочушъеш ю-кх. Цаьрга ца елла, и тахана кхочушъялуш ю иза. АллахӀа шен план ю массо а хӀуманна, цхьа хан а ю хӀора хӀуманна а дуй. Цундела муджахӀидаш вай дӀабахана болу. Церан юкъаметтиг муха яра, хьуьнаш чохь болуш, уьш вовшийн муха лерам бара, церан муха безар, массарна а шуна хаа ма хаьа. Шуна массарна хаа ма хаьа, шу тахана Украинехь леш юкъаметтиг муха ю, муха боьха хӀума аш шуьйцуш. Шайн дуьнен тӀехь мелла жӀайнаш йиттина дуй. Наташкаш, Маташкаш, каре а еанчара цхьа къайна, цхьа бен а яц шуна шайн. Ӏаш ду шу дуй. Цундела вежарша, муджахӀидша цӀенна цӀий долуш, нохчий волуш, цӀенна вовшийн лерам болуш хила Дала мукъалахь. Церан цаьргара вай дӀабахана дайшкара масал оьцуш хьадогӀуш бу, Дала мукъалахь, тхуна юкъахь гӀиллакх ду, гӀуллакх ду, лерам бу, иншааллахӀ. Воккханиг воккха а ву, жиманиг жима а ву. Цу тӀехь проблема яц, АллахӀ реза хуьлийла. Аш окху чохь хьахдирий ца хаьа суна и, бакъдерг дийцича, ас ла а ца дуьйгӀира, цуьнга хан бен йо цхьа ЖовхӀар Шамил цхьа чехуьйнера бохуш. Долчух тера дара кхин къамел окху вежарша хьахдеш. Гира суна иза. Цуьнан хьахдирий аша хӀума начале, цхьа жимма. Хьахина дац цунна, вистхила. И дара-кх цо, дара иза, элира цо деш долу къамел. Дара, типа, ЖовхӀар. Шамилёк, Шамилёк баьхнарг бара, дарий? Цунна даже иза ца бара, типа, Вистхила, Зелим, хьо вистхила, ас ролике ладоьгӀна а дацара, цига чу вай дуьйцуш, хезна дара иза суна. Короче, пропагандисташ бац, Чингизи, Хамбиев, Хамбиев ву дуьйцуш. Иштта Шамил вац. Дала декъал войла иза, цуьнан цхьа къамел деш тӀаккха, ЖовхӀар цуьнан цхьа реза ца хилла, короче, цуьнан цхьа тоха гӀерташ санна, иштта цхьа чу хьаьддера боху юха, ша юкъа а хӀоьттина, сацира боху цо цхьа типа того, короче, дац, иштта цхьа хӀума дуьйцуш ву иза. ТӀаккха со кху вежаршна яийтинера и ролик, дац, хьовсийша аьлла. ХӀинца на самом деле, дӀа ойла йича, ЖовхӀара Шамиле да хила мегар волуш почти как бы, да, примерно лет на 20 воккху-кх Шамилал. Цо цуьнан тоха чу хьаьдчи я тоьхчи хӀинца иза цхьа Цхьа вон хӀума долуш санна дуьйцуш ву иза, хе, кхетий вай? Иза, допустим, Ханбиев вац иза. ТӀаккха ас боху, вежаршка, хьовсийша боху ас, настолько хергахь доцуш долу хьекъала. Цо цуьнан тоьхчи примерно боху вай, как бы, да. Цуьнан цо гӀиллакхехь цхьа нормально хӀума ду-кх иза, да. Цо цуьнан тоьхчи, допустим, цо човгӀичи даже, допустим, да, цуьнан дехеннара саг ву-кх иза, да, масала. Цхьа Шамилан тӀе эхь догӀур долуш хӀума дацара, цо и тоьхчи боху сан дац. И тоьхча Ӏад тӀечи боху сан дац, Ӏад тӀе везаш а вара иза, допустим, дуй. Цигахь даже хилларг хӀун ду, даже мы не обсуждаем, дуй. Тахана хӀора шаьш бац, 18 шо кхаьчча, 17 шо кхаьчча волу, хьовсалаш, типа. Важа цуьнан дехеннара саг ву, цуьнан хьалха Шамил Ӏад дина, масала. А кхузахь хьан наоборот, короче, берийн хеннара болу нах бац, цара шайн дехеннара нах бу чегӀош. ХӀокху системехь. ХӀорш ма бац, вообще ма дуьйцуш дац. ТӀаккха иза цхьа интересно кхеттера цо, да, типа, хӀара ма чӀогӀа цецваьлла, жовхӀар Шамил човгӀарх, короче, да, цо кхин бераш, да, цо пацанаш, короче, да, 16, 17, 18 шо кхаьччара. Замиди 45 шо ду, хьо ойла елаш сума. А, мила вара, Дустумчики 18 шо ду. Цуьнан хьалха хьеста а луш лелаш ву Замид, масала. Разница чувствовать еш, цу хенахь хила ма дезара, типа, гӀиллакхехь дерг хилла, баккхийчара кегийрнаш чегӀа а беш, масала. А хӀинца как бы наоборот ду кхерна, кегийрчара шайн дехеннара нах чегӀа а беш. И дара цигахь дерг. Дела, оцу Кадыров Рамзанца мел чекхбинарш, цаьрга мел дийцина боьхамаш, кхарна шайна хаа ма хаьа, шен дехеннарчу нахе, хийла хьалха могуш волчу хенахь, сих-сиха вовшахтоха цхьа совещанеш еш, хийла чегӀа ма бина уьш, тӀаккха, долу цхьа точки опоры йолчу хенахь кхара, хӀокхунна дехеннара вара-кх, хӀокхунна царна хилла вара иза, цо Байъел. Цунна оцу Байъелин эфире вахана, хӀокхо дийца дага ма хаьа шена. ТӀаккха, ахьа ма-аллара, хӀорш цхьа нахана хӀума олучохь, цхьа гӀиллакх, гӀуллакх кхара муха дуьйцу хӀума ца хаьа суна. И гӀиллакх, нахчийн юккъара гӀиллакх, гӀуллакх дӀадохкуш еана система яцара кхара Ахьмад-Хьаьжин некъ. Я, муха яц до, хӀорш, кхара и дарж керда еанчу хенахьа, и хӀинца а йолуш ю-кх и роликаш, и видеош, ша дерг, и суьрташ цхьаьна долуш ду-кх кхара, и до хьа а балош, мечикнаш царна, хьастагӀа гира-кх вайна суьрташ, ша массаьрна а гина ду. Цу тӀехь ма бу цунна, хӀокхо, мечикнаш дуьйна, дуьйцуш хаза дацахь, уьш мер буьхкуш дуьйна, цигахь хӀара хьераваьлла лелачу хенахь, оцу улле дӀахӀиттина, кхуьнга хьежа а хьоьжуш, Ӏаш ма бу цигахь кхуьнан дехеннара нах. ХӀокхара бага хьал муха йолу хӀума ца хаьа суна гӀиллакх, гӀуллакх дуьйцуш. ХӀокхо, хӀокхара къаьркъа а моьлуш долу шен день рождения даза до бохуш, цхьа шоколадный заяц ву ша бохуш, цхьа негарра цхьа хьаялийна. И цхьа концерт дина, мархий бутт, мархий баттахь дара и со гал ца ваьлла, адам цецдуьйлуш цу хенахь. И концерт кхара ечу хенахьа, цу тӀехьа, цу чохь ву хӀокхуьнан ден ваша ву, цу чохь кхин баккхий нах бу цу чохь кхара. Циге дика къаьркъа а мелла, до, и цхьа йоӀ тӀе а кхайкхина, хӀун яра ца хаьа суна иза. Цуьнга дӀаса ма яьллехь боху шен ден вешин уллехь. ХӀокхарна, суна ца кхарна, эхь а ма кхарна, ца хетий хаьара тӀаккха. ХӀокхунна хӀара бераш гиъ йоьхкина, лелаш, шаьш борш, иза нахана гойтуш долчу хӀуманна тӀехь долу хьал ду иза. Нахана гуш доцчохь кхара хӀун лелош хир дац уьш, уьш мел чӀогӀа хьастабелла хир бу царна иза. ТӀаккха хуур ду-кх иза. ХӀинца цара дуьйцуш дерг ден ваша. Вистхила, Зайнап. Вистхила, вистхила, Рамзан. А, вистхила. И цхьа ши дош эр дара аса, и ден ваша цу чохь хилар совнаха, хала вуьйлуш ву цигахь ден ваша. Сецча, дӀасецча, орш муха ду хаьий шуна, хӀара вешин кӀант ву, цо как бы цуьнан самукъадаккха иштта хала бийла беш бу, иштта хьайола дӀа ма гӀо бохуш, типа вешин кӀант ву, и цуьнга дӀа ма гӀо бохучуьнца хала вуьйлуш ден ваша ву. Цхьа любой, цхьа просто, среднестатистический гӀиллакх дац, и хӀун ду хууш йолу нохчийн любой доьзал буй, царна мегаш хӀума дац иза. Тем более, цхьа хьала а дика ду шайн, чохь ден шайга оццул гӀиллакх дац, шайн чу цхьана дӀа олу, короче, да, цхьа гӀиллакх доцуш нах ду тхо аьлла дуй. Но нахана юккъехь вообще жимма цхьа просто оьздалла бохуш долу хӀума дац, и долуш волу саг вуй, цо лелош хӀума дац иза. Вистхила, Рамзан. ХӀинца и вай дуьйцуш хилар бахьана хӀун ду? ХӀара хӀума дуьйцуш хилар. На реальных примерах и гӀиллакх-гӀуллакх бохуш долу хӀума цаьрга хила а ца хилар. ТӀехула ца хилар совнаха, оцу шен кийрахь дац цаьргахь. И кийрахь делхьара, оцу Хамбиевс, масала, вон хӀума долуш санна дуьйцур дацара, и Шамилнан, Жовхарнан юккъехь. хьайцаш хьахайна. Шемаль сам, Жовхар сам хийла дуй хьуна, Шемаль чов хайна. Лом санна волу дуй, лом санна волу тӀаьхьаьжчи а дуй хьуна, массо а агӀор хьаьжчи а волу, Гилаевца а дуй хьуна, хӀу ю иза, я Гилаевна а муьшка а еш хӀума дина. ТӀаккха цара оцу Жовхарна дуьхьал хӀума аьлла меттиг хаьий шуна цхьанна а дуй хьуна? Дуьхьал бага тоьхна, я дуьхьал грубить дина, масала бац. Единственный, суна а хууша, оцу цу хенахь хилла долу Ӏедал юккъехьа, хӀинцалера бевзаш бу бохуш болчарах, церан ларам боцуш берша, хӀара Хамбиев вара, хӀара Кадыров вара-кх, и дӀаваьлла волу Кадыров. Ва шуна акханна цхьа вон ду аьлла дийца гӀерташ ма вай, и цу хенахь долу хӀума опорочить деш, иштта дара царна юккъехь бохуш долу хьал дийца гӀерташ ма вай иза. Эрча доккхуш дуьйцуш ма вай. А вайна гуш дерг хӀун ду а меттехь, цхьа а дуй хьуна, аш хьалаца Жовхар мел шо дара цу хенахь, Шемал мас шо дара. Это вообще Шемал жима хилла ма вай, 30 кхачарш хилла ма вай цу хенахь. Это Жовхара шен дикка хӀума гина, дуккха а хӀума гина, воккха а волуш, шен мудрый волуш, тӀаккха массара лара а лоруш хилла стаг ву цу хенахь. Вай, эр ду де Жовхарс дуй хьуна, мишка а йийр ю, дов дийр ду, эри а ду. Амма дац хьуна иза, уьш ца безаш, уьш цаьрца хьагӀ йолуш Жовхара шен кӀант Денехьа а валийна, цуьнга шен муьтӀахь болчу нахана тӀехьа мийрам ца беттитина аша санна. Шуна буквальном смысле тӀехьа мийра ма бетта цара. Ца бетта алал, аша суна сайна гина хӀума ду-кх иза, командирша, валлахӀи, ду-кх со дӀавигинчу хенахь командирша, мела воккха велахь подчинённыйчунна тӀехьа мийра тухуш гина ду-кх суна, построение ду суна цара. Иза-м гур дац шуна, мел дукха хӀума ган дуй. Оьзда мел доцург дуьйцу цара, командирша, подчинённыйчаьрга хилар, это суна схьахетарехь, хи чу чӀераш санна хууш хьал ма ду вай Нохчийчохь. Любойчунна хууш ду-кх тхуна шайна мел оьзда доцу къамел до, шаьш построение дӀахӀиттинчу хенахь шайна не то что оьзда доцу къамел, дена а, нанна а цхьаьна дехча тхуна оццул оьзда боцуш бевлла ма бу уьш. ТӀаккха, масала, хӀинца Жовхар хьахавеллачул хьахдо ас, хӀинца цо Шамилина дов дина хиллехь цо, я кхиболчарна дов дина хиллехь, иштта шайн йолу, шайн охрана ду-кх, царна цхьаьна шайн бераш санна йолу отношени цхьаьна ма гайтиний цо, масалан, цхьа бусалба ваша дийцина долу дийцар дара-кх. Уьш тӀом болу хен чохь цхьана юьртахь болуш, цхьана хӀусамехь. Ӏуьйранна Жовхаре охрана. Виш, Жовхар Ӏуьйранна ара ваьлла, дечиг доккхуш хилла. Печка яго дуй, шайн кӀентийн юьхьан шал ца балийта. Вот, кхетта дечка даьккхина, дечка доккхуш Ӏаш волуш, йо Хьамзат тӀекхечира боху. Хьамзат, ахьа хӀун до лаа, Хьамзат элира боху, ахьа хӀун до лаа, ву аьлча, ша аш ларбеш ву-кх бара боху дуьйна. ХӀара сторонаш дукхох ма ю хьо хьажа волавелча. Човхо везачохь човхо веш, тоха езачохь даже тоха а тухуш. Делахь а, меттахь дӀагайта дезаш долу дика отношени ю шайн юххехь болчаьрца. Царна долу вежаралла хуьлийла иза, я шайла кегий балахь а, уьш шайн бераш санна хетар хуьлийла иза. Амма хӀокхарна юкъахь, оцу Хамбиевна ма хаьа прекрасно дуьйна, и дуьйцуш волу, уьш мел боьха нах бу дуьйна. Валлахи, биллахи, и ца хууш ма вац иза дуьйна. Мел боьха нах бу церан багара дуьйна, цхьа а цӀена лартӀахь дош ца долий ца хууш ма вац иза. Хамбиев цхьа чот лаца саг ма вац, Хамбиев ворхӀ шен дин буьркан, шен мохк буьркан, шен вежарий буьркан, шен некъ буьркан дехьа яьлла, Делан мостагӀа ма ю иза, цундела иза дийца деза цунна, цунна болх бу-кх иза. Цо оццул дукха вай хӀинца аса хьахийна йолу преступленеш цо йина хилча, эш битта хӀун проблема ю цунна. Хамбиев. Кхана, хӀума хийцар цара, муха дуьйцур ду, хьан? Делахь цара иштта хӀара а дина, важа а дина, короче, цара и суна тӀехь иза а лийна юха, ас, со дуьхьал ваьлча, со царна дуьхьал вистхиллера, тӀаккха цара сан гергарнаш хьийза а бина, цара иштта лелийна хӀума дара шуна, вежарий, дац шуна, нийса хеталаш бохуш, и къамелаш йира-кх цара кхана хьуьйранна. белха а белхаш. Иштта де дӀакхалха безар бу-кх церан тӀаккха шайн белха а боьлхуш. Ас ма Хамбиев тӀевеанчу хенахь цара дуьххьара йина йолу передача, ерг передача Хамбиев опускать деш дӀаяхара-кх Рамзанца. Дика хир ду. ТӀаккха хӀинца оцу Адамса авари йинчу хенахь адамийн самукъадаьлла хилар цхьацца бахьанаш билгалдевлира-кх, я цхьацца знакаш яра-кх баха ца деза те хьуна. Масалан, и мемаш, тайп-тайпана мемаш хилар, наха тухуш йолу приход хилар. Ткъа оцо ца гойту иза? Ансара, нехан, масалан, цунах цхьа самукъадалар доцург, халахетар хуьлуш ца хилар. Делахь вай хьалха ма-аллара, яханчу эфирехь ма-хьахдара, хӀокхеран шайн соратникаш ма бу по сей день цунах буьйлуш. ХӀокхеран вежарий буй, по несчастью эр ду-кх вай. Уьш ма бу дон, шаьш хӀинца а буьйлуш, нах буьйцур бацара. А нах хазахетта хилар даже хӀинца элементарно, даже проявляется там, где человек увидел, задумался, и до него дошло, чтобы сообщить именно, и цхьалха Зелим схьахайнарг, масала, тидам бина-кх цо некъаш дасталар. Кхетий, элементарный хӀума ду-кх иза, масала, цо хьадийча элементарный хӀума ду иза, а вуьшта доккха маьӀна долуш хӀума ду-кх иза, деллахь, дон, гӀалахь вуьйцуш ву хӀара машенахь. Валар некъаш ма паргӀат ду, Адам тас ма Ӏанийна аьлла. Представь, да я? Оцу цхьана стаг ву, оццул хьал латтош хилла цигахь. Жима молодой ву, там охрана ю, машен ю, тапча ю, там дӀахехкалуш, хьахехкалуш лела, свободный ву, деш хӀума дац. Конечно, ду, он хӀара хьан вохуш вай, цхьа урам дӀакъовлуш, важа урам дӀакъовлуш, хьерабевлла санна лелар бу, цхьа а ду, он ГАИ ерг, МВД ерг, ца хаьа суна, некъа низам лардан дезаш верг. Цхьамма дац, он акхан ког тосур бац, просто так сакъера боьлхуш, ресторане боьлхуш, кафе боьлхуш, некъаш дӀа а къовлуш, Ӏийна ма бу и нах. Патрулировать деш хилийта для безопасности республики. Сема хилла вай лардеш. ХӀинца военный форма вай лардан ара волу аьлча, не дайна, иштта ара ваьлча, тера ду-кх иза ца хаьа суна. Та хӀунда хьадинг совбез безопасности вац иза тоже? Вуй, цундела ицци дагадеа-кх суна, может, патрулировать еш хир вай. Валлахь, отдельно резко тӀе а хӀоттавелла. Резко тӀе а хӀоттавелла, совбез безопасности хӀуза глава ма ву аьлча, мичахь ву хуур долу стаг ма вац. Некъаш дӀа къовле ма ларде вай, дац, некъаш хьадасте ларде, дац, хьо вац ца гӀош, да? Совбез. Некъаш дӀа къовле, некъаш хӀинца свободно ду, бабай, уже итти ду дуй. Некъаш свободно. Представь, не? Да, да, да. Таз Ӏанчан ден, да. Представь, не, машалла. И нах, и тидам беш хилча, вайна мел чӀогӀа бале ваьлла хила веза стаг. Стаг или ансар, аса или дионца. Дика ца эзар ас бехк ма биллаш. Сайдали, и в личку ответить, да, ас вон, чу ас озвучить е юна хаттар. Ас жоп лур ду. Хилу. Девушка, хӀумма дац. А, Муслим. Христо, Муслим. ХӀинца лазийний, ца лазийний бохуш. ХӀинца оцу нахана ойла чӀогӀа доккха хӀума дара-кх иза. Оцу Нохчийчохь мел волу 90%, 99% нахана хазахетий хаьа царна, Россехь болу муьжгаш шайх буьйруш и комментареш, царна дукха чӀогӀа хазахетий хаьа царна, цхьа сиха духур долуш Ӏедал ду иза. Царна шайна шаьш муха лаьтташ ду, цхьа ша тӀехь лаьтташ ду, шинара санна олу, цхьа ваккха хета олуш. Цхьана агӀор ду юна гӀортол юхуш, я шайн къоман юккъахь, я уьш оццул чӀогӀа нехан цӀий Ӏенош, нах хӀаллакбеш, оцу муьжгаш хьесталуш, хӀокхара оццул къахьегча оцу муьжгаш кхин пусар ца деш, Ур-атталла оцу Ӏедало и Путин дӀавалахь, кхиниг валахь, цо гӀо лоцур долуш, оццул чӀогӀа сиха ваккхийта долуш Ӏедал ду иза. Хьаьжас аьлла олуш ду-кх, вайн махкахь хилла дикачу наха аьлла олуш ду-кх, Хьаьжин вирдехь болчарна, масала, Салахь, шайх Салахь, мила ву кхийра, Хакхан Кетир. Цунна а хезна хир дуй, воккха саг ма вай, 90 шаре ваьлла. Мунепакъаш цхьана дийнахь тӀом хир бу олуш, хӀокхара мел вовшах етташ йолу и чӀагӀо яц цхьана Хьаьжас аьллачуьнца тӀетевжаш. Дела реза хуьлда Хьаьжина, массарна дикачу наха. Цхьана дийнахь делкъалц хир бу аьлла бу-кх и тӀом. Масала, вайн цхьа дуйнаш дууш, чӀагӀонаш еш, тешаш хӀума дацахь, дикачу хӀуманна тӀетевжина ду-кх вай, Ӏедал, и боьха Ӏедал дохар а, вешан махкахь вай дай хилла дӀахӀиттар а, Дала ма бохху, дикачу агӀор вай тодалар а вайн дезаш ду, иштта хилахьара аьлла сатесна ду. Иштта ойла хӀума ду-кх царна кхин, и лазийнехь, и ца лазийнехь, нехан шайца йолу юкъаметтиг яц адаман юкъахь, нахана, нохчийн къоман шаьш шайх баьккхина безам а, и къам шайца эгӀадар а, тӀаккха уьш мел сиха дуьхьал бевр бу аьлла, оцуьнан ойла ян доккха хӀума ду-кх иза. Кхетам болуш уьш белахь. Хьаьжас аьллачунна кӀезиг бала бара церан, бакъдерг дезахь. Ас хӀун боху, Ӏабдулла? Теша а бац уьш. Ала. Хезий со? Хезна, эфендим. Вистхила? Цхьа тӀаьхьа дуьсу моьтту со аз. ХӀинца хезаш вуй со? ХӀинца хезаш ву. ХӀаъ. Ас хӀун боху хаьий хьуна, адамийн, оцу ФСБ-с перестараться а дина, и реклама а воьлла, антиреклама йина моьтту суна, походу, по всей России йиний, и медалш ваӀийна машина чуьра. И, по идее, масалан, шайн дагахь, как бы, и цунах цхьа культ личности я цунах цхьа адам дан лелийна хир ма дуй цара иза, масалан, и медалш дӀайолуьйтуш, аварича а медал луш, там, не знаю, атомная станция ларича а медал луш, доцанахь, и, хӀо Карачай-Черкесия ван говр хехкича а медал луш, чӀогӀа хехкан, тахьайна динг цхьана гӀумах хьалаьцча а медал луш, дика лаьцна бохуш. Цунна уже медалшах приходит еш ма ю мелло Россия. Россия, и медали чам бехкан цара, медал чам бехкан цара, тӀаккха, и эрча ехкан цара, и медал пусар дӀадехкан цара цунна. А и в итоге окхуна цхьа антиреклама хилча санна ма хуьлу цигахь, меллиг цунах вийлаш приходит еча. И ойла ю ас, дела, оццул царна несал бахана, оццул царна прислуживать ма хала хир ду царна, и ла, масалан, оццул чӀогӀа хӀинца хьалаайвинчу шайн дагахь цхьа цунах цхьа адам дан гӀерташ доцуча, адам дан гӀерташ лелла уьш. ХӀинца в итоге иштта ца нисло иза, или шуна муха го иза? Иштта задуманнам дац те иза? ХӀунда аьлча хӀун антиреклама яй? Да, ас хӀунда аьлча меттахь смена власти ма ю хила езаш. Цхьана а Даудов ву, масалан, шен тӀаьхьенан царна, тӀаккха цуьнан бераш бу, догахь дуьйхьна, Делимхановера принц ву, короче, кхетий? И принц Делимхановера вуй? Ву моьтту ву со. ТӀаккха меттахь Хьамзато дайтинам дац те аьлла дагадеанера суна, собез хилла. Цунна болх ма буй цо хьабехкинарг, по идее. Хьамзатан опустить винера цара полностью. Юха со алар ца гуду, меттахь Кадыров алам хир ма ду, ух ты, в общем, короче, перегнуть дина вай кхунах, гӀуллакх хир дац кхунах аьлла, иштта. Возможно, может быть, задуманно. Шен хетарг эр ду кхушта. Абдулла, тамашийна. Цхьа тамашийна хӀума хӀун ду хаьий хьуна, цхьана дуьйцуш хезна цхьана, деша ца дезий, хӀума Ӏамо ца дезий бохуш, цхьа дийцина цхьа къамелаш. И деша деза бохуш болчара уггар коьртера хьан охьа ша йолу возможность йолуш, учителяш болуш профессиональный. Массо а агӀор аьтто болчара. И 10, ровно 10 дош дац, и вовшах долуш предложени дӀаеша хӀунда ца хаьа алаш, цхьа ши-кхо дош, и вступительный, олу юха Ахмат Сила, Аллаху Акбар юха наггахь Россия мош. И камера тӀехьажийча, мел йоккха предложени 10 дош, цхьатерра связать дина, и дӀаолуш бац тӀаккха. Хьан дийцарехь, и ма деша бохуш йолу, иза шуьгахь хила дезаш ду-кх, хӀунда аьлча доьзалшна шуна деша ца хаьа, я гӀазкхийн маттахь дистхила ца хаьа. Ой, хӀокху дуьнен тӀехь уггар дика логопедаш царна лаца аьтту болуш бара уьш, дегӀан. Ца дешна, тӀаккха ца дешна, цхьаъ хилла, ладоьгӀна цо цхьанниг. Деша ца деза бохуш дуй. О, зелимай баьхна вукху Рамзан кӀентий Ӏовдал хилар. Ма деша, ца деша. И бах, и дийцан, дийцан, ши дош ховш ца хууш, вита кхайка. Иза важа воккхуниг, деша. Буквально. Деша ма деша, деша. Ткъа 15 чохь сообщение хьаьтнера ас аьлла, да, ма деша лаш аьлла, да, ас богнан. Вай, сообщение. ДӀакхаьчча билгало йо хьуна. ДӀакхаьчча билгало йо хьан сообщение дара. Ма дийца, хьашт доцург ма дийца, хьашт доцург дийцар дика дац шуна, валлахӀи дац. Дац. Хьожжий юха цӀе. Ткъа алий юха а хьажий, иштта ког баккхалц, хӀума ду-кх вай. Дара иза вистхилла. Ларлуш ала ма дийца, хьашт доцург ца дуьйцуш хаза оьзда гӀиллакхехь лела ма деза вай, дистхуьлуш хаза. Дешар бода, ца дешар свобода аьлла сообщение хьаьтнера ас цаьрга цу гӀан дуй. ХӀо цунах. Кстати, и къайладахьар дац цара, цигахь кхин цхьа бахьана хила йиш йолуш ду. Иза нагахь санна къайла ца даьхьча, дан дезаш дерг хӀун хуьлу? Оцу накъостан лечение ма еза, масалан, дарба дан деза. ХӀокхара высокий уровень медицины ю бахахь, вай ма хаьара дуьйна, шаьш а, я шайн бераш дуьйна, республикера больничкахь лечение еш ма бац уьш. ТӀаккха опять-таки дуьйна, меттахь санна хьуна цхьа хилла хилахь, нахана гергахь цара шаьш дуьйцуш долу хӀуманна царна оцу республикехь лечение еш хуьлу, а кхари цӀа йийр йолуш яц цара, я Москва боху безаш бу уьш, я Дубай боху безаш лечение. ТӀаккха и лечениена суна ца хаьа дуьйна, это насколько весомо дуьйна дуй. И хӀума къайладахьархьама, шаьш и Москва вигай лечениена, я Дубай вигай аьлла, гӀар ца доккхуш уьш балахь. Медицина оццул высокий ю бохуш хилча, почему-то дуьйна шаьш-м бац уьш цигахь лечение еш. Хьамзат хьахийча, иза дагадеара суна, бехк ма бала, резко деха эккхана. Соьга хаьттича, иза дӀаваккхар царна юккъехь цхьана метте и ца веллар сиха бахьана ду. Царех цхьа бахьана, оцу Кадыров Рамзана дукха кӀентий хилар бахьанехь, и ключевой должносташ юй, циге уьш хӀитто шен нацеленный волу дела, хӀара юьстах тоьттуш ву аьлла хета суна. Юьстах тетташ хилар цуьнгахь доверие яц церан. Оцу чисто вешин кӀант ву аьлла, цхьа латтош хилар доцург кхин хӀума дан аьлла ца хета суна цига. А вуьшта, а царна юккъехь, а хьалаьцчи, цхьа хуьлий цхьа, муха эр дара и, да, как бы, цхьа более свободный мыслиш йолуш ву аьлла хета суна иза. Цхьа гӀолехь мила хӀума гу те аьлла, церах ахь хаьржичи оцу, егг оцу КадыровгӀареха, церех массарел гӀолехь вуй те аьлла. Иштта а хета суна и, цундела и цхьа шайна кхоччуш лояльный ца хеташ, кхоччуш шаьш бохучунна тӀехь ца хеташ, хӀинца, масала, наркоман ву аьлла, цара дӀавоккхур вац, хӀунда аьлча цига я ша йолу правительство ю ала мегар долуш наркоманаш бу, масала, тӀаккха ответственный вац аьлла, и дӀавоккхур вац, хӀунда аьлча царна ответственный шайна тӀебиллина болу болх дӀакхехьа хаа оьшуш дац, хӀунда аьлча уьш формально бу цу должносташкахь, церан заместительш, помощникаш, кхиберш бу, и шадерг дӀакхехьош дерг. Кхин бахьана ца го-кх суна, валлаху аӀлам. Анзар, наркотикаш долу цара дӀавоккхур вац боху бакъ дац хьуна, цуьнан да ваьккхина, цуьнан деваша ву наркотикаш долу дӀа. Цхьаъ и ду, шолгӀа, Эдилов Абдулкарим, шайн наьнга хилла лелла волу важа Милор Барсай оцу наркотикаш долу дӀаваьккхина. Шайна выгодно долчу меттахь наркотик, ца наркотик доцуш, сайн нехий доцуш, шайн болх хьабеш бу хьуна уьш-м. Ну, иза муха ду хаьий хьуна, и нагахь санна опасный валахь, иза а ма дуй. Царна опасный хила веш ма вуй, тот же, и, масалан, Хьамзатан да Зелим, и дика вевзаш хилчара, вай кхул хьалха хьехадина, эцна кхиза дуй, цунна царний Ма-дарра дийцича, жӀов тухуш лелла хилла болчу наха дуьйхьна дуй, цул тӀаьхьа шайн тоба дина уьш боцуш балахь. Оцу Зелимина мел чӀогӀа ца везара Рамзан. Даже был случай дуьйхьна, иза оцу Рамзанин тапча тоха гӀертача а дуьйхьна, цуьнан девашас дуьйхьна, куьг тоьхна юххечунна а кхетача дуьйхьна, цунна ца кхеташ йисина меттиг хилла. Это, тӀаккха иза, масалан, хӀара а вуьйцуш вала, хӀун яра хьуна цӀе? ШолгӀа хьахийнарг. Хьамза. Абдулкерим. Цо тоже иштта цхьа наркотик хилар доцург хьадийцарехь, кхин дуьйхьна, юьхьӀаьржо тӀеяйтарх тера ду царна дуьйхьна. Иштта цхьа бахьанаш, наркотик плюс ещё цхьа бахьана хила дезаш ду цигахь, чтобы дӀаваккха. Хьамзат царна дуьхьал цхьа кечдеш вац аьлла, гаранти мичара ю? Шен муха шен жӀов кхаьчча, ма бахара, чӀир хила йиш яц цигахь, тӀаккха получается. Абдулла, и вайшин вевзаш хилчо дагадогӀу, дуьйцуш, церан хьал чӀогӀа дика девзаш, царна юккъе хилла а хилла волу. Дела, деш ша кучу. Айб, хеш вац хьуна. А, со велира, просто суна и момент даже дика дага а ца йогӀуш, цо дийцинарг дуй, цундела. И суна дага йогӀу, дика дага йогӀу суна и момент. Цо и Зелим вер а дийцира, цо муха вийра, цунна передозировка йина, церан кертахь постоянно хуьлуш болу ФСБшникаш, и валла цхьа да чу ца вовлуьйтуш. Иштта витара иза аьлла. А цо Зелимса кест-кест, и, схьайита, къаьстина и Ахьмад-Хьаьжа вийначу хенахь ду моьттуш ву-кх со иза. Суна ца хаьа шайн тӀебахийтина волчохь хиллехь, короче, оцу Рамзанан коча вуьйда Барова, типа, гӀазкхаш. Хьуна хаа ма хаьа, вай да, хӀокху гӀазкхаша вийна, типа, дӀадекъийта вайга бохуш. Вукху дӀавала, Ӏа тӀе бохуш, велха бац, вай хӀун дайийта вала гӀарг бохуш, дуй. ХӀинца и хӀуманаш дийцина волу стаг, кхара ма олу, цхьа придумать деш. Валлахи, биллахи, цхьа шадерг ма-дарра дӀа ца олу ас, но царна вовза а вевзаш, царна юккъехь хилла долу дуккха хӀуманаш довза а девзаш, цаьрца царна шайн цхьацца захалонаш долуш, царна юккъехь долу хӀума девзаш волу стага дийцина хӀуманаш ду уьш. Доцца аьлча, церан чуьра хӀума девзаш волу стага дийцина хӀуманаш ду-кх уьш, со теш ву оцу хӀуманна, Ӏабдулвахьида дуьйцуш долчу хӀуманна. Иза, ладно. Украинера положение муха ю те дӀайоьдуш? Агуев Рустам ву боху цигахь, вайна лазвина кара ца веш, цхьа ара ца ваккхалуш хьийзаш. Мила баха? Агуев Рустам, комментарий язъечохь ранить вина. Агуев велха. Рустам аьлча ца ву иза, хьан Ростислав аьлча и бе. Ростислав велхаш вара-кх, душин бохуш ницкъ хила. Делла да хьажам боху цо. Просто эхь ца хетар ду доккхум. Командир хилла хьагӀ дац, атта баккхо. Хьуна дин 500, хьуна дин тегна да, нана хьатоьхна шен кӀант дена ву те, вац те, лазийна, ца лазийна, цаьрга дан хӀоранга дан къамел дан, чӀогӀа хала хила бохуш, цхьа гӀийла нашид хӀоттийна къамел ду хеш. Вай, Дала дӀаэцарг ду хьуна, ахь и нах хьа а лехьош, царна тӀе хӀуманаш язъеш, цаьрга контракташ дайташ, уьш дӀатекхочу хенахь ойла еш ма яра цига. Хетий хьо, дӀатекхочу хенахь, ахь айхьа ницкъах дӀабигачу хенахь, хӀун аьлла летташ лаххьайна Украине дӀабигур бу бохуш, хьо ма вара цига вахийна къамелаш деш. И цхьаъ ду, шолгӀа дерг, муха дац церан дега а, нене а ала хӀума, ничего себе, Кадыров Рамзанай, Даудов Мухьаммадай цара совещани йолчу хенахь, шадерг шуьга ала дезарг, дийца дезарг цу совещанехь вахьа ма дийцина. Хьуна ца хеза цо бе, Украине ван валла лууш воцург, бусулба вац, цига ваханарг ду хьуна, цхьа а шеко йоцуш, ялсаманехь ву бохуш, шуьга дийца ма дийцина, и вахьа дуьйцур ду-кх. Ца хууш ву хьуна дийца деза, ничего себе. Им чӀогӀа косяк ю хьуна хьоьгара яьлларг. ХӀинца и, валлахӀи, хӀора ден, вайн ма хаьара, хьан ца кхочу мел дукха хир ду и суьрташ а, тӀаккха и нахала хилла информаци, цигахь бойуш болу пропали без вести, масала, меттахь, хӀоцун Казбеки кӀант Рамзан ву шуна бохуш, суьрташ статус ю кхуьйсуш дуй, иза каравайта аьлла, доӀа дехьара аша, кхин верг дуьйхьа, кхечера, кхин берш буьйцуш дуьйхьа, цхьа хӀун аьлла динаргаш, царна уьш каравайта аьлла, доӀа дахьара аша бохуш. То есть, Вал вийна хилар ца Ӏаш, и церан дакъа царна карош дац царна. ХӀинца вот иза и Межидов вара иза, иза ваханийта, интересно, и Хуриков лаха ваханийта, спасти ваханийта иза. Американчу дуьйна кинош цхьа ма яра, «Спасти рядового Райана» бохуш. Но гӀера и тайпа-м да дац дуй дуьйна. ХӀора ден оцу Межидове бойуш нах бу, а меттахь вуьйцун луш ерг цхьа званиш цхьа хӀумаш ца елла цунна дуккха хан йолчу ву, цхьа наградаш. Хуриков вов, цуьнан дале, Межидовца а воьдий медаль хьалха иштта Ӏаш бу-кх уьш. О. И уьш бойуш оцу тидам бина, уьш и Межидове, цунна, хӀо цунах, цунна куьйга кӀелахь берш. В общем, уьш бойучу хенахь, хӀара гӀалахь шен садоӀуш ву кхетий хьо, сакъоьруш ву нормально дуьйна. Оццал дукха шай оцу отряд юкъара байина болшехь. До оцеран, цхьа гӀазкхаший, цхьа керстанийн генералаш хиларх, цхьа шайгара цхьа косяк яьлча дуьйна, самоубийство еш дуьйна, шаьш шайн тапча тухуш. И цхьа шайга, шай цхьа керст балахь дуьйна, цхьа шай честь ларйо бохуш, цхьа доьналла лардо бохуша, тухий шайн тапча тухий шаьш расстрел еш, шаьш шайн. Вай, иза-м вай дуьйцур дац хотя бы дуьйна, хьо цунах, хьан куьйга кӀелахь болуш болу нах, оццал толпами, пачками бойуш хилча, цхьа жима гӀайгӀане мукъана хила дуьйна, са мукъана ма къийра. Сакъоьруш вала нахана, нахала мукъана ма вала. Ваша, шен гайтинарг ду-кх цо дӀакхоьхьуш дерг. ХӀорш леш болчу хенахь хӀара цигахь волуш ду моьттуш ву со иза уже, цхьа Джонни, Монни волуш, конкретно дӀа вукхара а ма кхехьирий. ХӀетте хӀорш цига леш болуш. А ойла, реально уьш цигахь леш болуш. Меттахь догӀун чукхуьйсуш новость ю, хӀара вийна, важа вийна, нана кӀант карош вац, и дац, важа дац бохуш, статус, тхан да, тхан кӀант бохуш. Ву меттахь гӀалахь плотно концерт хӀоттийна дӀакхоьхьуш бу. ХӀинца хӀоттае концерт, вот на днях хӀоттае концерт шаьш нах делахь. Адам лазийна а волуш, ша цхьамма хьалагӀаттий концерт хӀоттае цигахь. ХӀотторий, хӀоттор яц дера-кх. День рождения шай, день рождения долу нах а, и декъала дан баа ца баьхьаш, и строгий Ӏадат долуш, иза дан а ца баьхьаш, Ӏаш ма бу уьш тахана. Валлахь, эхь ма ду иза оццул. Цхьа жимма а дуьйна, шаьш лелош дерг уьш цхьа дош хеташ балахь, шаьш лелош хӀума дац, цхьа жимма доьналла ца хилар дац. Ма тидам биний аш хӀинца? Иза хӀора кӀирнахь вайна хаа луш а, иттех саг вуьйш ву-кх цигахь, мел кӀезга а хӀора кӀирнахь. Нехан гуш йолу статус ю иза. Да, наха гӀиттош йолу статус ши, вайна хьакхочуш дерг ду-кх иза, как бы, да? Вайна гуш хуьлийла уьш, вайна бевзачарна гуш хуьлийла уьш, хьан гуш йолу, вайна хьаяйча хуьлийла уьш. Гуш йолу статус ю уьш. ТӀаккха уьш лар тӀе дӀаборт боьхьаш бац уьш. Я царна тезет хӀотта боьхьаш бац, цхьаболчарна декъе хьалуш дац, декъе карош дац, раз пакеташ ду хьаоьхуьйтуш. ТӀаккха и со хӀун ала гӀерташ, тидам бинарг. ХӀинца и шайн гергарчу наха гӀиттош ма буй, и нах статус тӀе. И военный форманаш йохна, именно статус гӀотточу хенахь, именно военный форма йохна статус хӀунда гӀоттаду дац цара? Уьш, масалан, цу хӀуманна реза боцуш хилча, масалан, шаьш реза боцуш хилча, обычно сурт гӀотто ца дезара цара цунна статус тӀехь. Военный форма хӀунда гӀоттаду цара статус? Гергара нахай? Ну да, массерий статус шин цигахь бел болчу не, массерий статус шин тидам бина, военный форма йохна хӀуллакх. Валлахь, ахь хьахайначара и хӀума эр дара ас хӀинца. Наха дина долу тешалла, шена хьааьлларг, кхидерг дуй хьуна, нуьцкъах дӀавигина вара хӀара олий, хьакхочуш хабар хуьлу вайга хьовсалаш. ХӀара стаг нуьцкъах дӀавигина вара, хӀара стаг цигахь кера вахана, масала, цигахь болчаьрга хӀара нуьцкъах вигина вуй, дӀа муха Украинехь болчаьрга, дӀа муха кхачор дара те аьлла меттигаш хуьлу. Нуьцкъах дӀавигина волу лазийна, араваьллачохь дӀавигина волу лазийна мичахь ву хууш вац, лазийна ву аьллера олий. То есть, и нуьцкъах дӀавигина аьлла, хьакхуьйсуш долу суьрташ муха хуьлу? Валла ца хаьа суна тата. Ӏовдалалла позировать деш, автоматчу царна дона, даьхна суьрташ хуьлу. Вайна шаьш цига нуьцкъах дӀадуьгуш делахь. Цигахь дуй хьуна нуьцкъах шу лелош делахь, кхуно шуна тӀехӀотта, шу нуьцкъах дӀавигинчунна шуна тӀехӀотта цхьа болх болайчи, ДӀасавалий, шу сурт хьалха тухуш, позировать деш, автоматаш эцна. ХӀорш хӀара хӀокхунна ведь мец нуьцкъах дӀавигина волчунах, алий, шуна гӀо ца далуш меттиг хуьлу. Цундела жима Ӏовдал ца хуьлуш, и суьрташ жима юха оза дуй, шу дон дӀа а дигна, Делан мостагӀа эскар юкъе дӀа а хӀиттийна, дала чу кхуьйсуш долу шу, позировать деш, суьрташ даха шу дог даррий, и даха деза аьлла шуна хетаррий, и аша дахаррий цецволу-кх со. Къехка дезаш ду шу цигахь дуй хаа даларх. Цхьа для доказательства шайн ситуацияс заснять йойла аша, сурт доккхийла цхьа дан а дан, я и позировать деш, и суьрташ дохуш дон, шаьш цхьа доккхачу дикане кхаьчча санна, цхьа турпалхойн некъа шу кхаьчча санна, и хӀуманаш ма леладе дон. Кегийрхошка, иза а эр дара. Алла реза хуьлда. Виссар мегар дуй? Истала, Абхай. Саг декъала хилча гӀазотехь, цхьана агӀор сигарттам бу, вукху агӀор хаза кхаъ бу кхуьнца, масалан, декъала хилла, Аллахьан гӀона. ТӀаккха и кхаьънаш дохуш, ца го вайн нах шайн велларг а, вийнарг а къайла а ваьхьна цхьа дӀа. Нахе велла ала йиш йоцуш. Оцу статусашкахь болчара, лакхарнаш бац статус хӀиттош цара. Тахана хьенех-минех кӀант дӀакхелхина Украинехь, оха статусе дӀа а хӀиттош. Тхан вежарий, Делан дашна, тхо кхузахь хӀума ду, шу дӀакхелхаш ду цигахь, тхо кхузахь болх беш ду, шу цигахь ду бохуш. Иштта хотя бы статусе мукъане и нах хӀунда ца хӀиттабо теша хӀара, лерам хӀунда ца бо, музыкаш латоь, яккхий машенаш тӀехь. ДӀа а са а хехкалуш, вежарий а хилча, гӀазот а хилча, валлахӀи, гӀазот бохург-м доккха хӀума ду. Оцу гӀазотехь вежарий муха хуьлу ца гина шуна видеош цара и съёмкаш тӀехь. Шу шина тӀамех чекх ма лойла шу цара, цхьа кусок бепиг муха йоькъу. Тахана шу шайн вежарий бу бохуш подставлять беш, царах ахчанаш а ийдеш, тӀом бина хьала волхаш леш, схьа а оптес кинуть дуьйна 300 тысяч, идиот боьхамаш дуьйцуш хьа а веана. Шайн волчунна, шайн могӀа Ахмад-Хьаьжин некъа тӀехь волчунна аса лерам беш ца, и некъ аша нийса дӀабахьа безаш бу аша, и некъ нийса ца хьо аша, оцу некъа тӀера дӀадойла дуккха ю аша шуьга аьлла а ду. Ахмад-Хьаьжин некъ, Ахмад-Хьаьжин муха дара къамел цхьаъ дийна вита, цхьаъ ваьккхина кӀелхьарваккха. ТӀом сацош бац, тӀом дӀабоккхуш бу кхин хир боцуш аьлла, девиз а ма яри. ТӀаккха и тӀом сецца бац, и вайна бац и сецца. Велира. Иштта, хӀинца оцу Украинехь бойуш берш бац, уьш церан геройш бан гӀерташ, дӀа уьш программа йоцийла. ХӀоцунах шайна ма-хуьллу церан цхьа геройш бан гӀерташ дуьйхьна, берашна школехь а церан цӀераш юьйцуш, суьрташ дӀадетташ. Иза тенах тера хета шуна, масалан, цхьанна цунах церан геройш хила дӀагӀур бу аьлла хетий шуна вай я къоман юкъахь? ЦӀа бахана бац. Бан гӀерта уьш геройш даиман а, хӀунда аьлча Хампаша Нурадилов хилли, цхьа хьенех хилли, пулемётчик хилли, автоматчик хилли бохуш. Амма цхьа къомо тӀе а лаьцна, уьш къонахий бу аьлла цхьаъ ца вевза вайна. Къонахий нохчийн къоман юкъахь, муьлххачу къонахчун цӀе яьккхича, иза гӀазкхичунна дуьхьал летта хуьлуш ву-кх. Царах лата а леттина, дӀакхелхина хуьлийла иза, я набахти чу а кхаьчча, чохь велла хуьлийла иза. Иштта бу-кх вай ша мел волу къонах вуй. Ша мел волу къонах цӀе яьккхича, иштта ву вай. ТӀаккха устазаш, эвлаяаш бу бохуш берш, ша берш иштта бу вай. Кхинаш вай баа бац. КхидӀа берш уже уьш цхьа бан гӀерта уьш къонахий бу ала гӀерта уьш, амма церан гӀуллакх хила ма ца волу, алхьамдулиллахӀ. ГӀелма, и къонах бохуш долу дош эцалуш дуй, мел дукха ахча делча, хӀун элира ахь цунах? Дела, и эцаделла саг вовза-м ца вевза вайн цхьа а. Суна-м ца гина эцаделла саг. И эцалуш далахьара, Кадыров санна воккха къонах хир вацара. Интересно, хӀун ду хаьий шуна, ладно эр ду вай, вай-м вацара и къонах, Цо са дӀаделла агӀо яц, Российский Федерация хуьлийла, СССР хуьлийла, цхьа хӀун аьлла, Грузия, цхьа суна церан названеш уьш церан. ТӀаккха церан хотя бы хуьлу те и къонах аьлла хаттар дича, церан а ма ца хуьлу иза. Царна а ма ца хета къонах. Царна вообще веза а ца веза иза. Иза тахана хьало цо иштта миц кест хила долу хӀумаш дац, дагадоуьйту хьо я дуккха а йоцуш. Масала, Ямадаев вара. Герой России иш бу-кх уьш, и званеш ю-кх церан. Просто звани хилар доцург. Тахана мила вевза вайна Россияхь типа, уьш цхьа къонахий хеташ, уьш цхьа дика нах хеташ? Вай Нохчийчоь яц цо юьйцург. Нохчийчохь, Россия, хӀокху дуьнен чохь эр ду-кх вай, уьш къонах хеташ цхьа а вевзий вайна? Ца вевза. Царна доӀанаш деш нах хаалой вайна, масала, допустим. Шайн са дӀаделлара цара АллахӀ некъе, АллахӀ декъал бойла олуш хезий вайна уьш? Цкъа а ца хеза вайна иза дац. Даже и Герой России иш бац тахана берш, цара а ца олу иза. Хьаха а ца бо цара уьш. Наоборот, уьш боьха хӀумаш яра, цхьа хӀун аьлла, преступленеш цара йира олий, шаьшшиннаш а царна тӀе а хьокху уьш бойу цара. ТӀаккха хьовсалаш, цул тӀаьхьа 15 яра, хьол Байсаров Мовлади, цуьнан вешин цӀа гӀуй яра, цхьа хьенехи гӀоркх, короче, дац. Вот и шиъ велла цу некъа тӀехь. Герой России иш бу шуна уьш а. Мовлади хӀун мел кӀезга а. ТӀаккха уьш а хӀун хили, бац уьш тахана дуьнен чохь. Уьш геройш хеташ мила ву тахана Россияхь? Кадыровс буьйцу уьш, масала, Дела, къонах ву дац, типа, къонахий бара, Ямадаев вара, Байсаров вара, дӀакхелхи-кх уьш хӀокху некъа тӀехь, да, шайн синош дӀаделли-кх аьлла, я Хамбиевс, я хӀара тахана волу пропагандист, цара цхьаммо а ца вуьйцу-кх, ойла йо вай. Церан вежарий ма бу уьш. Цара бийца безаш бара уьш, шайн жимма а лардахь хилча, дуй. Амма, алхьамдулиллахӀ, дац, цара а ца буьйцу уьш, дац, хӀунда аьлча царна а ца хета уьш къонахий. Царна боций хаьа уьш. ТӀаккха иштта кхидӀа а, короче, дац, уьш цӀераш мел дукха яхчий. Масала, хьалоцу вай дукха ваха Абдурахманов, да? Ва хӀинца хӀокхеран некъа а волуш, типа, хӀокхеран накъост волуш, велла ма ву иза, дац. И вуьйцуш хези вайна, Дела, къонах вара, дац, Дала декъал войла олий, типа, да, цуьнан тӀаьхьа веана хӀинца тахана мила вара, цуьнан меттана вара кхара Даудов, председатель парламента, хӀинца а суна цхьа мила ву. Ва цара а ца вуьйцу-кх, да. Делахь, короче, дац, дукха ваха чӀогӀа къа а хьийгара, короче, дац, шен са а дӀаделлара цо кху тӀехь там туда-сюда аьлла. В общем, и жимма а ден вариант дуй церан къонах, короче, и ву бохуш, ца вийца, ца вуьйцу-кх цара иза. Хьовсалаш. Цхьа а опасность яц шуна тахана вийца, масала, амма ца вуьйцу цара. Нохчийчохь цхьа а опасность яц. Ахь там Ямадаев дика кӀант вара аьлчий, ахь Байсаров дика кӀант вара аьлчий, ахь дукха ваха Абдурахманов дика кӀант вара аьлчий, масала, хьуна цхьа а кхерам бац. А Буданов дика кӀант вара аьлчий, бац хьуна-м кхерам, дуй. Амма наха ца буьйцу уьш. Хьажалахь, кхерам бу хьуна тахана, допустим, там, Шамиль Абу Идрис тӀе, дац, къонах вара ала. Валлахи, дац, хьуна цӀахь волуш а дукха ма хезна иштта буьйцуш. Рисковать деш, всё равно, типа, эр ду-кх ша бохуш, дац. ТӀаккха Доккаб Ӏусман хуьлийла иза, Джовхар хуьлийла иза, Аслан хуьлийла иза, дац. Милла а дац. Тахана опасно болуш а уьш буьйцу. ХӀунда буьйцу? Вообще, мичара ду иза, дац аьлча? Хьуна цхьа коьрта чу догу хӀун ду? Хьадисул къудси ду хьуна коьрта чу догу эццехьа. АллахӀан шен цхьаъ везавелча, цкъа дуьххьара Джабраил малике амар до боху АллахӀа. И саг дукха везийла хьуна олий. ТӀаккха цо кхидӀа мел долу маликашка амар до боху дац. ТӀаккха массо а маликашна везаш хуьлу боху и саг. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀун до боху? Нехан дегнаш чу дуьллу боху АллахӀа и саг везар. ТӀаккха задуматься дича, хӀинца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дуьххьара хьалаьцча, валлахӀи, тахана и цуьнах лаьцна, и валарх лаьцна хуьлийла, цуьнан дахарх лаьцна хуьлийла иза, и хьуна уьттал хезча, хьуна цхьа дегӀан зуз оьхуш дац, бӀаьрхиш охьа оьхуьйтуш, допустим, ладугӀу-кх хьехаме. ХӀаьта хьан гергара вац, я хьан къомах вац, я хьуна цӀа гина а вац, я хезна а вац иза. АллахӀа хьан даг чу ца диллича хуьлийла дац иза. Также цул тӀаьхьа хилла болу сахьабаш, масала, царах лаьцна историш йоьшуш, ладугӀуш дац, хьуна дегӀан зуз оьхуьйту цара. ТӀаккха иштта тахана, допустим, Шайх Мансур вайн гина ма вац иза, масала, бойсхар Бено гина вац вайн, Хачо Зеламх гина вац вайн. И нах вайн гина боццушехь, уьш дукха безара хаало-кх хьуна дац. А мичара дер ду и дукха безар аьлча? Эцу хьадис чохь дерг ду-кх иза дац, иза бехке хуьлийла дац, Аллах вайн дегнаш чу ца дехкаш хир а дацара иза. Ямадаев вара безар дуй, уьш нехан дегнаш чу дохкуш дац. Ямадаев вара, Байсаров вара, хӀара Кадыров вара, тӀаккха кхидӀа бу хӀара Мазлакх Ушаев вара, цхьа а суна кхин мел хилла уьш. Чермоев Тап вара иза, короче, может, ас цхьа цӀераш путать яа там бу. И ямартхой буй, уьш оццул чӀогӀа, допустим, уьш гӀиртчий, цхьа урамаш цӀераш дехкчий, цхьаммо и къонах вара Дала декъал войла иза, короче, оха ца хеза хӀума ни разу. ХӀунда ду иза? Аллах ден. Нехан дегнаш чу ца дохку дац, и ямартхой безар дуй. Иштта кхета со цунах. Шайн тӀетоха хӀума долуш, тӀетоха мегар ду. Ямадаев гӀаш бац аьлларг нийса дац, уьш буьйцуш бу цара шайн тӀенехаш хьакха, шайн агӀор типа, цхьа хӀума дичи, тӀенехаш хьакха езаш болу нах бац, уьш хьакхабо цара сих-сиха. И олу цара, и Кадыровс хӀун дора хьал начале? Цхьа хила долу цхьа вон хӀумаш дац хӀинца, уьш цара динера бохуш, царна тӀехьоькхура цо, короче, дац. Наоборот, уьш бехк беш кхиа ца хуьлу. ХӀара Герой России ву, важа Герой России ву, масала. Вовшах тӀенехаш хьоькхуш бара уьш, вовшах беш бацара уьш, дай. ТӀаккха тахана Шаманов Герой России ву, Кадыров Герой России ву, масала. Те уьш объединяющий хӀун ду? И ахчий, хӀара дуьне ду-кх уьш объединять беш берг. Кхин цхьаллигора цхьа хӀума, цхьа искренне вовшах хӀума а дац. Тахана Кадыровс мел чӀогӀа бахарх дац, я люблю Путина, я за него жизнь отдам бахарх, 2 копейка вахка а велла типа деш къамел ду цо иза. Цкъа 2 копейка вахка велла, а цул тӀаьхьа цу игра юкъара араволуьйтуш вац. Тахана уже всё, кӀордина суна ахча а ца деза, хӀума а ца деза, дӀа кочара бовлийша, со балар дӀаволу, хӀан, ден, веле, короче, дац цхьаьнца хӀоцу бала, хӀара иштта болх бац, хьан лиъча балха вогӀу шен, ца лиъча со дӀаволу шен. Тахана вай-м Кадыров боху балхара дӀавалийтар дац. Представь, дой вай рядовой, самый последний ППСник там балхара дӀаволуьйтуш вац-кх. Суна дӀавала лаьа балхара, суна ца беза, зарплата ца деза, ас шуна ахча ло аьлча волуьйтуш вац-кх иза. Вайлай вай. Кадыров вообще дӀа чу ма ваханий. Цигахь всё уже. Выход цуьнан хуьй, выход дан яра цуьнан дац, шен тоба а дина, короче, и Путин ден. Мара а ваьлла, тӀеттӀойтан цуьнан позвоночник кагга а еш дац, допустим. ДӀакхалха, короче, дац. Ну, и дан цуьнгахь дышок кхочур яц, цкъа а хьан хетар яц дац. ХӀунда аьлча и санначун Аллах ца ло и дышок, хӀий? Могушалла а тойр яц. Ну, аса-м и тӀеттӀойтан позвоночник бохург цхьа къиза хӀумаш ца дийца, цхьа жима кхечӀагӀа дуьйцуш ма дуй аса и дац. Цига. Цу дышок тоьачахьана кхидӀа дерг тоьар дара цуьнан дуй. Я хотя бы Даудов Марвалли цхьаъ ден дац, короче, дуй, ладно, короче, там, Путинан тӀе кхочуш вац цо там шарахь цӀа бийта, масала, там, и оцу чу вечан проверка шо. И метта хьа а гулбай, ша ерг вац. Даудов, Делимханов, цхьаъ суна, Чалаев, и ша йолу, и Делан мостагӀий хьа а гуллий, Рамзан. Ай, тоба а дай, къайлах, короче, да, запись яйта. Уьш хьа а гулбай. Да, да, ай, 1500 цига воччан, типа, динарг дац, и да, и, ну, цига гӀа вай, и ай, гӀадюкъе, йихкадаг яцар, короче, и в действие привести е. ТӀаккха, может быть, дела, цуьнан дахар дан чӀогӀа осал пайда боцу ямартхочун хилла, и чаккхе-м, короче, хилла цуьнан тӀаккха цхьа нехан ден, цхьа жимма ден дац хьуна, муха эр ду хьуна, хьан хир, ну, тхуна-м оьшуш дацара хьо-м, короче, дац. Хьайца сатийсам хир бу-кх уже дац. Аллахьан цхьа геч ца там бу-кх бохуша. Иштта вариант. Иза Кадыров ю иза ден, иза ден, Делимханов ю иза ден, ар мила вар. Даудов ю иза. Муьлххачу а ю вариант дац, использовать дичахьана. Шу связь долчахьана, гӀо дийр ду шуна дац. Нисса кӀирнах Ахмад Сила яздина авехь, цуьнан сурт латтор дара-кх ас цо и дича. Элла дара-кх. Да. Оццул жертва шайш яц баца дийца. Хотя бы Шамановна мер кхетам ба. Кхин гена ца олуш. Ну, дукха, любойчун мар кхета дукха бу уьш тон. Вариант ма ю шу мар бетта бал дай. Так, хӀара хьаьнга а дуар цу юккъа вег, допустим, тахана, шу, хӀинца сама дуй шу да. И са уже дӀаделлачул тӀаьхьа, уже тӀаккха дуй, поздно, тӀаккха уже шуьга тоба а далур дац шуьга, уже хӀума а далур дац шуьга, уже динарг дина дойла шу дуй. Цундела хӀинца сама довла дац. ХӀара дуьне шуна лаахь ца лаахь дац, дӀадолуш ма ду хӀара. Шу тахана дуьйна Путине некъа тӀе дойлера аьлла, хӀу дийна дуьсуш ду шу. ХӀу мас саг ву шуна юкъахь 100 шо кхаьчча, масала. Я 200 тысяч кхаьчча, цхьа а вуй шуна юкъахь? Шул хьалха ма бара уьш бохкабелла, Ермоловин бохкабелла, Сталинин бохкабелла, Ленинин бохкабелла, цхьа а суна дагӀан, Ельцинин бохкабелла. Вуй шуна юкъахь 100 шо кхаьчча, цхьа 150 кхаьчча, я 200 кхаьчча? Вац де, шу ма ле дац, авари а хуьлу, шаьш вовшах дой иштта. Ямадай вар, Байсар вар, оццул чӀогӀа бохкабелла шаьш, шаьш байи-кх уьш. Цу Россияс тӀехь ма байити уьш. Просто Кадыровга байити-кх, масала. Иштта кхидӀа берш мел бу? Тахана а дойуш лаьтташ ду шу. Вовшах дойуш ду шу, оха ца дайчий. И турпалхо боху цӀе яц иза. Вай кхул хьалха хьаха ма дарра, и юьш а ма яц и предательшна. Даже иза хӀинца, кхул хьалха хьахийра-кх ахь, и Второй мировой война болуш, дакъа лаьцна хилла болу, масала, вай къоман юкъара Нурадилов хуьлийла иза, я Висаитов хуьлийла иза. Уьш турпалхой я Советский Союз йолчу хенахь цхьа определённое время, возможно, лаьттара хир бу уьш для некоторых людей. Но и Советский Союз дӀаяьллачул тӀаьхьа, дӀа ма бевлира уьш абсолютно, дӀа а бевлла, цул тӀаьхьа опять вернулись те турпалхой, которые были до них, до них за 200 лет, масалан, иза Бойсхар, Шейх Мансур, кхиболу хилла болу турпалхой. ТӀаккха Тайми Биболт. То есть хӀинца хӀокхара уьш заменить бан безаш, хенан царна хьаьжча, уьш баккъала турпалхой балахьара бохург ду-кх иза. Мелла тӀаьхьавеанарг иза более свежий память хуьлуш ю-кх цунна хӀокхахь. Это история стёрла их дуй, кхуьнан и хан дӀаяьллачу хенахь. Догу хьакхий хьалха хилла берш уьш дӀабовлуш бац. Уьш дӀа хӀунда ца бовлу, уьш баккъала турпалхой хилан дела. Уьш дӀабевр бац цкъа а дуьйхьа дуй, иншааллахӀ. Нагахь санна хӀокхеран цхьа шеко яц, хӀокхеран Ӏалашо чекхъялахь, тӀаккха дӀабевр бу уьш. ХӀинца меттахь керстанийн гӀазкхаш, хӀокхарна царна бохкабелла болу хӀокху церан пехотинцаш, церан Ӏалашо чекхйолий нагахь санна, вот уже действительно дуьйхьа, и церан нехан кхетам баккъала хийца бахь цара, я нохчалла бохуш долу хӀума цара нахана юкъара дӀадаккха, да, тӀаккха дуьйхьа уьш бицлур бу. Амма бицлур бац хьуна и вай къоман юкъахь нохчалла бохуш дерг, бусулба дин дезар бохуш дерг, иза хӀума лаьтташ мел ду. ХӀинца даже и земельный вопрос олу церан йолу разборкаш яц. Цу юкъахь а даже, масала, шайгара вахьаделла хӀума а доцуша, и церан оцу юкъахь жигар Ӏийш болу блогерш хуьлу уьш, я правительствехь болх беш болу цхьацца нах хуьлу уьш, я ша подконтрольный Даудовна хилла йолу цу хенахь пабликаш хуьлу уьш. Уьш а берш, аша тидам бе аша, цара цитировать веш Жовхар вара, Яндарбиев вара, тӀаккха церан, масала, Яндарбиев книга яра, юкъа «Битва за свободу» яра иза, Чечения. Оцу книга чуьра цхьа башлам бухуш ву-кх церан. Именно оцу земельный вопрос тӀе хьераваьлла хьийзаш. Оцу книга чуьра цитаташ ялош, доказывать дан гӀерташ. Иза вара Жовхар къамелаш далош, кхин бара. То есть, оцу вопросехь тӀаьхьа шайн цхьа а хӀума дацара кхеран дуй, уьш ца балийча. Вежарий, окху юкъах делахь цхьа хӀума хьахо дара, сайн дицдалли. И хаттар хьалхе дуьйна а цхьа неопределённо лаьтташ ду хӀара хӀума. И хьул эцу Аргунера, и Мамакки, Эби, юхкий цац церан гергара наххий, царна гуллера накъостий, цхьа нах байаркх, массарна дагадогӀу иза, и духташ девятый дара, и десятый дара, иза, и хан юкъа иза, девятый делахь. ТӀаккха иза, хӀинца, муха лаьтташ ду иза, цхьа неопределённо лаьтташ ду иза. ХӀинца уьш цхьаболчара, иштта цхьа бусалба вежаршна гӀо деш бара, Рамзанна царна дуьхьал бара, иштта гуча а бойла, байъан бу олу цхьаволчо. Вукхо, хӀан, иштта дацара олу иза, шайна юккъехь цхьа просто цхьа непонятка а хилла, Рамзан просто цхьа ямарт хилла. ХӀинца кхузахь хаттар муха ду, и нах динах боьхна болуш, уьш муртадаш болуш белла бу и нах, я уьш дон бусалба нах болуш белла бу аьлла, и вопрос цхьа открытый лаьтташ ду иза. ТӀаккха со сайна хуучу агӀор цу хӀуманна тӀекхиа гӀоьртича, вообще хилларг хӀун ду те аьлла, цигахь лелларг хӀун ду те аьлла, тӀекхиа гӀоьртича, пока со тӀекхиа велла вац, однозначно. Иштта ду-кх аьлла, хӀунда аьлча и версияш цигахь разный йолу дера. Как-никак вай цхьа, вай истори ю-кх иза, дац, цигахь хилларг хӀун делахь а. ТӀаккха цигахь цхьа 10 стаг мел кӀезиг а вийначух тера а ду. ТӀаккха и хӀума хуучо, и хӀума хууш нах буй хаьа суна, тӀаккха аса хабар дахьийтинера цаьрга, и хӀума ден хьадийцахьара аьлла, тӀаккха и хӀума хууш берш, ну, десятками нах бу и хӀума хууш берш. ТӀаккха и хӀума хуучо иза ден зӀене а ваьлла, и хӀума хьадийцча, иза ден билгал хир дарх дац. Цхьаверг ден царна доӀа дан лууш хир ву, масала, допустим, уьш бусалба хилла ден. Уьш ца хилла, уьш боций хуур ду, масала, дуй. Цундела хӀара хабар дӀахезар дерг вуй, и хӀума хууш верг вуй, билггал хууш верг, не так, там, элар, бахар, хезар бохуша, ну, цу юкъахь хиллачо я хьадийцина хуьлийла иза, да, цунах кӀелхьарабевлла, масала, да, нах бан ма буй. Цундела чӀогӀа дехар дара, и цигахь хилларг дац, и хӀума девзашчо зӀене а ваьлла хьадийцар. ТӀаккха шу ден, аша хьадийцинера аьлла, шу цхьанна дийца гӀерташ дац, я гучудаха гӀерташ дац, масала. Иза ден вайна юкъахь дуьсур ду. Цундела чӀогӀа дехар дара, я язъе хьадайта, масала, подробно, иштта хӀара дара цига лелларг, масала, хӀара дара цара динарг, хӀара дара хилларг али. Иштта дехар дара-кх, и хӀума дац и, шен хуучо хьадийцар, я хьаяздар. Валла, иштта и историш хуьлийла хӀинца. Ойла волавелча, и йолу историш, я, масалан, муьлхха а, къаьсттина вай къомаца связанный йолуш йолу, оккупанташца, я церан пехотинцашца, я с деоккупацией важный йолуш йолу историш, масалан, дуккха хир ю-кх уьш. Дуккха нах бу, масалан, ладугӀуш бу, хӀоранна ойланаш ю, хӀоранна гина хӀуманаш ду. Оцу хӀуманна, валлахӀи, цхьа бакъволу тӀе дика само езар аьлла хета суна. Цхьа жимма а сагатдеш валахь, хьайн къоман хьолана сагатдан дезар аьлла хета суна. Са а гатдеш, дӀа хьайна хууш дерг къайла ца дахьийта, масалан, хьой дӀаолуш вацахь бохург ду сан иза. Хьо хьой иза дӀаолуш вац, хьой дӀакхайкхош вац, хьой билгал деш вац хьо, масалан, хьайн цхьацца бахьанашца. Но меттахь дӀаолуш стаг хьуна хилча, иза билгал деш хьуна стаг хилча, я хьан ойла дӀакхачо адам хилча, хӀунда билгал ца до хеташ вац со. ХӀунда билгал ца до, тенах кхоьруш ду вай, масалан. Къаьсттина махках ваьлла лелаш волу стаг вуьйцу ас, масалан. То есть иза чӀогӀа важный хӀуманаш ма дуй уьш, истори царна, я вай истори, вай дуккха дийцарш гӀуллакх, масалан, дуккха болчу нахана ца девзаш. Я тӀехула девза, цунах цхьа билгал дерг довза а ца девза. Масалан, церах цхьа масал ду хьуна хӀинца, оцунах Будённовск Шамиль чу вара, масалан. Дукха болчу нахана, даже нохчашна цхьана иза муха ду, роддом хьаяьккхинера цара аьлла. И непосредственно цигахь хилла болу участникаш ладоьгӀча, иза вообще дуьйхьна генара хӀума ду иза, кхетий хьо? ТӀаккха хӀо меттахь хӀара керст нехий, оцу бохкабелла болчу нехий, церан пропаганда хӀорш бехбархьама, цара лелийнарг хӀоцунах емал дархьама, иза уггар пайда боцучу хьоле даккхар уьш къахьоьгуш хилча, царна цхьа противовес хила ма еза. Царна цхьа противовес ца хилча, хӀинца, масалан, 20 шо хьалха дуьнен чу бевлла болу, хӀинца тахана 20 шо долуш болу бераша, цара оцу пропагандисташ буй, харцдерг дуьйцуш болу, цаьрга ладугӀур ду цара, амма бакъдерг, нийсадерг царна девзар дац. Кхин цхьа 10 шо далахь, кхин цхьа 20 шо далахьа, и картина вообще полностью хийцалур ду. Полностью хийцалур ду и картина. ТӀаккха уже действительно дуьйхьна, Кадыров и саннарш дуьйхьна, турпалхой хир бу, догахьа, хьан бакъволуш хила болу турпалхой, ямартлой, я, масалан, харцдерг лелийна а хир бу. Ахь муьлхха а дуьйхьна харцонна еш противовес яцахь, иза юхатухуш дацахь, аса юкъа догӀуш ду, масалан, дика дерг де алар, вон дерг ма де алар. Иза вайн юкъара дӀадолий нагахь санна, и дӀадолий, и харцо тоьлуш ю, оцу харцоно шен хӀоцунах айалуш ю нийсонна тӀехь. ТӀаккха валлахӀи, цхьа жимма нагахь санна вай сагатдеш хилча, оцу хӀуманна ойла езар аьлла хета суна. Абдулвахьид, хьо веларий? А, ваьлла хьуна. Вот тому пример, и он Советский Союз. Советский Союз бина болу тӀеӀаткъам лично суна сайна. Ленин жив, Ленин будет жить. Вала а ца велла дийна ву бохуш, и сифаташ луш суна. Бераш оцу тӀехь шишка даьккхий волуш дара. А суна, масала, хӀун ду ца хаьара иза хӀинца. ТӀаккха кегийчу нахана дукхахболчарна цхьа наггахь кечашкахь дуьйцура, хӀара, хӀара, хӀара олий. Хьалхалера хӀуманаш хьахдора, уьш кӀезиг дара. Молодёжа, шайн истори уьш кӀезиг бара. Иза ду тхуна. ТӀош кхаьчча, студент бина, ахьа би боху, нормально. Дуккха кегий нах бойшу суна. Абсолютно истори ца веш, хӀума хӀун ца веш. Хьалха бехк-белла ца веш. Юьйцуш йолу категори йогӀу иза. ТӀаккха, тӀош даьлча, ахьа ма боху, хӀун хир ду аьлла хета. 200 шо, 300 шо хьалха хилла истори ца йовзахь, хӀинца цхьана дукха хан йоцуш хилла йолу хьайн истори йовза ма еза хотя бы. 20 шо хьалха, 30 шо хьалха. Цу харцонах бакъо ма хуьлу, дӀа хан дӀа ма яьллинехь. Ахь хӀума дуьйцуш ца хилча, ахь хӀума олуш ца хилча, ахь дуьйцург а, аша дуьйцург а, цунах хӀун хир ду моьттуш ву. Дерг ду ца дуьйцу вай, цхьаммо дийца а ца дуьйцу, и дуьйцуш берш совца ма сойцнехь хӀун хир ду? ВаллахӀи, ду харцонах бакъо. Хьуна бакъо везар ма яц, хьо бӀаьрхьана хир ву. ХӀинца цхьацца нах, масалан, цхьацца нах гӀуллакх, масалан, информационный болх буй дӀовш болу. Иза абсолютно цунах хӀун пайда хир бу вайна аьлла ойла йолуш ду хьуна. ВаллахӀи, и ойла йолуш волу стага суна хьекъалан кхин генара стаг хеташ вац ду хьуна. Я и бакъвала ду хьуна, суна ца хаьа, и цуьнан ойла цхьацца мичахула кхерчаш ю. Иштта ойла йолуш нах гӀуллакх ду хьуна. Мел кӀеззигара а ду хьуна, нахана дӀадовзуьйту-кх нийса дерг. И момент вообще интересно хуьлу, ха? ХӀинца вайн уггар дуьххьара, масала, хӀун ду пайхамар, алейхиссалату вассалам, пайхамар ву. ТӀаккха и цхьаболчара олу, дӀа къамелаш деш Ӏаш, типа, тӀом бан беза. Вот дика ду делахь шу, тӀемалой, как бы, иштта тӀом бан безаш хилча, делахь шу хьалха долчу дика ма хир дара, дац шуна и хууш а хилча, тӀом бан беза, короче. И тӀом бича дика хир дара аьлча, ну, жима сабар дан деза, типа, дац. ТӀаккха уггар дуьххьара хьовсалаш, вайн масала, пайхамар вела, алейхиссалату вассалам. Цо первый уггар дуьххьара бинарг информационный болх бу. ХӀунда аьлча информационный болх ца бича, и дин дӀакхачийдара ма дуй, информаци ма ю, царна дӀакхачо езаш, хӀокху интернет чухула, масала. Нийса дерг дӀакхачош ду ахь цуьнан, харцо, допустим, гойтуш ю ахь цуьнан. Иштта бен хьуна накъостий хуьлуш ма бац. ХӀинца как будто цхьа тӀом бан беза, хьо тӀом беш ву, дика ду, короче. Ну, а беш болу тӀом вообще, и хӀун тӀом беш ву, хьо стенга кхача гӀерташ ву, цуьнан параллельно хила дезаш дац иза. И нахана дӀадовзийта. ТӀаккха хӀинца вай муджахӀидаш болчу хенахь даиман, короче, шайн аьтту болчу хенахь и видео йоккху ду. Йо, и чаркъи дац нахе кхайкхам бора-кх. Ва иза ма бара информационный болх. Иштта хила безаш ма бара иза, хи а сов баккха безаш бара иза. ХӀунда аьлча нахана ма ца хаьа, и хьулла дӀабоьдуш тӀом бу, масала, делахь тхан Ӏалашо хӀара ю шуна, масала, тхо ден АллахӀ дош хьалайа гӀерташ ду шуна, тхо ден паргӀат довла гӀерташ ду шуна, масала, да, цара гӀазкхи вай мостагӀа ву шуна, тхан ден лам чуьра а ден, хьабина ма бу информационный болх. Иза сацо йиш йолуш бац иза. Хьан кхидӀа бег дӀабаьлчий сацо йиш йолуш бац иза, масала, да, кхин балуш бац. А так, конечно, и ойла еш буй, шу оьшуш ду шуна, шу кхайкхам бу шуна. Информационный болх буй, тхо гӀийла ду, короче, допустим, тхойга кхин бан ца ло, тӀом бац, аша буьйцуш берг. Сан супер боевикаш дац тхо, масала. Шу делахь, шу накъостий ду тхо, алхьамдулиллахӀ. Аша беш болу тӀом бац, информационное сопровождение йолуш тхо, иншаллахӀ. И оьшуш ду шуна, аша ца оьшу бахахь, оьшуш ду шуна. ТӀаккха хӀара налажено ду шуна информационный. Аша как бы дац, масала, и тӀом бийр белахь. Ну, хьала а аша беш бацахь, тӀаккха тхуна буьйцу-кх. Тхуна и бан ца хууш, тӀаккха бан гӀерта дезаш хуьлу-кх тхо дац. Тхайна хуучу агӀор. Цундела цхьа чӀогӀа цхьа тамашийна хуьлу иза. ХӀунда аьлча пайхамар, алейхиссалату вассалам, ву-кх вайн масала, цо информационный болх, цо ша болу болх бина шуна. Иза в комплексе хилла бу иза. Цундела нах кхеташ хилла цо деш дерг хӀун ду. Цуьнан Ӏалашо хӀун ю, и стенга кхача гӀерташ ву. ТӀом дуьхьа дерг беш ма ца хилий цо, просто тӀом бан лаьа суна, короче, дац, къамел дан а ца деза бохуш. И массо а агӀор делла, и политика, допустим, динехь йолу политика ю вай юьйцург, масала. И политика цо лелийна аьлча, вот даиман с первого дня политика цо лелош ерг. Даимана. Уллехь долу пачхьалкх, уллехь долу тайпа, масала. Цаьрца цхьа переговораш яр, цаьрца цхьа барт бар, масала, уьш шена тӀе ца кхетийта, кхидӀа, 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 шена дуьхьал ца бовлийта, масала, хӀара дуьне шена дуьхьал ца далийта, короче, да, цо дакъехь политика ма ю иза. Масала, къурайшичис и болх дӀабоьдучу хенахь, кхидӀа берш шена дуьхьал ца бовлийта, допустим, массаьрца барт бина-кх цо. Иштта и политика, информационный болх, дин дӀакхачадар, тӀом бар, тӀаккха ахчанца дерг, масала, хӀинца тахана, и ахча, масала, доьхучу хенахь эр ду-кх иза, дац. Доьхучу, пайхамар, алейхиссалату вассалам, и эхь делахь нагахь санна, и эхь дерг тӀехь пайхамар йина, алейхиссалату вассалам. ХӀинца ден вай ден, окху некъа тӀехь типа тӀом хила безаш бу ден, тӀеме как бы ахча деза аьлча, масала, массаьрга тӀе дӀакхайкхам беш хилла-кх цо, кхайкхам беш хилла-кх цо, шегахь долчо как бы хьада олий. Зударш шайн чӀагарш, деши, цхьа сон мухарш, короче. Цхьаволчо шен хӀума яцахь, цхьа кийла финикаш яхьий, короче, цу некъа тӀехь охьаюьллуш хилла-кх. Ӏусман санна къонахчо, хьой, 1000 эмкал хьаялош хилла, хӀара бисмилла дан. Табук гӀазотан ю хӀара олий. Иштта хилла ду иза, дац. Яндарбиев Зейнап элира, дац. Со шуьга де хӀума егӀа веана вац типа, дац. АллахӀ шуна и тӀедиллина дуй хаьа вай веана ву ша аьлла, дац. Действительно, тхуна ца оьшу шуьгара хӀума. Но окху некъа тӀехь къахьега дезаш ву-кх ша верг, шега хьегалучу агӀо. Иза муха хӀума ду хаьий шуна? ХӀинца ламаз, масала, до вай, до хӀинца ламаз, тӀехь ду-кх вайн, дуй? И ламаз ца дича, дела, хӀунца страшно са гу, да, ламаз ца деш, дела, ма страшно са гу, как бы, олий хета вайн. И фарз ду тӀехь. ТӀаккха хӀара а цхьа муха дона, хӀара хьан лиъча деш, хьан ца лиъча ца деш дац цара. Со аполитично ву, суна политика юкъа ца лаьа, суна цхьа жамаӀатах дӀакхета ца лаьа, суна ца оьшу, суна цхьа даржа а ца оьшу суна. Короче. Ой, тхуна а ца оьшу кхин тӀаккха дац. Тхуна а ма ца оьшу хӀара дац, тхуна деза а дезаш дац, дела, мазохисташ ма дац и тхо. Тхо гергара нах хьийзабечун хаза хеташ, дела, ма дика ду тхан нах хьийзош болуш. Или тхо Интерполе делча дац, масала, любой хьо пачхьалкхе дӀавахча хьо преследуем волуш типа. Хаза хеташ, чу ваьлча хаза хеташ, масала. Иштта ма дац и тхо. Ну, хӀара некъ иштта буй кхета тхо. ХӀунда аьлча любойчун къонахчун цӀе яьккхина, Шайх Мансури яьккхина дон, сахьабаши яьккхина дон, пайхамарши яьккхина, допустим. Ахь массеран цӀераш яьхча, иштта дон, и испытанеш йолуш дац, и халонаш йолуш, типа, дӀабан бу уьш. ТӀаккха кхета хьо, хӀа, кхин вариант яц, хьо Интерполе лур ву, хьо чу а вуллур ву, хьо вуьйр а ву, хьан гергара нах хьийза а бийр бу, хьан гергара нах бойур а бу, масала. ТӀаккха и боху хӀун ду, хӀара хьайн лаахь деш, допустим, хӀинца, шен лууш болу, короче, там, Абдул-Вахьиди, Сайд-Ӏали деш вуй шен луу дера, короче, да. А со просто ца лууш ву-кх, короче, да, цундела Ӏатташ ву-кх со. Иштта дац иза. Цара шен тӀехь долу дера деш ду иза, допустим, хьуна тӀехь ду, просто хьайн тӀехь деш дерг, хьайн тӀехь дерг деш дац. Цундела хьоьга хоттур долуш ду тӀаккха. Ахь хӀун дира аьлла. А тӀаккха жоп дала дезар ду. Со зудчун Рафаэлла а ийцар ас дац, уггар дика, короче, дац, сагӀа, короче, хьайн зудчун делларг ма ду бохуш, цхьа хьадисаш хир ма ду, я подкреплять деш. Ду, вай уьш дац ма ца боху, ну, вуьш стенга хьо тӀаккха? АллахӀ некъа тӀехь къахьегар, и фарз Ӏайн хилар, короче, и стенга хьо тӀаккха? Иза а ма ду хьоьга хоттур долуш. А хьайн зудчунна, хьайн берашна а, короче, дац, уьш хьестар, там, царна подаркаш эцар, короче, и санна ма ду хӀара, цуьнан чӀогӀа ма ду хӀара. Эццехь хӀама хьайн лаахь до, хьайн ца лаахь ца до, масала. Окха фарз Ӏайн ду, ахь и дан дезаш. Иза а ду ахь дан дезаш, хӀара а ду ахь дан дезаш. Цундела тӀаккха хӀун ала дезар ду, гӀа? Цигахь хьоьга харцдерг дийцур ма дац, цигахь хьоьга хитрить далур дац, хьоьга дойтур дац цигахь хитрить. Ахь цигахь бакъдерг дуьйцур ду. ХӀунда аьлча хьан меженаш дӀадуьйцур долуш ду иза дац. ТӀаккха. Эццехь жоп лур ду ахь, короче, дац. Да, сайн зудий бераш хьоьжуш, короче, дац, там, до 80 лет Ӏийра со, короче. Всё. Кхин хӀун дира, кхин хӀумма ца дира ахь. Иштта жоп дала дезар ду, иштта ахь лур а ду, ахь а лур ду, аса а лур ду, вай массара а лур ду. Зелимхан. Цундела, да. Масала, информационный тӀом бан ца беза, информационный болх бан ца беза бохуш, вай агӀор болу нах бу баа, муха ца кхийтира хьуна со. Вай агӀо болуш муха олу хаьий хьуна цара, короче. Эцу чохь къамел дина, аса-м хьийзабойтур бацара сайн гергара нах олу. Кхийти со. Это, типа, эрна хьийзабойтуш бу шайн гергара нах. А хӀун дан деза, типа, дийца, хьан юй программа, короче. Дика ду тӀаккха, дика ду, тхо-м хьекъал дац тхойгахь, тхо кегийрий ду, хьекъал доцу нах ду, допустим, тхойгахь ца кхаьчча хьекъал. Ахь гайта тхуна программа аьлча, цхьа а хьуна яла программа яц цунга. КӀиран чохь хӀун дан деза, цхьа а программа яц цунна. Ближайший кӀирнах хӀун дан деза вай аьлча, Ӏатта веза тхо санна, цхьа хӀумане са а туьйсуш. ТӀаккха милла а хьалаца а дац, милла а вай разница яц, Салахуддин хьалаца, Къуддус хьалаца, Яндарбиев Зелимха хьалаца, муьлхха нагахь хьалаьцча. Цхьана хӀуманна тӀера хьабуьйлабелла ма бу уьш. Просто рассал типа тӀеме арабевлла ма бац уьш. Рассал тӀеме арабевлча ма тӀаккха нах кхетар ма бац, хӀокхара хӀун лелайо лела а, типа, хӀоршан просто нах бай арабевлла ма бу. Церан Ӏалашо вообще муха йовза еза нахана? Тхан муджахидчийн Ӏалашо муха йовзар вайна, цара информаци хьаяйтар бахьана долуш, цара видео хьаяйтан интернет чу кхоссар бахьана долуш, Кавказ центр, там, цхьа, суна кхидӀа йолу сайташ тӀе а довла йовзар вайна иза. ХӀорш, типа, бусалба вежарий бу-кх хӀорш, ислам дин дезаш нах бу-кх хӀорш, вай вежарий бу-кх, гӀо дан деза олий хуьлура вайна, хуьлура дера. Ай, ца хилахь хӀун хир дара? Дела, цигахь цхьа нах бу тӀом беш, дац, уьш хӀун лелош бу, тхуна-м ца хаьа бохуш дара-кх вай, информационный болх ца хиллера. ТӀаккха тахана цхьа хӀуманна вовшах кхета вай, допустим, боху вай. Стенна кхета вай, допустим, цхьа нах вовшах кхета безаш ма буй. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, Меккехь бинарг хӀун тӀом бара? 13 шарахь, 14 шарахь. ХӀета информационный тӀом бара цо бинарг. Нах кхетабан, нах дин чохь дина нийса хилийта. Тахана хӀара а ду-кх иза тахана. Вай ма дац и динах дӀа а хаьдда политика юьйцуш ма дац и вай. И цхьа динах цхьа хӀума дӀа а хаьдина дуьйцуш дац вай. АллахӀа вайна ма-гиннарг дуьйцуш ду вай. Цу юкъахь хьадисаш ду, цу юкъахь аяташ ду, цу юкъахь динехь хила езаш йолу политика ю. ТӀаккха тахана аса-м хьийзабойтур бацара, хӀокху телефон чул виста а хилла, короче, да, сайн гергара нах. Ну, дика ду делахь, трибуна тӀе хьала а валий, короче, виста а хилла хьийзабайта тӀаккха. Телефон чу типа хьуна дукха атта хетам хетам, дика ду. Кхин чӀогӀа ма ву ял, короче. Навело. Зелим велир ю. Велла, велла. Аса, масала, дуккханга аьлла, аса блогершка, информацию, тӀом ма бийца аьлла, цхьа пайдехь хуьлучу агӀор, вай мостагӀа ца кхаьрдаш, ца воьлуш агӀор. Дуккха блогерш хӀун до, оцу гӀазкхичун олуш ма доцуш, цара дӀахӀиттина долу и жӀаьлеш, уьш дуьйцуш, важа гӀазкхи вай мостагӀий бохуш санна оцу тӀе даьккхина. МостагӀа лара веза бохуш, иза а дуьйцу сих-сиха тӀаккха, цхьамма боху, гӀазкхашна чӀир эца еза, е бекхам бийр буй бохуш, и муш ма дийца аьлча, хӀа, и цкъа ша аьлла дац, и тайпа муш дуьйцуш дац суна. А дуьйцуш дерг хӀун ду, вайна мийра биттина, хӀокхунна хӀара дина, вукхунна кхин а оьзда доцург, важа оьзда доцург, хьан мостагӀа кхин а дог цуьнан самукъа долучу агӀор, хьан мостагӀа хьоьх воьлучу агӀор, вай дуьхьал довла деза ца волу цара. ХӀара Кадыровс вай мостагӀчу керахь йолу гӀаж ю шуна, бел ю шуна, кхин хӀума яц шуна, догӀу корта важа бу шуна, ФСБ хуьлийла иза, ГРУ хуьлийла, цунна тӀе дӀа кӀелг ца хьажабо, и гайта а ца гойту. Иштта ма бе аьлла ас дуккханга блогершка вай къомах цхьацца сийсаз а доккхуш, цхьа хӀума делла и даим нахала дохуш, дуьйцуш, дуьйцуш, дуьйцуш боху. Кхиамаш ма леладайша аьлла ас, оцунах цхьа хуьлуш пайда бац. Вай чӀир оьцур ю ала, вай бекхам бийр бу ала, гӀазкхичунна, нохчичунна ямартлочун цӀе а яккха оцу чохь, ямартло МогӀа-Маьлла. Иштта гӀазкхи фамилиш а яха. Вай накъост дӀаязйеш цхьа 1000 сов ваьлла муьжги, веккъа цӀера муьжги дӀабазбеш бу уьш, вайн цӀахь зуламаш лелан болу. ХӀокхара хӀун до, и гӀазкхи вай мостагӀий бохуш санна, Кадыровс цхьа хӀума до, ФСБ-но цхьа йой те хьийза, хӀора шен кхочун оцу ФСБ-шна каналаш чу а бовлий, юха уьш вайх кхардош, бийла а буьйлуш, юха царна интервью луш Ӏаш хуьлу. Вай цкъа мукъане тхо дийлдайша царах аьлла ас. Царна жоьпаш а ца луш, уьш аша хьа а кхайкхий, цаьрга хетта а хоьттуш. Шуна Путин хӀун деш ду? Шу тюрьмашкахь шуна хӀун до? Иштта цхьа жимма тхан дог деладейша царна тӀехь, даим тхох уьш ца бийлаш, вай къомах уьш ца бийлаш, иштта аьлла аса олуш. Кхета цхьаверг, кхета цхьаверг, кхетам массо а кхетар, ца кхеташ санна, хӀума леладо-кх, дукха хӀума. Шен де тӀе кхаччалц цхьа болх бан беза, дӀавуьттуш верг, оха балхана кийча верг чӀагӀвалайта а дуй хьуна, хӀун дан деза хаийта а, жимачунна а, воккхачунна а. Иштта Дала цхьа никъ, АллахӀ Дала цхьа де доуьйту-кх вайн, вай ка доккхуш. ТӀаккха иза меттехь массо а дӀахӀотта веза, цӀахь верг а, арахь верг. ХӀинца хьахийча, иштта отдельно тӀе цунах лаьцна цхьа запись я, ойла йолуш вара со. ХӀинца и ойла ю тӀаккха, хӀара хьахаделлачуьра, хӀинца дӀахьаха ду-кх аса хӀара. ХӀара пехотинцаш дуй шу? Шу перевод де еза догӀу къамел дац. По-любому шу хӀара перевод йойтур йолуш къамел ду хӀара. Юха аса отдельно йина йолу запись а езар шу перевод дац. ХӀунда аьлча аса нохчийн маттахь дуьйцур ду, специально дац. Къамел цу гӀазкхашка ду, цу ФСБшникашка церан, короче. Ну, аса нохчийн маттахь дуьйцур ду, и церан хӀуьттаренна. ТӀаккха шу охьа а хойшана, дӀадийца дезар ду шу шайн кураторшка, допустим, иштта и боху цо, короче, аьлла дац. Цу гӀазкхашна тӀехь беш болх бу, и беш бу, шуна хӀинца дӀа а гур бу, иншаллахӀ, кеста. И ямартхой могӀан бекъден нохчий хила Ӏийр бац. И гӀазкхий, иншаллахӀ, дац, и вай цӀахь, и болх беш болу гӀазкхий буй, вай дена, вайн тӀехь дена, вай дай а дойтуш, вай хьийза а дойтуш, короче, шаьш цхьа, хӀара ФСБшникаш ду шуна хӀара къамел. Именно ФСБшникаш буй, нохчийн маттахь кхеташ боцуш болу. Цаьрга ду шуна хӀара къамел. И хӀун дена хьа а даьхкина, командировкашкахь ду тхо, и Нохчийчохь дена контракт заключить дича, типа, даккхийра зарплаташ ду бохуш. Шун, шу дуй, шуга баха, тӀаккха шуна моьтту хир ду, шаьш и хьуллера массо а по России, типа, цига контракт шина хьа а даьхкина, Нохчийчохь нохчий бай а байн, хьийза а бина, шайна дуьсур ду моьтту хир ду шуна. Шаьш цхьа хьол серый кардиналаш ду, шаьш там за кулисами ду, короче, дац, типа, хӀара пехотинцаш бац, уьш хьалха а кхуьссуш, дӀаяхьаш вовшах яйта, короче, бохуш, шу ойла лахь, шу галдойла. Шу фамилиш хаьа, ца хууш еш хуур ю, масала, дац, типа, хӀули хӀунда аьлча, шу ма ю расходный материал. Цу Путине церан расходный материал ду шу. Тахана, типа, шу контракт шина хьа а даьхкина, нохчий бай а байина, юха шайн цӀа а дахана, типа, шу дӀа а дийшина, короче, дац, типа, хӀули шу паргӀат Ӏийр ду, пенсия а дахана, дац, типа, шайн тӀе внукаш вовзош, шу хеташ делахь, шу галдойла. Шул хьалха баханаш а бойла гал. Шуна ха-ха, и жима кегийча хуур ду шуна, допустим, дац. Шу муьлш ду ма хаьий? А шу эцо дӀа а кхуьссуш, всё, шуна даиман хӀу, эцо, шу государствос охранаш латтор ю шуна, масала. Я цара ларор ду шу, масала, допустим, дуй. Шу лара а дийр дац, я шу лара а ца дина. Тахана ден шаддиг ден дӀадийца йиш яц, цу тӀехь ден цхьаъ особо болх бинарг, и Юсуп Тимирханов ву. Масала, иза тахана дийна а воцу дера, цуьнан цхьа а зе шуьга далур доцу дера, цуьнан цӀе йоккху ас. И белхаш шина кхин а шорта вежарий бу, алхьамдулиллахӀ. Хуьлий, шен гергара нах байинчарна дӀадеккъарш бу, цу по России, короче, да. Шен гергара боцчехь, типа, дӀадеккъарш бу, и Юсуп санна, АллахӀ декъала войла иза, дуй. Иштта нах кхидӀа хир болуш бу. Шуна лаахь, ца лаахь, дуй. Шу паргӀат цӀа а дахана, типа, дӀадуьйшур ду боху бакъ дац. Шу тахана цӀа а дахана, шу девзар дац, пушкар йовзар вац, цхьа хьенех хӀинца фамилия шу меттачохь дӀаяздина уьш дац, типа, шу девзар дац. Пушкар йов хӀинца девна, оьшур вац, короче, дац. КхидӀа волу ФСБшник шу оьшур дац, шу хӀинца контракташ дӀайойр ю, шу цӀа гӀур ду, масала. Юха, и шуна и пенсиш яц, типа, цхьа копейкаш хӀиттина, юха Ӏадезар ма дуй шу. Шу, ден, тысячами ФСБшникаш, типа, ларбеш Ӏийр ма бац уьш, дуй. Цундела хӀокху пехотинцаша перевод дийр ю шуна хӀокху къамелан, дуй. Церан яа езар ю, эш цаьрга йойтар ю, нисса а йойту, уьш нах йоцу дела, типа, дац, цара перевод ян езар ю шуна, дац. Цундела и хабар хӀара нохчийн маттахь ца кхеташ болу гӀазкхичаьрга ду шуна хӀара хабар, дуй. Шуна дуьсур долуш дац шуна иза. Диса а ца дисина, дуьсур дац. Шуна дика ха-ха, жимма ден ца хууш берш буй, цхьа кегийрий, молодойнаш хьала а кхиъна, ФСБ балха баханаш буй, жимма хьалха, допустим, кегий истори, короче, да, Нохчийчу хьа а баьхкина, тӀом бина, нохчий бай а байна, цӀа баханаш бац, допустим, цхьаберш хила там бу шуна, и хӀума диснарш, типа. Ну, ца диснарш а бу шорта, алхьамдулиллахӀ. КхидӀа хир а бу. Так, вай оцу украинцашна связанный йолу тема яц, цу хьокъехь хьахӀуллучохь дара, оцу пехотинцы церан цхьа керла схема ю-кх хӀинца. Шайн болх беш ма бу уьш, ахча даккха дуьйхьна. Ахча доккхуш бу уьш, тӀаккха шаьш мел чӀогӀа лояльный бу гойтуш а болх бан беза цара. И вайна ма-хаъара, тайп-тайпана некъаш лоьху цара. И аша ойла йиш, оцеран, хӀинца царна керла дагадеанчу хӀуманах ду, дуккха а болу кегийрхошна девзаш игра ду-кх, PUBG олуш. Оцу чохь цхьаьна ловш болу бераша, уьш на пушечное мясо дуьйхьна лоьхуш, болх беш бу-кх и нах, представь. Валла, оццул чӀогӀа дуьйхьна лояльный хилар дац доккха хӀума дуьйхьна. Дала хӀаллаквойла. Цундела играш ловш берш цара, вистхуьлу. Дала хӀаллаквойла. Ахчан лай аьлла-кх цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Динар, дирхӀам лай Дала хӀаллаквойла иза аьлла. ТӀаккха цундела ерш а Ӏибадат деш ю ерш соьмашна. Цигахь сом ма хуьлу царна. Сом хуьлу, саг валийча сом хуьлу, вуьркича сом хуьлу, цхьаъ кӀел кхуьссича сом хуьлу, 200-300 тысяч рублей шайн группан чу чохь буркуш тӀетаьӀӀина болх беш ма буй уьш. Ткъа цунах уьш, церан некъаш, тӀаккха соответственно, иштта агӀор ойла еш волу саг ву, оцу лай, оцу ахчан лай иза хилла ваьллачул тӀаьхьа цо ойла йийр ма ю, муха доккхур ду иза, хӀуъа дина а даккха. Шен да вуркур ву цо, шен нана юркар ю цо, шен мохк буркур бу цо, шен къам дуркур ду цо, кегий нах буркур бу цо, цунна цхьа а тормоз хир а яц. Цунах иштта и хӀуманаш, уже шаьш мича гӀур ю ца хууш, муьлхачу агӀор дӀагӀур ю ца хууш, чохь бехаш берш, наверное, шай санна хьекъал долуш нах буй хууш. Ткъа чу бовлуш хир бу-кх уьш чу, наверное. Кстати, и пехотинцы бац. Оццул Ӏовдал хӀунда хуьлу те аьлла хаттар ду-кх сан хьоьга, Сайд-Ӏали. ЛартӀа, масалан, царна гуттар а дика хаа везаш бу-кх гӀазкхийн мотт. Шайн элой шен мотт хаа ма беза царна гуттар а дика дуй. И хаар вон ду бу, и хаар дика ма дуй, масалан, муьлхха мотт хаар. Но царна ца хаьа, и мотт царна ца хаьа царна дуй. ХӀинца, азан юкъара дац, стихиш йоьш болу нах, валлахӀи, йоккха позор ма ю дуй. ХӀунда бу уьш оццул Ӏовдал? Дукхахберш бу-кх. Валлахь, хьан бахара цхьа хьекъал долуш, нормальный адамаш царна юкъахь хуьлуш дац, я къамел далаш дика-дикал кхо дош алаш, масалан, хьалаьцча адам хьехир-кх вай. Кстати, Хьамзат а цкъа а цо суна хьайтара вистхуьлуш хезна вац иза, цо цхьа къамел деш. Уьш, суна ца хаьа, падигаш. Дала дӀаоьцуш хир ю-кх церан кес. Суна ца хаьа. Образование эцар муха дара хаьий шуна? Муха ду хаьий шуна, суна хууш дерг ду-кх вай. Уьш шайн балахь бу, масала, и по карьерной лестнице, будто до сержанта, там, до офицера, до подполковника хьалабаха лууш бу-кх уьш. Церан оцу хьалабаха образование хила езаш ю, юридический мотт чу со хила езаш. А кхара заочно деша дӀахуьттуш Нохчийчохь. Заочно деша дӀахуьтту. Всё, автоматом тӀейохкуш ю царна и зачёташ, и ша ерг юй, дӀахӀиттош ю царна иза. ТӀаккха, представь, вообще деша лелла а вац иза. Просто дӀа а воьдуш, шен зачёт хӀума дӀа а хӀоттийча, иштта дӀаяьлла цуьнан хан. Ша санна болу нах царна эцна, шайн база кертахь Ӏийна, иштта кхетий, окху телефон чу хевшина, Инстаграм чу хевшина. Эцу вай еза. Окху зелим столкновенеш бовйташ уьш. Иза хила. Ма дийша. ТӀаккха гой, массово и хӀума хьадеана цаьрга. Любой хила долу массово хӀума дуй, и массово хӀума, и на публичность влиять деш долу хӀумано, как норма хӀоттий, и пал хуьлу цунах, и гал долу цунах хилларг. Иза церан массово хьадеана долу дерчу университетега, институтега церан керахь ю, эцна цхьа командир дӀа а вахана, хӀума дӀахӀоттий аьлча цигахь, Ӏами эр. Делахь, дукха лекхар мах хӀоттийна моьтту суна царна цхьа институт, университет яц вай юьйцург, вай юьйцург ишкол ю. ХӀума гӀазкхийн мотт ши дош тӀиг-тӀигал тоха хотя бы ишколехь уроке ваха веза просто, соьга хеттича. Уроке вахча, ас хьуна хьайтара гӀазкхийн мотт тӀигал биллар бара аьлла хета суна. И школехьа дешаделла хилчохь тера дац цаьрга хьагуш долу сурт. Цу хенахь балхахь хилларг ма бац уьш по-любому. Со психбольница. Аса аьлла. ХӀун бара хьанца? Со психбольницера хьавалийнера боху, шаьш бохуш. ХӀун ю хӀара? Аман зеро. Салам алейкум. Цкъа дуьххьара вай и саг образованный вацара аьлла, дика саг хила йиш йолуш ма вуй иза, имеется в виду, хийла бусалба саг волуш, ийман долуш волу саг ву-кх, допустим, шера тӀе гӀазкхийн мотт бийца ца хууш. Иза цхьа абсолютно проблема яц иза, дуй. Но кхузахь цхьа кхин фактор ю. Цхьа интеллектуально развитый волу саг вуй, мотт хаьа цунна, допустим, интеллектуально развитый ву иза. Цуьнан цхьа бичча хила, гӀазкхийн ши бичча хила необходимость яц цуьнан. Вай дуьйцург хӀинца цуьнан дин дац шуна. Просто вот есть образованный, короче, да, интеллектуальный как бы человек, цуьнан ийман ду а ца бохуш вай. Ийман доцуш саг хилийтийша иза, дин чохь ма хилийтийша иза, вообще ламаз деш вац иза, допустим. И есть, короче, хӀара санна дуьйна, цхьа, кхайрах вуй ду цхьа сон, короче, да. Ну, пехотинец бу-кх уьш, да. Хьайбанаш. Да, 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 вот иштта цхьа акхарой санна цхьа нах бу. ТӀаккха хьовсаш, цигахь от них ничего не требуется, церан интеллектуальный, как бы, развитие, там, церан данныйш, церан образованиш, эц кхо элп долчу ФСБшникашна оьшуш бац иштта нах. Царна хӀун оьший? Ас хьоьга хӀара ве аьлли, аьлла ве. Всё. Не думай о завтрашнем дне, о сегодняшнем дне, короче, допустим. Закон нарушать до, я ца до. Вообще ойла еш вац со. Хьо дундук ю? Типа, хьоьга дӀааьлла, короче, ФСБшник вот там, начальник РОВД-га аьлла, цо, допустим, шен подчиненныйшка аьлла, ве аьлли, вуьйш ву иза. Там вопросы не задаются вообще, да, типа, да, сабар де, соьма ала, соьма вен, типа, метта, типа, ве йиш йолуш ма вац, пытать ве йиш йолуш ма вац, бохуш долу къамел, иза цхьа интеллектуально развитый волуш волу гӀазкхи вуй, цо а до иштта къамел. Цо олу, типа, я не буду нарушать закон, я лучше с работы уйду, короче, да, я сюда пришёл, короче, то законы не нарушались, чтоб законы Российской Федерации там соблюдались, короче, да, типа, я тут работать не буду, короче, да, олий, и дӀаволу. А хӀара санна йолу дундукаш юй, я мотт бийца ца хаьа кхаьрна, короче, да, цара, хӀунда а дайн, цхьа хьайбанаш ю, короче, да, типа. Всё, царна мотт ца оьшу, его опухлая голова, короче, да, ца бохуша, короче, лелахош тӀаккха, дуй. Иштта как бы ду-кх иза, да, типа, необходимость яц ни абсолютно, короче, да, церан хьекъал. Син тан тидам баьллаша, давай возьмём как бы для сравнения Алханов Алу хьалоцой, допустим, да. И вай бусалба хӀума ца багӀий, ца багӀий, ца багӀ цхьаммо, короче, да, допустим. ХӀара Кадыров Рамзан хьалоцой, короче, да. И Алханов велахь, Завгаев велахь, типа, хьол хьал хилларг вуьйцу ас, да, да. Цара ойла йина, делахь, нохчий, короче, злопамятный нах бу. Масала, кхара шайн динарг дита а ца дуьту, ас тахана нохчий байахь, короче, рано или поздно юхадоьрзур ду. АллахӀ дуьхьа, типа, юхаволуш вац иза. ХӀокху дуьненна цхьа жим а завтрашний день ойла а йой, типа, я хочу там дожить, короче, там до 80 лет и спокойно умереть, короче, бохуш ойла ю цуьнан. Кхетий? ТӀаккха цо хӀун до? ТӀаккха цо олу, делахь, со иштта, короче, хӀокху хӀуманна тӀевала уже нах буй, шаддиг, типа, исполнять со дан волахь, со кху юкъара араваллур вац, у меня уже после этого спокойной жизни будет, я на это не согласен, олий, и саг юьстах волу. Кхетий вай? А хӀара санна йолу дундук я цара Кадыров, типа, Рамзан ву яра, академик вац цара, короче, да. ХӀара санна йолу дундукка, короче, шега дӀааьлларг доху. А, Путин соьга и ма аьлла, типа, Путинца ларло ма аьлла, хьо оьшур ву ма аьлла бохуш. Дагадой шуна, хьо Путинца тӀе а кхайкхина, да, шега ши дош аьлча, короче, да, эцу уллехь лаьттачу Делимханна волуш, типа, да. Цу ботт гӀаттийна гина йо, да, типа, дукха цецваьлла. ХӀокху хӀара санначо любой хӀума до, масала, там, Алу Алхановн, типа, ваха лаьа, как бы, кхетий вай, типа, он хочет там спокойную жизнь прожить. А хӀокхуьнан, короче, хӀокхуьнан хӀун ду хаьий, типа, хӀокхуьнан тахана, типа, Ӏовали цецвале, аса дундук ю. ТӀаккха хӀокхо ша санна берш шен гонах хьа ма гулбой. А как раз цу ФСБ-н оьшуш берш хӀорш бара. Царна ца оьшура, короче, цхьа хӀума обсуждать деш берш. Любой боьха болх, короче, бу, цӀена болх бу, хержа а ца хоьржуш, и хьабеш верг вара цу ФСБ-н оьшуш верг. Ай, как раз типа хӀара санна йолу дундукаш, хӀара санна йолу хьайбанаш, хӀара Рамзан санний, хӀара Делимхановий, хӀара Даудовий, уьш бара царна оьшуш. Вот уьш цара хӀинца хьа а гулйина, хӀара Чалаевий. ХӀинца хийла, допустим, цу цӀахь по России хийла нах ма буй, ламаз деш бац уьш, дин чохь бац уьш, ну, царна а типа уьш колхозникаш хета, уьш дуракиш хета царна, короче, дац. ГӀазкхишна ма хетий, дац. Хийла ден. Типа иштта Рамзанин мотт хӀунда ца хаьа, там, хӀинца хийла Москвахь со нисвелчий, короче, дац, иштта и. Ца хаьа олу ас, дац, типа, Путине хатта деза боху ас, дац, и президент хӀунда хӀоттийна, оха ца хӀоттийна, боху ас, как будто цхьа, хӀунда цхьа с подвохом луш ду и хаттар кхетий, типа, да, цхьа мнение. ХӀинца иза дундукк ю, короче, хӀинца и поддержать ван хьо дундукк ю аьлла, короче, дац, типа, или хета дезаш бу уьш, или цхьа интерес ю-кх церан хета. Аса иштта как-то йиш ма яц, я дон цига Москва, да, царна лелуьйш, короче, дела хьан вац, хӀунда. Аса олура дела, Путине хатта деза, Путинс хӀоттийна ву-кх хӀунда дац. Иза ма вац, типа, оха хӀоттийна волу. А Путинан оьшуш ма вац цига, типа. Если у него был выбор, короче, есть, который с тобой вопросы обсуждает, типа Алханов, а есть, который вообще не обсуждает, сразу исполняет, короче. Сказали убить — убьём, короче, допустим. Сказали расчленить — расчленим, короче, допустим. Немцов уьйр ву, Немцовн да уьйр ву, короче, да, Путин шен нана аьлла, нана уьйр ву, короче, бохуш, Рамзаниг шен ваша ву аьлча, ваша уьйр ву бохуш, иштта хьавохуш ма ву иза. Вот как раз и нах бу-кх оьшуш, цундела иштта тентакаш ю-кх уьш доццуш, то есть, уже образование ца оьшуш, хӀумма а ца оьшуш, то есть, они просто живут сегодняшним днём, и всё. Кхана де дац, и догӀур ду, и муха догӀур ду, и муха догӀу, цхьа книга ешча, хотя бы кхетар ма бара уьш, цхьа жима исторический, хотя бы цхьа книга ешча, цхьа жима хьекъал хир дара. Цара книга боху а ден, цара ден, ши листок дешийта те. Цундела цхьа а царна ден, дац кхин баш, чӀогӀа книга шаьш-м со а вацара дуй, ну, хотя бы цхьа 10 книга еш, я 20 книга еш, еш хир ю, цхьа статья еш хир ю. Цара ца еш уьш дуй, хӀунда аьлча оьшуш яц уьш. ХӀинца цаьрга хаьттича, шу балха даьлча присяга элла дац, Дела дӀа ца елла оха присяга олу цара, короче, дац. Вот ца елла, айхьа подписывать дича, айхьа еша а ца еш, шайн дундукх хьо кхетар яц, айхьа хӀун подписать дина, короче, дац. Иштта ма бу уьш, цаьрга къамел деча, дуйнаш дууш, типа, шаьш присяга елла яц. Ахьа ца елла, ахьа подписать дина иза. Хьуна присяга хӀун ю ма ца хаьа цунна. Реально, уьш подписывать йина цара, хӀокхахь подпись дӀа еза аьлча, хьо балха хӀуттучу, типа. Эцу присяган и подпись дӀа ма ву и цига. Замица бахара соьга, короче, шаьш присяга луш дац, короче, Россияна. Доккха трафарет ду кертахь дӀатоьхна, короче, дац, и присяги, короче, второй полк кертахь. Замид настолько тентак ю дац, типа, Ӏовдал вуй кхета, цуьнан и присяга ша дӀаешча кхета а ца кхета, ша ешча хӀун ду. Цундела опухлый голову бохуш построение луш ю цара иза. Йо, построение кертахь хӀоккхул йоккха дӀатоьхна ю. Юкъа сурт дахьийта цуьнга, короче. Ас боху, хӀара кертахь ма ю, а дӀатоьхна вай шен ийцан присяга боху ас дац. ХӀокхунна хӀун эр дара, жоп ца дели цо. Иштта, цаьрга, у них не требуется там грамматика или ещё что-то там. Герой России, допустим, бохуш. Мила вара, Усмаев Вахид, короче, монгол, типа, Герой России ву. Иза жим, короче, да, типа, кхуьлла хьекъал долуш хӀума вац цунна, да, жим более-менее мотт бийца хаьа цунна. Ну, дӀабуьйлучун иштта буьйлабелла ма буй уьш. Иза ма вац лартӀа, типа, хьалха цуьнан старый видеош хьовсийша, цу Рамзане церан. Вообще лартӀа гӀазкхи мотт ца хаьа царна. ТӀаккха царна оьшуш а бацара, цхьа грамотно нах оьшуш бацара царна. Нужно было просто убивать, короче. Они готовы были убивать, как бы, и всё, им это отдали. Короче, нохчийн пехотинец. Мотт ма ца хаьа царна, нохчийн мотт ма ца хаьа царна лартӀа, гӀазкхийн буьйцур бацара. Цо, замица буьйцу бо гӀазкхийн мотт ца гина шуна? Герой России волуш а. Шайн жӀарш. Опухлая голова бара, Зейнаб. Его вид сама за себя говорит, бо министр МВД ойла йой. Его вид сама за себя говорит, короче, да. Цхьа шер цхьа къаьда гӀазкхи мотт хууш со а вац шуна, короче. Ас ца боху, со цхьа супер грамотный ву. Ну, со Герой России велахьара, короче, да, типа, вообще цу тӀехь болх бан безара ас, да, цхьа жима книгаш еш а ца, со цхьа еш, хьал короче, дуьйна хьадохуш, охота удалось, хьал дуьйна. А, иза а ду, охота удалось боху вукхо, хӀара мила вара, Висмурадов. И цуьнан а ма ю цхьа должность, дац уже, цхьа должность хӀу ю кхетар вац, хӀора дийнахь дӀайса хуьлуш болуш. И цхьа шозза цхьамма салам луш, сан хийтира суна вежарий. Ассаламу алейкум. О, хӀинца дика хеш вайна. Ва баракатух. Са ваш ца кхетаман таронаш яц, я оргера ойла, я иш хууш а бац, я цара нохчийн мотт. Хьо цхьа гладуш хенахь, хьуна цхьа а хӀума ца хьуна ца Ӏемац, хьо ца кхета царех, дуй цара дуьйцуш дерг а. Даге а суна. Муха яра цунах? Цхьа утром одну банана, вечером яблоко бохуш верг а вуй, иза вац кхин баш. Царех хьалха ваьлла дуй. Аьлла ма дуй и дин чохь. Ша цхьатера берш дуй, вовшах кхета аьлла. И ду кхин церан дерг. Кхин цхьа, суна ца хаьа, и нах. Пехотинецал доккха хьекъал ца оьшу, ца оьшу? Ца оьшу. Ца оьшу. Цара жимма цара ойла йина дуй. Иштта-м, аша хьаха ма-дарра дуьйхьа, Чалаев воккхал, кӀай йоккха мажина дуьйхьа. Шайн дагахь пастунне ма вара дуьйхьа, дуй? Коча жӀараш ваьхкина. И вообще смешно хуьлу, кстати, да? И цхьа муха дона, цхьа маж дӀа а ешна, фуражка тиллина цо, цхьа медаль дӀа а ваьлча, ну, мел товш хуьлу, цхьа привычно. Ай, цхьа маж йича, да, типа, вообще мила те, короче, да, цхьа вообще цхьа тамашийна хуьлу, воккхал маж ю, короче, милицейский фуражка тиллина, короче, да, цхьа гибрид ю, короче, да, цхьа. 46 кхуссу, ва, иди. Ну, и дустуман парскел кхоссалуш иштта доцдича. Зама цхьа тапча кхуьйсуш вара, типа, за 0,6 секунд, короче, хьала а эккхина тапча кхоьссина бохуш, да. Зама аш за 0,2 кхуссуне, да, типа, суна-м цхьа къаьда ду моьттара а динарг, короче, да, оказывается, вообще цхьа мелочь хила йинарг, да. А за 0,2 секунды, короче, кхуссуне тапча, цхьа кхуссуш за 0,6. Хьажар, а? Вообще, хала ца хила, оказывается. Иштта цо санна баттара яккхийтира я? Я, именно, цо санна, иштта кабура чу резко хьала а йоккхуш, да, тӀе йоккха, да. Ас кхуссуш цунна гура а дацара бо я. За 0,1 кхуссуш берш ма бу уьш, хьо чу ца кхиссина моьтту суна. Рекордсменаш дац дуьнен чохь. Гасагиш дийша дац. Ас видео ма яйтара, за 0,1 кхуссуш берш ца гира. Йо, пока цхьа а жо. Со гидгар, ва, нагӀар, ва, ца гидгар. 0,1 кхоьссина. Ой, дагойтар, да? А, ас 0,1 ца кхоьссина, за 0,2 кхоьссина. Со видео тӀе вала вола ма велла, гойтар ду шу. Йо, дага. План шу ай? Ну, йо, иншаллах, кестан дац. Байракх хьала айварал шу, иншаллах, дуй. Мы встретимся там, где они будут убегать, бах, со, дуй. Чингизан хазахетайта вала видео я кел материал ян. Нормально видео сурт вакарел боя. Пекъарш, короче, да, цхьаммо тергал ца беш, да. ХӀун дийр дара теша аш, хӀу? Ас хьан сурт, да, ас хьан сурт, да, да, чӀагӀ ца дарий те ас? Да, ла, ца, лахь тӀе мо, дӀа ма лоцур ду, бан ца деза. Да. Цхьа пекъарш бу-кх, цхьа Делан пекъарш. Вай, ами сурташ тӀе рисовать деш, цхьа хӀумаш лело дезара церан пекъарш дац. Кхеранаш ма дац рисовать дан дезаш долуш кхеран, Ахмат тӀе дуьйна хьан охьа дац. Кхетий, гӀолла гӀазкхи, короче, мечикаш цхьаьна, короче, сарчаш тӀехь, цхьа а рисовать дан дезаш доцуш, цхьа а искусственный интеллект ца оьшуш. ТӀаккха хӀара Рамзаннинаш, короче, дац, тоже рисовать дан а ца дезаш долуш ма ду, уьш хьалхе дуьйна дан. Ӏаьржинарг, кӀайнарг дуьйна дан, массаьрца мара а ветталуш, типа, дац, кара а хийш беш лелла волу ду. Шуна дац, цхьа а рисовать дан дезаш доцуш. Салон. Валлай, суна хьалха и вац ма моьттара, и хилла, оказывается. Дила? Ой, иза-м вайн гинарг это мелочь, короче, да, цара лелош долчуьнга хьаьжча дуй. Академик вуьйцу цхьа видео юкъа, короче, дуй, цхьа халкъ буьйсуш. Цхьа кафе чохь санна, иза начало юй, как бы, кхета, хӀинца иштта цара хӀулла стальной 99-ш вехкачул момент йолчух тера ду иза, дац? Докъ иза валла, и вац бохуш, дац? И дика качество ерг тесна, но оказывается, и хилла. А, вара иза, вара. Хир хьан юьйш йолу кхойрпа долчаьрга Москва компроматаш дац, цаьрга Ӏайш ма хир йиш я. Москва дӀаӀуьйгуш, короче, дац, типа, цара, типа, цхьана чу угӀучу чохь камераш хӀиттош, цаьрга хир йонаш качественный шуй. Цундела цуьнга шаг вправо-влево, короче, компромат метта йон бохуш держать веш ма вуй. Денаш тӀехь иза одно из рычагей. А? Кхуьнан денаш хир ю цаьрга. Кхуьнан денаш хир ю, массеран церан ю, короче, дац. ХӀокхара и шайн и пехотинцаш бац, цара церан абсолютно церан бала ца хиларна, хӀинца кхин цхьаъ масал ду-кх, и дукха хан йоцуш, мичара вара иза, Шелара вара и те, цара цхьа тӀевахийтинарг ду. Мила вуьйцург? Валла, хӀинца, ас хӀинца олу. ХӀара ву-кх. Начальник Шалинского РОВД хилла. Рамзан Эльмурзаев. Короче, Делимханове цхьана охранникашца дов даьлла цара. Полностью тӀевахийтина боху иза. То есть цхьа дов даьлла аз, ойла йича, начальник Шалинского РОВД. КӀезиг дарж дац хеза, суна схьахетарехь. И цхьацца бытовой хӀума тӀехула дов даьлча, и стаг дегӀан цара полностью опустить веш хилча, валлахӀи, оцу наха шаьш а ойла ца йо те дегӀан шайн положениена. Цундела ма боху иштта, таханен бен цхьа кханен ойла еш нах бац уьш, хетий? Иза наркоман, примерно, муха ду, но наркоманаш бу уьш дукхахберш. Иза наркомано тидам бина еш. ХӀинца тахана шена уьш гӀовгӀа хилча, кханен уьш ойла ца йоккху цо. Делахь, сицара хӀума лачкъича, короче, дац цо цхьа нахана хьалха цхьа пайда боцуш стаг хир ву-кх, масала, короче, аьлла. Кханен ойла ца йоккху цо, тахана лачкъийна шена и чу тоьхча, всё, короче, дац, жизнь удалась бохуш, кхана Ӏичи хӀун хир ду, ему как. Иштта нах борш. Цхьа гуш лаьцна на одни и те же грабли, короче, да, иштта тӀебуьйлуш, тӀебуьйлуш, допустим. ТӀаккха цхьа расходный материал ю-кх, хӀинца я Рамзан ву, я Гихтар ву иза, короче, да. И саннаш дукха юьйш дац, и тенткаш, короче, хӀара типа дӀаваьккхи, цуьнан меттан кхинаг хӀоттий, там, хӀара кагви типа, цуьнан меттан кхинаг хӀоттий. Мел хийцан цара уьш, дац? Дика ду, 20 шо, 25 шо хьалха хилларш хьовса а хьовсий, тахана уьш стенга боху, сийш, масала. Цхьа 1000 сагах, типа, удержаться дина, цхьа 10 саг карор ву шуна, кхидӀа берш я байъана уьш, я шаьш чубухкуш лаьтташ бу уьш. Шаьш использовать бан, чу а бухку. Расходный материал ю иза, дац. Как там, носки меняют, то ли, да? Иза историш дукха ма ю, правильно? ХӀинца. Иштта, цара кхин санна дукха ю. Да. ТӀаккха хӀинца кхин церан мышление муха хуьлу те бисинчеран, йона шайгара, шаьш идеальный боций ма хаьа царна. ТӀаккха шайгара и хӀума Дала шайна иза дийр дуй хаьа царна. Опять-таки, дуьйцу, цхьа геннара ойла ца хилар ду-кх иза, суна хаза кхин муха хир ду иза. Абдулвахид, вайшиъ вообще кхетар вац я мышление. Я вайшиъ кхетар вац, я нормально бусалба саг кхетар вац. Это, и вай кхета даже гӀерта опасно ду-кх царех кхета гӀерта. ХӀунда аьлча царех кхета церан меттана хила веза кхета. А уьш цхьана дийнахь кхочуш бац. Цкъа сперва, так, сенах Ӏелуш ву, хьан? Так, балха гӀур ву со, со 50 тысяч зарплата хир ду. Ас цхьа а вуьйр а вац, ас цхьа а хьийза а вийр вац. Олий балха воьду. ТӀаккха хӀара постехь лаьтташ волуш, короче, цхьа жима саг вогӀу цига, цхьа нападение. Кхуьнан карах лекъе вогӀу воьду, короче, да, цунда шу кхуьнан тӀетоха вогӀуш долчу цхьа дуьхьал ма тухуй цуьнан, да. ТӀаккха кху гӀулгӀа, тӀаккха дон телевизор чухула гойту. ХӀара герой ву, короче, хӀара вообще шайтӀанаш дойуш, короче, къаьхьа дина вара как бы. ТӀаккха он уже думает, всё, со уже динарг дина ваьлла, со уже вуьтур волуш вац, со уже как бы куьйгаш тӀехь цӀий ду, мне назад пути нету, короче, всё, или меня будут убивать, или я должен убивать, олий уже как бы он полностью как бы цу агӀор хета цуьнан ша, хета, уже ва-банк воьду иза, короче, да, цунда систему иштта деш ду цуьнан иза. ТӀаккха, всё, короче, бохуш, уже нах хьийза а волу, байа а волу, иза, короче, да, всё, и ша воллу. ТӀаккха буьйсанна наб бен ма еза цу хӀуманца. Чу вахана наб бен ма еза, а тахана нах пытать бина, байина, короче, чу вахана дӀавижа веза. ДӀавижча и совесть бохуш долу хӀума, Аллах дегӀан делла ма дуй, и массарна дуй. ТӀаккха наб ца кхета цунна, кхета, тӀаккха цхьа привиденеш хьаоьху цунна. ТӀаккха Дела, хӀинца хӀара хӀун привиденеш уьш дӀа муха йогӀур яра те олий, ваха а воьдий, жойн тӀе хууш ву иза тӀаккха. Примерно иштта дӀайоьду церан жизнь. Юха шен жойн тӀе а хуу, назад пути нету бохуш уже и кхин гена волуш, гена волуш, гена волуш, короче, иштта и нах бойуш, пытать беш, жов етташ, короче, иштта уже нахаца лелаш, короче, иштта дӀавоьду, короче, да. Иштта жим-жим хуьлуш ду, нийса цхьана дийнахь хуьлуш дац. Нийса и первый балгӀончу дийнахьа, ахьа дуьйцург кхетар вуй, ахьа аса дуьйцург. Да, и шайтӀан гӀуьйс иза. ЖӀаьли болх бу бохур ду цо, аса цхьа а вуьйр а вац, аса цхьа а хьийза а вийр вац. Со сайн зарплата хьа а оьцуша, сайн эцу шлагбаумехь, короче, цхьа сутка а яьккхина, ши сутка цӀа а йоккхуш Ӏийр ву, там бохуша, иштта ду цуьнан начале иза. Бехлуш, бехлуш, дӀа бехло, масала. ХӀинца, масала, хьо дуьххьара, короче, деша араваьллера хьо. Допустим, там, 15 чохь, масала. Цу хенахь хьо хууш хилларгий, цу хенахь хьо динах мел кхетар, хӀинца хьо мел кхета, допустим. Разница ю. Уьш просто голубой некъа тӀехь, типа, иштта кхеташ бу кхета, цундела хьо, со а вай цунах царех кхета дац, хӀунда аьлча, иншалла, вай нийса некъа тӀе дӀадахана, а уьш аса релча тӀера сеха а дина, и хьо улицанна ден, коьллаш юккъе йолу, типа, дӀабахана кхета. ТӀаккха цу коьллаш юккъехь хӀун ду ахь, ахь соьга я хьоьга а хаьттича, вайшинна ца хаьа цигахь хӀун ду. Ну, царна хаьа цигахь хӀун ду. И коьллаш царна йовза уже, короче, дац. Уже они друг друга понимают, шаьш жойн тӀе хӀунда ховша а хаьа царна, короче, дац. Шаьш юха нахаца царна лела а хаьа царна, юха шайн гепатит Цеш, Беш, цхьа хьайна ехаш, типа, СПИЧ хӀунда ю царна хаьа шайна иза. Ну, вайшинна ца хаьа и царна хӀунда ю. Иштта дӀавоьду, короче. Тахана Ӏехалуш верг а, иза Ӏехалуш верг, тахана цига балха воьдуш верг а багӀой, типа. Цо ойла мо йо, цо ца йо ойла, как бы, ша иштта боьха хӀума хир ю, короче, и санна ойла ца йо цо. Цо хӀун ойла йо, и царна юкъахь цхьа более-менее верг вац, типа, ша и санна держаться дийр ду. Ну, там под вопросом хьоьга держаться далур ду, дац. Хьоьга держаться дойтур ду или дац. Хьо элементарно педфактом хӀоттор ву, там саг хьа а валийна, хӀара вуьй, ас хьо вуьй, короче, аьлла, цу тӀе валор ву и цхьана дийнахь. ТӀаккха ас со ца вийта, вийра-кх и, короче, дац. Ну, цунна кхин ара ма ваьлла, цо нийса боху, шайтӀанашна дуьхьал ву там аьлла, присяга а елла, короче, хьайн са а кховдор дац, шайтӀанашна дуьхьал бохуша. Араваьлла вара, йо, вара. А, давай, тапчан, короче, да, тӀетоха. Цу чохь патарма бацахь, ай тӀетаӀа хьожур ву-кх и хотя бы. А вукхунна ма хаьа, ай тӀетаӀийний, масала. Цаьрга боху, дойту иза хийла де. Карабахана болу, типа, бусалба нах буй, цхьаьна, короче, дуй, накъост, вовшахъяла леладайтина хӀумаш ма ду уьш. Цаьрга муха леладайтина иза. Иштта чу озо-кх, короче, дуй. Аюб, хезаш вуй? Хезаш ву. Иза хьалха, лам чохь тӀемалой болчу хенахь, цу хенахь молодёжь хилар-кх хьалайолуш, гӀазот дан вала арабовлар-кх уьш. Вайн ма-хаъара, дуккха нехан цхьаьна бар-кх иштта кхетам, и кегийрхой я шаьш-шаьш хӀаллакбарий, кхуьуш бу цара. Я, масалан, уьш вербовать беш бу, зомбировать беш бу аьлла кхетам хилар. Тахана Украине тоже шаьш боьдуш берш бу, вербовать беш чу кхуьйсуш берш бу, нуьцкъала чу кхуьйсуш берш бу. Делахь а церан хьокъехь дуьйцучу хенахь, тайп-тайпана, масалан, иза юххехь йолу республикашкахь хуьлийла уьш, уьш, оккхал кегий болуш, молодые, отважные герои бохуш, иштта буьйцу уьш дуьйна, буьйцучара. ХӀинца делахь нахана хаа ма хаьа иза дуьйна, дуй, и бераш цара хӀаллакьхиларе кхуьйсуш буй. Но иза нахана церан кхетам беана аьлла хета хьуна, масалан, хьалха шаьш дина долу къамел, таханлерчун царна дуьстича, цу хенахь шаьш дина долу къамел харц къамел хиллай. Делахь, Абдулла, и кхетам, цхьа АллахӀ Дала ша цхьа къинхетам бина, кхетавинчунна беана хир кара бу иза, амма и кхетам дуккха хӀума ду, цига и нах, шен чуьра доьзалхо цига ца вахийта, бахьанаш дац, и кхетам балхьаре боху ду-кх иза. Вай масийттаза дийцина иза кху чу, оцу керста наха, оцу гӀазкхаша вайна тӀе бомбанаш етташ, и шен доьзал цу хенахь жима хилларш бохург ду-кх сан иза, иштта подвалаш чу хилла. Шайна хӀума хиларна кхоьруш, хьаьвдий-бевддий лелаш, тӀаккха цхьана юьртара кхечу юьрта цхьаьна уьхуш а, цхьа кӀелхьара бовла бахьана лоьхуш, оцу керста наха лелла боллушехь а, и гина цу хӀуманна тешшеш доллушехь тахана, и шайн чуьра доьзал оцу Путинан новкъа арабовлуьйтуш болу нах бац уьш, уьш кхетам чу баьхкина бу аьлла ца хета суна, милла а хилча а. Вуьшта иза, хӀинца вай юха-юха дийца-м дуьйцу иза, и хӀуманаш Украине бахийтар, чу бохуьйтуш берш бу шаьш вайна ма хаъара, циге дозалла деш, цунах циге дӀахьуш берш бу, ахча даккхархьама гӀуш хилойла, кхечу некъа тӀехула гӀуш хилойла, уьш муха далахь а, иза цхьана кепара, цхьана агӀор иза АллахӀ Дала цхьа бекхам бина хила герга дуй те аьлча, бекхам хила йиш йолуш ду иза цхьаболчу нахана. ХӀинццалц бусулба нехан сий тӀекхийдича, масалан, ахь буьйцуш болу иштта и кегий нах хьалабевлла, я цхьа хӀума хилча, я и дин бахьана долуш, даже хьуьнах хьалабевлла боцуш а мел дукха байина цара уьш. Цхьана вовшах бетталуш бара, хӀара дан гӀерташ бара, важа дан гӀерташ бара бохуш а, маьждиге лелаш бу бохуш а, ваххабисташ бу бохуш. ХӀара цхьайолу историш йиц а ма елла нахана, 20 шар чохь цара мел лелийна долу зуламаш цара, цара лелийна инзаре эрчамаш ма леладина цара нахана тӀе. Ткъа и хӀума дича, дуккха а наха олуш дерг хӀун дара, Ӏад Ӏан веза, хӀокхо хӀун нисдан гӀерташ ву? ХӀара хӀун хийца гӀерташ ву? Кхуьнга хьан хӀун дойтур ду, масалан? Чуьрчара шайн бер хьажа веза, шайн доьзал дола дан деза. ТӀаккха оцу кӀентий дай-наной белха а беш, хӀорш концерташкахь ваха а хуьлуш ду, концерташкахь шайн самукъадохуш Ӏийна. АллахӀ Дала и хьал муха хийцина тахана гуш ду-кх вайна, кхин дукха хан ялале. ХӀорш и къамелаш динарш боьлхуш бу тахана. Кхарна лаахь а, царна ца лаахь а дуй, кхаьрга хоьттуш доцуш, кхеран доьзалш цига дӀа а буьгуш, чу а кхуьйсуш, бойуш бу, хӀаллакбеш бу. Мича цӀарах беш бу уьш? Муьлхачу хӀуманна, масала, я шен къоман дуьхьа ду, я дин дуьхьа ду, я муьлхачу хӀуманна дуьхьа ду. Цхьа а хӀума а дац-кх, цхьа а идея йоцуш болу тӀом бац. ГӀазкхаша шаьш а беш боцуш болу тӀом а. Цара-м, хотя и тӀом дош ца хеташ хилар дӀа а олу. Алал хӀокхара хӀинца. ХӀинца хӀунда ца дуьйцу Украине вахана, велла цигахь вахкавеллачун, кара ца веш волу декъий, шен цӀа а Ӏийнехь, хӀума хир дацара. ГӀуллакх дацара Путин новкъа, Путин тӀаьхьа а хӀоьттина. Путин тӀаьхьа хӀоьттина аьлча, реза а хир дара, Путин хьалхара шен са дӀадала ваха ца везара, вайна тӀаьхьа цара динарг тоьар дара бохуш. ХӀинца дийца деза и къамелаш. ТӀаккха и къамелаш дуьйцуш хилла болчу нахана царна чу кхаьчча иза, хӀинццалц нахана шаьш Ӏад Ӏан везара, шен гӀуллакх доцург ца лелош бохучарна иза тӀекхаьчча, иза соьга хаьттича, цхьа а шеко йоцуш иза, АллахӀ Дала шаьш дийцина долчу хӀуманна царна бина бекхам бу иза. Милла иза валахь а. Цу хенахь, ваьлла со, кхин хӀума дац, тӀе вистало. Цхьа хӀуманна тидам дина ахь хӀинца. Нохчийчохь гӀазот доьдуш долуш юха кегийрхой Сири дӀаэха буьйлабелча, цу хенахь передачаш яхара кхара муфтиято, маьждигашкахь законна хьехамаш беш, цигахь дерг гӀазот дац, там ялсаманин ненан когаш кӀелахь ю, ва хӀара ду, важа ду, хьайн цӀахь болчарна бала ма бе, хьайн доьзале хьош, хьайн деша а доьшуш, спорт еш, болх беш Ӏе бохуш, муфтиято передачаш яхара, вуьшта телепередачаш хилар, маьждигашкахь дийцар, чӀогӀа болх беш бара-кх цара цу тӀехь. А хӀинца Украинехь дерг гӀазот ду бохуш, цига ваха веза, цигахь тӀом бан беза бохуш, передачаш йохуш, я муфтият яц, я цигахь кхелхинчун дарж дуьйцуш, хьенех кхелхина цӀа веана аьлла, вазвина и дӀавуьллуш гӀазотехь йохуш передачаш яц. И цхьа хӀума деш ма дац цара. Иза шаьш ца хаьа суна, Делах кхоьруш деш дац те цара, я гӀазот доций хууш, я хӀун мотиваци, хӀинца дӀа а боьлхий, эцу куц-кеп хӀоттой хьабогӀу уьш, шаьш цигахь ца хиллера ца ара, цхьа вынужденно санна. А вуьшта цхьа хуьлу цхьа религиозный агӀор. тӀехь берш хӀинца гӀерташ, масалан, Къуръан аят далош, хьадис далош, Ӏилманехь болх балош, и къоман божарий иракарахӀитто безаш, и декхар ду-кх оцу муфтият, хӀунда аьлча чуйогӀуш боьхалла ю, масала, чубогӀуш тӀом бу боху, и вай чу ца баийта сацо боьлхуш бу иза, тӀаккха иза деза хӀума ду-кх иза. И деза хӀума ду аьлла дуьйцуш вообще хезий шуна ца наха цара, Рамзанний, Даудов Мухьаммад а кхарца хьахадар доцург оцу религиозный агӀор хаза хезий шуна? Религиозный агӀор иза дуьйцуш дац, ансар религиозный агӀор дийца, иза цхьа а бух болуш хӀума доций, иза кхарна хууш ду. Цундела я кхеран иза, хотя хӀинца цхьа агӀор иза нахана иштта бу моттийта, шайчу бу алий дийца аьлча цхьа эрча хир долу дела. ТӀаккха шайна юккъахь лелаш къамелаш долу дела, иза гӀазот-м дер дацара бохуш долу хӀума. И хууш долу дела, тӀаккха и нах, шайн чуьра нах, цига дӀабахийтина болчу нахана хьалха и дийцча кхин, цуьнах цхьа хӀума хир дац аьлла. ХӀокхара хӀун дуьйцур ду вай хьуна, хӀокхара болх хӀун бу вай хьуна, иштта чу ваха а хевшина хӀинца тховсах чохь, кхаа сахьтехь дийцина долу хӀума дац, цуьнан ваха а хевшина оцу юккъехь, так, делахь, хӀун карор дара теша иштта цхьа. Зеламхас иштта цхьа хӀума элира хьуна цигахь, цо цхьа ахча дехира цо. Иза ахча доьхуш бохуш аьлла, юккъера цхьа хӀума дуьйцу. Иштта цхьа гиний хьуна цхьа юха хӀокхеран молланаш бу бохучара, иштта доккха видеошка, хьемашка ла а дугӀуша, кху юккъера хӀун даккха мегар дара теша. Вай, иншаллах, тахана цхьа дагадеана суна хӀума, тӀаккха цхьа вопросаш дуй, именно хӀинццал жоп делла долуш долу вопросаш, жоп лур долчуьнга лур ду ас уьш, иншаллах. ТӀаккха церан жоп ло ца ло, тӀаккха вайн гур ду иза. Со харц Ас уьш нийсалуш ца хилла и хаттарш дуй. А? Со харц вацахь, Межидов вара-кх. И хӀума дуьйцуш вуй, гӀазот ду цигахь бохуш. Украине. Дела, Межиев. Да, Межиев, да. Межиев Салахь, и гӀазот далахьара, ша тӀаьхьарчу йолу шаршуш вахьа шен тӀе къорза хӀума а йохьна цигахь хила везаш вара. Лаххара барам хатта цхьа жима дакъа лаьцна, я цунна улле а хӀоьттина, верстина ватӀа волуш волу, чорпан кеча юуш ду, зуькарш до шаьш бохуш, нахана тӀехула буьйлабелла лелаш болу, цуьнан кӀентий а бара. То есть, кхузахь муьлхха а волуш волу, да-нана хилойла, зуда хилойла, йиша хилойла, масалан, Украине а ваьхьна шен кӀант, шен чуьра, шайн ваша, шайн цӀийнан да, шен просто Кадыров, ДӀахьийчо. ХӀинца меттигна хила там бу. Массерниг ма хӀоьттина. Ансари хӀоьттина шу сон нормально. Ерши дика хеш вац Ансари Аюби. Шиши ца хез. Аюб, хьо мин тоже хаза волавелла ма, чон сайн свистхала. Со хеш вуй, Зелим? А, хьо хеш ву, хьо дика хеза. Хеза хӀинца? А, хеза. Хеза. ХӀинца дуккха йижарий, дуккха наной, тӀаккха цхьа дукха хьолахь цхьа наной, дай уьш шайн къайлаха боьлхуш шаьш болчохь Ӏаш бу, амма и шаьш белхар, шайн сингаттам гучубоккхуш, окху интернет лелош болу нах, оцу беллачеран зударий, йижарий бу-кх уьш, дукха ю-кх уьш оцу чохь, хьо дӀахьаьжжинчохь, шайн вежаршна иштта ваша велларг, цӀийнда велларг цу чохь, иштта шен бала балхоша, юкъа оцу чу а богӀий, хӀара Делан мостагӀий, Путин пехотинцашхула дог эца гӀерташ дуй. Иштта цхьа дешнаш олуш чу. Со ала гӀертарг, хӀинца, масалан, шен чуьра кӀант хилойла цуьнан, ваша хилойла, цӀийнда хилойла. Иза гӀазот ду бохуш, цига уьш дӀахьовсабина болу нах буй, цига ца ваханарг боьрша а вац, цигахьа тӀом бан беза аьлла дага ца деанарг, цига бан ца беза аьлла хеташ верг, иза бусулба а вац баьхна волуш волу паччахь вуй, Кадыров. Вот цунна тӀера дуьйна дӀабуьйлабелла, ойла хӀунда ца йо те цу наха? Иштта, делахь, Рамзан ву, цуьнан масийтта кӀант ву, гергара нах бу. ХӀокху кхаа-диъ шер чохь цхьа стаг верна дуьйцур дац, лазвина вац. ТӀаккха уьш каждый тоба новкъа йоккхуш волу лорд ву, цуьнан кхиъна бевлла шен дегӀе кхиъна бевлла кӀентий бу, царна юккъехь цхьа а чов йина кӀант вац. ТӀаккха Делимханов гӀайра вежарший церан йоккха тоба ю, царна а цхьаннен хӀума хилла дац. Муфтийчунна а хилла дац, Шахидов Адамичунна а хилла дац, я шайна а хилла дац. То есть нахана иза джихад ду, нахана иза цигахь бала безаш бу бохуш болчу нехан хӀунда бац хотя бы чуьра шайн чуьра хӀора хӀусамера цхьацца мукъане аша цига хьажа а вина, вейтина, лазвайтина, ког баккхайтина, хӀума хиллехьара, дийца жима атта хир ма дара шуна и къамел. ТӀаккха наха цхьа жима ойла хӀунда ца йо, значит, хӀара пал бу, хӀара вай использовать деш, одноразовый долуш санна вай кӀентий хала кхиийна болуш болу. Церан цхьа хӀума галдаларна кхуьуш, хьалакхиийна 20 шо, 39 шаре кхаччалц, хьала а кхиийна, хьалхара кӀант долуш. ДӀахьийча хеза суна. Оха, аха, дӀахьийча хеза. Прослушка долчух тера ду вай, обрывать ца долу. Жинаш метта дела. Вахьди дӀахьийча хеза, сон зелим хеза. ЦӀа бахка безар, Сайд-Ӏали, цӀахь связь дика йолчух тера ду вайшин, цундела дика связь. Шайн хенахь цӀа дуьйла дехаш, цига Европе вахашин бац ца бехаш. Да, яхкел Европе яхашин Ӏаш бохуш ду. Шайн VPN-ш латае. Свет дӀаяьлча дер ду Европе бац ца деза. Хезий, Зелим? Хезаш ву, дика хезаш ву, хӀума дика хеза. Яра, со Аюпс яра дуьйцучу хенахь дагадеанера суна ерш, цу хенахь кегийна лам чу хьалабахара. Хьалабахча дӀакхалхара, ткъа уьш самоубийство еш бара, уьш эрна хӀаллакбеш бара. Ткъа тахана дерш, масалан, юккъехь баркаллаш поле тӀе Ӏаьргаш барш, уьш эрна лаш бац. Цигахь единственный башхалла заметить дан йиш йолуш йолу башхалла хӀун ю, даже нахана гергахь роль играть деш. Цу хӀумано хир ду аьлла хета суна, окхара ахча чу дахьаш хилар. Ерш ахчан дуьхьа боьлхуш бу, шайн цхьа пайда бан боьлхуш бу шайн дагахь. То есть дуьненан пайда эр ду-кх вай, шина соьман тӀе гӀо боьлхуш бу-кх ерш. Цигахь ши сом ца лора цу хенахь. ГӀазоте араваьллачун ши сом луш хӀун дацара, а кхарна ши сом луш ду, ткъа ерш эрна белла бац аьлла хеташ хила мега-кх нахана а тоже. В какой-то мере. О, иштта ма дуй, дац, валлахӀи, цецвуьйлуш Ӏийна со дуй. ХӀинца хийла, и цхьа баккхийчаьрца цхьа общение хӀун дуй, я уьш цхьа уллехь болуш хазара, в основном цӀахь волчу хенахь, и баккхий нах цхьа тезеташкахь цаьрга къамелаш деш хеза хьуна. Цара шайна юккъехь йолу церан обсуждение, тӀаккха церан хьекъалш, дукхах болчара бах, вай шаббеш ца буьйцу баккхий нах, алхьамдулиллахӀ, хьекъал долуш, хьикмат долуш, цаьрга ладугӀуш хаза а хуьлуш, иштта баккхий нах хуьлу. Амма дукхах берш аса бохуш хуьлуьйтийна вац со. Хьажалахь, цара къамел муха до, хийла суна хезна ду иза, цкъа хезна делахьара-м, ладно, де хьуна, цхьа случайность ю аьлла хетар дара вайна иза, масийттаза, де хьуна, дукхаза хезна ду иза. Цара хьалха иштта ду церан къамел, уже хӀинца хӀара точно цара ма-дийццара хьадуьйцуш ду-кх ас, можно сказать, слово в слово, короче. Хьалха боху цо, что воккха стаг ву, цара поддерживать вой вукхара. Мел кӀезга а, де хьуна, 70 шо долуш ву иза, дой. Хьалха боху цо, имам Шамилс хӀаллакдайтар вай боху цо. Цуьнан тӀаьхьа а хӀиттина хӀаллакьхилар боху нохчийн къам. ТӀаккха боху цо, хӀинца тӀаьхьа боху цо, иштта хьа а баьхкина Ӏарбой, короче, цара Ӏеха а дина хӀаллакдайти вай боху цо. ТӀаккха баккхийрий нах бу, цӀахь а вогӀу, хӀинца цаьрга цхьана къамел дахь, скорее всего, мотт вар бу царна юкъара цхьаммо тоха, я кхечаммо тоха дац, хӀунда аьлча тезета мел кӀезга цхьа шо са гу-кх, эцу моментехь цига лаьтташ. ТӀаккха са деттахь, ну, ойла йоккха дац, масала, 25 шо догӀа, 30 шо догӀа. Дела, ойла йо. Валлай, хӀинца оццул хене саг хьалавоьдучу хенахь, цӀа охьа а хиъна, эха сохьтехь ойла ца йина те цо? Эцу хӀуманна. Иштта хӀаллак муха хилла те, тӀаккха имам Шамил муха вара те, тӀехьаьжна муха вара иза? Бусалба сагах тера вара иза. Цуьнан кийрахь дерг ца хьоьжу вай цо хӀун де. Бусалба сагах тера варий вара, бусалба саг варий вара, масала. Хьажал. Нохчи цуьнан тӀаьхьа а хӀоьттина, иза дакъаза ваьлла, иза хӀаллакьхилла бохуш къамел ду цо. Возникает вопрос, а бадне дика ду, короче, дац, цуьнан дика ду шуна. Ӏехабелла Хаттабах, Ӏехабелла имам Шамилах, Ӏехабелла хилийта, короче, дац. А Путинан тӀаьхьа хӀиттина белларш ма буй тысячами. Цу хенахь ма буй уьш, ша 2000-х бойуш, лоьлхича иштта хьабаьхкина ма буй уьш, допустим. Рамзан ша ца дуьйцу, короче, накъостий байина, къаьхьа, короче, гонахьа ша болу нах, реально байа ма байина уьш цу хенахь. ХӀора дийнахь, типа, тӀетеӀош ма яра, бо, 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 бохуш дац. 2000, 2001, второй, третий годашкахь. Цхьа активно, короче, ирх оьхуьйтуш бу уьш. ТӀаккха и возникает вопрос. Путинан тӀаьхьа а хӀоьттина. Сталин, цара ца вуьйцу, короче, делахь, Второй мировойхь, короче, Сталинс, короче, фашисташна дуьхьал тӀом бойтуш хӀаллакдайтина вай а ца олу цара почему-то, короче, дац. Юха, делахь, гӀазкхаша, короче, дац, хьа а баьхкина, бомбанаш йиттина, типа, хӀаллакдина вай ца боху цара. Ладно, боху а тӀаккха. Ну, и хьайн дийцийш яцахь, ну, важа а ца дийцийш ма ю я тӀаккха. Имам Шамилс хӀаллакбайтиний, Хаттабс хӀаллакбайтиний ца дийцийш ма яра, короче, дац, Ӏатта. Хьайн кхин хьекъал ца хилча. ТӀаккха хӀаллакьхиларш уьш ма бу. Путин, вот давай возьмём, короче, Ельциний, Путиний, Сталиний ву, короче, басу. Имам Шамилий, Хаттабий, там, Абу Валидий ву, масала. Церан кийрахь хӀун ду ца хаьа вайна, короче, да? Кийра ца хьежадо вай. Ну, бусалба нах бу уьш, тӀехьойсан, хӀорш бусалба нах бу, хӀорш а, де хьуна, бусалба нах бац хӀорш, хӀорш, де хьуна, нохчашера прямой, как бы, мостагӀий бу хӀорш. ХӀокхарна тӀаьхьахӀиттина белларш буьйцуш бац цара вообще, короче, да. А бусалба нахана тӀаьхьахӀиттина белларш а, типа, хӀаллакьхилла. ХӀа. Бусалба нахана тӀаьхьахӀиттина дӀакхелхинарш а уьш декъала хилла, а Сталининий, Ленининий, Путининий, Ельцининий тӀаьхьахӀиттина белларш а уьш а дакъаза бевлла. Уьш бу хӀаллакьхилла баха дезаш берш. И дешнаш цхьа жима нийса лело деза дац. Уьш хӀаллакьхилла шуна баккъал. ХӀорш декъала хилла шуна. Имам Шамилна тӀаьхьахӀиттинарш декъала хилла шуна, Шайх Мансурна тӀаьхьахӀиттинарш декъала хилла шуна, Хаттабина тӀаьхьахӀиттинарш декъала хилла шуна, иншаллах. Иштта тамашийна, короче, ю хӀокху цхьаболчу нехан мышление. Ростислав ма вара гуттар а воьлхуш де хьуна, шайн бойуш болу кӀенташ тӀера. Ростислав цхьана меттехь воьлхуш ву, иза лицемерие яц, доккха хӀума догӀу дац, и хӀума леладан хаар дуй. Цхьана меттехь Ростислав воьлхуш ву, Рустам Агуев. ЧӀогӀа типа хала хуьлу шена баха дац, иза бераш, цӀернаш иштта нанас телефон хьа а туй, делахь, сан кӀант мичахь ву, хӀун ду, мила ду аьлча, царна жоп муха лур ду ца хууш, типа, царна хорам хуьлу, короче, типа, ша велар цу кӀентан меттан, типа, велларг олий хеташ шен боху, хьажалаш. Цхьана меттехь къамел деш ду. Юха параллельно дӀадеш, цу юкъахь кӀира хила там бу, бутт хила там бу, короче, дац, цхьа хан юкъа дац. Муьлханиг хьалхадар, муьлханиг тӀаьхьадар уже путаница ю, и мацкъанаш яц, цара хуьйцуш маца хӀу хийцина, уже тӀаьхьа маца хуьйу. ТӀаккха вукху къамелехь хӀун ду хаьий шуна? Курш-Эвлахьа цхьа зуда аьллачехьа дов а даьлла, цхьа нах вовшах летта-кх. Цхьа кхо-виъ стаг вовшах летта-кх цигахь. ТӀе цхьа жима буйнаш мийраш тоьхна, короче. Обычный бытовой хӀума ду-кх иза, дац, хийла нислуш ду-кх иза, дац. Эццехь хӀун боху хаьий шуна Агуевс? Уьш шаберш ден, типа, сан районе, хӀара район соьга хьаелла ю паччахьас. ХӀокху районехь, короче, дац, и хӀумаш лелойтар яц. И леттарш шаберш Украине дӀа а бигана, цигахь летар бу-кх уьш, бах цо. Уьш шаберш дӀа а бигитан бойуш бу цо. Так, определиться дийна дац, Ростислав. Хьо эцу берашах къахеташ ву я уьш байъича чукхуьссуш ву, короче, дац. ХӀунда аьлча хӀокхахь деш дерг цхьа къамел ду, юха кӀира деш дерг цигахь кхин къамел деш ду. Юха вон воьду, типа, цхьа орчо пулемёт тӀеэттахь, короче, дай. И жов ю иза, дац, типа, саг жойнехь хилча, цхьа неадекватный ма ву иза. ТӀаккха цо орчо пулемёт тӀеэтта. ТӀаккха цо, короче, хӀокхахь цхьа къамел до, юха и дицло хӀокхахь кхин къамел до. Иштта, короче, букъаш интересно ду. ХӀокхунга хӀара Ростислав юха, важа мила варий? Межидов цхьаберш бац, цара Кадыровс оцу цӀа мацах дегӀан, Чалаевга аьлла санна дегӀан. Шун далийш йолуш дац шуна аьлла те цаьрга? Денвеллера ша боху дегӀан, Чалаев раненый волуш дегӀан, кад иштта язъяра историс, хӀунда го йохуш? Яра, яра, хӀокхуьнга вала йиш яц аьлла, а хӀокхуьнан вешига ца аьлла цо, цундела важа дийна вац, хӀара дийна ву. Вот иштта Ӏаш бу те хӀорш аьлла, хӀинца ойла кхоллаелира-кх сан дегӀан, дуй? Дика ойла хуьлу хьуна адамех, машааллахӀ. Рамзанас мали аьлла висина ву Замид Сукач. Психбольницера Ӏавалийна ба. Ага. И шен майралла яц, и шен даг чохь йолуш йолу, и шегахь долуш долу, и гучуяккхарчу, иштта муха дӀагойтур яра ца хууш, хӀинца и дӀагайта ца луш, 10 шо даьлла, иштта висина ву иза пока, цундела. Ростислав вац, ас дуьйцучохь шаьш ца тешахь, нагахь санна, окху Кадыров канал ду-кх шу цхьамма леладеш. Дац Кадыровс леладеш, хӀунда аьлча Кадыров дуьйцуш хаза дац, шен гӀуллакхе вахалуш хьолехь вац, цига вахча шена тӀаьхьара цӀано ялуш. Иза кхарна хууш ду. ТӀаккха и канал цу чу цхьа хӀума чу кхуссу, и чу кхоьссинче просто хьовсийша цу чу цо лелош дерг. Первый хила гӀерташ цига комментарий язъян гӀерташ. Просто хала хӀума дац шу нагахь санна ца тешаш цхьа валахьа, кхо беш болу болх бац, кхо беш болу тӀом, хӀун тӀом бу хаалучунна. Кхунна коьртаниг, дика Wi-Fi хилчахьана, телефон чохь связь хӀума хилчахьана, главное, и пост чу кхоьссинчу хенахьа, сема хилчахьана, хӀокхунна ша долу меттехь чекхдолуш долуш тера ду-кх кхунна. Кхунна тӀехь день рождения церан гергарнаш. ХӀорш Ӏамма хӀорш дац. ХӀара бехк ма билла хьан сара. ХӀара нах бац, хӀокху хӀинца. Цхьа муха ду гӀайгӀан цхьаболу нах хӀинца, тӀе цхьа нашид кхуссий, цхьа грустный нашид кхуссий, цхьа хӀуманаш дуьйцуш, цхьа доклад луш, цхьа нах бу-кх иштта цу хӀуманашха, цхьа асар хуьлуш а тоже, кхин хӀуманах ца хилахь а. ТӀаккха цундела и цхьа кхехар ду, гинийн хьуна цхьа нахах тарбала гӀерташ, волчунах пикапаш хоьхкуш, тӀе пулемоташ йиттайн тӀе. Уьш а кхара, шайна ма гӀо кхаруш хьаннах тарбала гӀерташ. Хьалха цхьацца хӀуманаш леладора кхара шуна дагадагӀахь, муджахӀидчех тарбала гӀерташ. Вайн цхьа муджахӀидча лелош долу цхьацца хӀуманаш, уьш цаьргара хьаоьций, цара санна уьш дан гӀерташ. Делахь шу Путин лайш ду, уьш АллахӀ лайш бара, АллахӀ дош дӀахӀотто. АллахӀ ма-аллара, ийман диллинчара АллахӀ новкъахь тӀом бо, керстанал динчара тӀагӀут новкъахь тӀом бо аьлла. И башхалла ю, АллахӀ авлияаш бу, шайтӀан авлияаш бу. ТӀаккха АллахӀи тобанах, АллахӀ авлияаш. Церах шу тарлур дац шу. Зинаш, къаьркъанаш, наркотикаш хьалтухуш йолуш, цуьнца цхьаьна дуьйцуш, тӀом, гӀазот бохуш долу къамел а уьш, цхьаьна хӀуттуш хӀуманаш дац уьш. Вистхила, Ансар. Ас ме церан, аса Рамзан соцсеташ тӀехь следить деш ма бай уьш. Хьалха болу гӀерташ, шаьш-шаьш, хӀинца. Церан доьзалера цхьана день рождения хилча, бус 12 даьлча, уже чукхиссина хуьлу-кх цара поздравляю олий. Бус 12 даьлча хуьлу-кх. ХӀинца оцу поздравленеш церан аккаунташ тӀехь аш тидам бе аша. Кхана день рождения цу церан, оцу буш 12 даьлча дӀабуьйлу-кх уьш. Первый волчу Межиев ма вара суна хетара поздравление тӀехь. Иза ал цхьа сахьт хуьлу-кх октябрехь цхьа шарахь цӀа доккхуш, хьалха доккхуш сахьт. Автоматически телефонаш тӀехь шайн хьалха долу-кх. Оцу тайпана цхьа иза моьтту суна церан. Автоматически сиха хаам хуьлуш. Наггахь опухлая голова хьалха волу, цӀа велара и суна гуш. Валлахь, олуш товш дац хӀокху. Чуьра доьзал день рождения ца хаьа суна дона, царна и муха дагахь хаьа кхеташ ма вац, со бах дагадеъча. Иза iPhone тӀехь календарь тӀехь отмечено хир ю массо а Кадырован день рождения. Иза иштта лай амал юй, дӀанисбина, и дан дезаш дӀахӀоттийна низам ма дуй иза. Тахана кхидӀа дерг муха ду? Всё, дустум лазвина, аварина, цхьана ден дош ала йиш яц хууш ду. Ала мегар доций. ТӀаккха доӀа дан а мегаш дац кхарна. ТӀаккха цомгуш хилла, больнице вигна, всё, иза ала йиш яц. То есть, хӀокхеран обычно нахана, хӀокху дуьнен тӀехь даим хилла долу нахана лелаш долу хӀума хӀокхарна хила йиш йолуш дац иза хьадисехь. И хуьлуш дан ма дуй хӀокхарна, хӀунда аьлча АллахӀа кхел ю иза, и цамгар кхетар, валар, шадерг авари яр, масалан, иза хьуна хьо Кадыровгара хилча ца хуьлуш, я хьо даржехь хилча ца хуьлуш, мискачун хуьлуш ма дац иза. ХӀокхарна шаьш и нах, хӀинца вайна дуьйцу кхара, хӀинца хӀокху чохь боцуш чу а балийна, тӀаккха цаьрга ладугӀуш. Цхьа хӀума хазделла, цаьрга ладугӀуш берш, уьш берш бу, цаьрга ладугӀуш берш, цхьа нах яц, уьш-м иштта нах йоций хир, цаьрга ладугӀуш берш бац нах. ТӀаккха цу категори юккъе шаьш ца боху, хӀунда аьлча хӀинца тховсара эфира, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дуй ма бу эфире, ваьа а хевшина ладогӀа дезаш ма бу уьш. Я лууш дугӀуш хилар цаьрца, ца лууш, просто я юккъера цхьа тасавала хӀума хуьлий хьажа. Факт, хӀокхунга ладогӀа дезаш, хӀинца хӀокху тӀаьххьара вай деш долу къамел, минот чекхъяллалц хӀокху эфире ладогӀа дезаш бу-кх уьш кхана далахь, кхана ваьа а хевшина. Оцу категори юккъе шаьш ца боху, ладугӀуш болу, нах боцуш болчу нахана юккъе. Масалан, хӀокхара буьйцуш болу. По делу ладугӀуш ду цара. По делу ладугӀуш хилча, кхечу тайпа хуьлу. ИӀалгӀерчу вара со ма кхара, и нах вай, нах Ӏехо гӀерташ, кхидерг леладо бохуш. На самом деле, хӀокхарна хеташ ду иза. Нохчийн къам дац иза, шайн луъург дан йиш йолуш ду шаьш, шайн луъург цаьрга ца дайта йиш йолуш ду шаьш, кхера а дина, охьа а дина, всё, дона, тхо тхайн луъург дийр ду оха, тхох долуш долу хӀума нахала даккха йиш яц, тхох долуш долу хӀума хӀара дан йиш яц, важа дан йиш яц аьлла, тӀеӀотта ма делли иза. Оццул цхьа дешёвый хӀокхара лелош йолу хӀуманаш дац дона, цхьа ломахь стохка лурчах яьхна йолу, ло долуш яьхна видеош, как будто дона, хӀокхеран дустумчиг дона, хӀинц волуш санна дуй. То есть задани юкъа дӀалуш, то есть хӀара а, хӀара а дийр ду аша олий, шайн группаш йолуш, цу чуьра попробуй аша цу чуьра цхьа дош арадала. Наггахь йолу цхьа общий, цхьа юьртан йолуш йолу хӀуманна чохь. Ну, хӀокхеран шай-шай отделашкахь кхечанхьа долуш долу хӀума, попробуй аша цу чуьра цхьа дош арадала ца хууш дона. ХӀокхарна хьаелла йолуш йолу заданина. Могушалла аьлча дагадеа суна, на самом деле, хӀинца тахана лаьтташ долу хьал, ма чӀогӀа могушалла оьшуш хьал ду цу Рамзанехь. Уггар ца оьшучу хенахь, ма ца моьттучу кепара дӀаелли цуьнан яла. Шаддолу хӀума доьзал боккха хилла, воккхаве везаш, дуьненах, бахамах, шен йолу результатех, шех яккхий йиш йолу Россехь ша хеставар цхьаболу передача чохь. Цхьана чам кхеташ вац и тахана. Вай, ду доккха хӀума. Дела, валар хьоьгуш йолу цамгар кхеттий те маршонца суна уже. Кстати, иза аьлла дагадеанера суна, и цунна кхетта йолу цамгар, валлахӀи, и хӀума дуьйцуш товш дац аьлла. Ӏийна меттигаш дукха ю-кх хьуна. ВаллахӀи, юкъа доккха хӀума. Ну, иза хӀинца гӀарадаьлла-кх иза, товш далахь дацахь уже нахана гучудаьлла-кх иза. Наха дина долу доӀанаш дуй. Хьажа бурчо. Хьан дош юкъа далаза, Хьажа бурчо цу кхин хӀумаш долуш тера ду циге. Дика доцуш. Ну да. Представь, мне дагахь доццу хуьлу. Оцан вашас даийтина кехат ду. Хаттаб Абу Хьамза ву ша боху. Ассаламу Ӏалайкум. ХӀокху тайпа вай дуьхьало еш вежарий бацахьара, хьал дукха тишо хир дара. Пехотинцаш шайн боьхал, нахал йоли ма-кхетта, юха узи вайн схьагина. Алхьамдулиллахь, хӀинца даже вай эфир дӀайолалли. Эцу хӀумано, и хӀума нахала далар дуй. Цунах результат хуьлий иза. Тхуна а го иза, тӀаккха кхидӀа болчарна, цхьаболчарна и гой а хууш ду вайна. Шайн дан боьхал, тӀаккха шайн преступленеш гучуелча, уьш кхета, и къайла ца доьду, а кхетча иза цхьа жима ойла йича кхета, тӀаккха рано или поздно шена юхадоьрзур дуй. ТӀаккха кхидӀа боху, пропаганда адаман гуш ю, цара юьйцуш харцо массарна гуш ю. Вай къам шега далург дан дезаш ду, и боьхал дӀаяккха вайн тӀера. Тахана вайнахь гӀирс бацахь, вайгахь, аьлла, гӀирс бацахь, а дуьхьал баккха вай дагахь хила деза и керста аракхосса. Мохк вай бусалбачу нехан кара юха берзабан. Вежарий, хӀара болх лагӀа бан йиш яц шуна. Ора боьрша стаг ойла еза, муха хӀара хьал вай кочара, вай карчора дара теша. Аьтто балахь а, ша муха пайденна хир вара теша. Ваха ца лууш, паргӀато ца езаш цхьа а вац, амма боьрша стага дахар хила ца деза паргӀато лоьхуш. Шайн дан накъосталла долчо дешца, рицкъанца шайга дало накъосталла деш. Жима болх алсам баккха беза вай. Ларвала веза, кхера ца веза, АллахӀо аьтто бийр а бу. Амма оцу некъа тӀехь къахьегар вай хӀора боьрша волуш, бусалба волуш стагана тӀехь ду. ХӀара ваша вайна вовзуш ву тӀаккха, хӀокхо дуьйцург цхьа нахе кхайкхам беш, ша Ӏатташ воций вайна хууш ву хӀара, цхьаволчун коьрта чу дагӀахь, делахь ша хӀун деш ву те хӀара аьлла. Так, и система муха гал йоккхар яра теша? Хьо цу юккъехь велахь, царна муха новкъарло йийр яра теша бохуш а ойла хила еза. Шена боккха бала хир бу аьлла кхерам бацахь, дуьхьал ян еза. Бездействие йина а шен болх дукха чӀогӀа ца беш жима бахьанан дина. Ошибкаш йина, цундела суна хало ду дӀаеша хӀокхо. Цу система юккъера нахе кхайкхам беш ву хӀара. Шайга ялуш йолу дуьхьало юй, как бы, и е аьлла, цу юккъехь шаьш делахь а. Информаци хилийтина а, связе ваьлла а, вай хилла къонахий дӀабийцина а, шега жимма далург дан дехар дара вай къоме. Юха тӀаьххьара абзац гӀаз кхин маттахь яздина. Нельзя позволить влить нам пораженческую идеологию. Нас намного больше, чем этих пехотинцев. Вопрос, когда и как мы объединимся, скоординируем, как нам выбросить оккупантов и установить законную власть, иншаллах, боху. И дӀадели. Так, вай хьахо леррина кхин цхьа тема яра. Иза ЖКХ проблемаш яц. Нехан йолуш йолу. Валлахь, дуккха ду-кх иза. 20 шо сов хан яьлча, хӀинца и проблема дӀаяккхалуш ца хилар. Ичкери йолчу хенахь, оцу шина-кхаа шар чохь царна хӀумма дан ца делирий, лар тӀехь цхьа социальный долуш долу гӀуллакхаш дӀанисдан ца делира бохуш хӀумаш дуьйцу цара. 20 шар чохь тахана нехан ЖКХ проблемаш решить ялуш бац хӀорш дуьйхьа. Оццала. Ай, 6 шар чохь. Вот, ну, аса, грубо говоря, дуй цхьа, последний 20 шо эца аьлла боху аса. Ну, хотя иза дукха да, 26 шо дукха дуй. Ялуш яц царна решить. Оццул чуточ финансаш йолуш ша дуй. Нахигара хьадоккхуш долуш ша, и ша дерг. Массо а агӀор дуй, хьайогӀуш ю-кх царна. ХӀетте а тахана а нехан проблемаш ю-кх дуй. Изза оцу светца проблема, изза оцу газца проблема ю. Просто ойла волчу даже и налогаш дуй, нахана тӀехь долу долгиш далахь а, цара оцу эрна хьалкхуш долу ахчанах решить дало дара-кх царна. То есть почему им ца оьшу те царна бакъ долуш дуй, проблема решить ян? Абдулвахид, кхин цхьа, хьуна, может быть, даг ца догӀуш хила там бу иза, массара а кху чохь хезчара, шайн дайшка, нанойшка хезча царна дагадогӀур ду шуна иза. Цу хенахь иштта идеально свет, газ, хи шайга, газ дӀайоккхуш даг ца догӀу суна, наггахь свет дӀайолуш дагадогӀу суна, тӀаккха хи дуй, иза и хьул, цхьа девятый этаж, и лакхара этажаш тӀе хьал ца долуш а дагадогӀу суна. Хьаждаш, иза с 96-го по 99-й хан ю аса юьйцург, и кхо шо ду иза. Тахана вай дуьйцург 26 шо ду, иза ханна а сравнить йийлаш дац. ТӀаккха кхин цхьа хӀума шайн дегненга хатта, цу кхаа шар чохь коммунальныйша вообще ахча лорий али. Оха ца деллий хаьа суна. Допустим, я тхан дом чохь болчара а ца делла, я тхан районерчара а ца делла. Коммунальныйша. Светтах, газах, хих ахча луш дацара-кх. Вообще кхаа шар чохь. ТӀаккха хьан а вогӀий ахь светтах ахча ца делла бохуш, хьан свет дӀахедош саг вацара. Бесплатно яра шуна цу хенахь свет а, газ а. Иза кхо шо ду шуна. Кхаа шар чохь ша йолу пачхьалкх долу метта яло лара вай аьлча, конечно, ца лара ву. ХӀокху 26 шарахь ца ялийна и метта. 26 шарахь типа ца ялийна, кхара тахана свет яц, газ яц, дӀахедош ю, хьо леш велахь, разница яц, короче, дац, хьо воккха саг велахь, жима саг велахь, хьан чохь бераш делахь. ТӀаккха. ХӀорш цхьа сравнивать дан гӀертарш, да, типа, хьуллехь кхо шо бен дацара, иза и дон, и вай и нис ца далийта гӀерташ, дон, Россия шен ма хуьлу, дон, тасел йолуш яра. ТӀаккха 26 шарахь вай Ӏаддитинехьара, валлахӀи, шеко яц, вай просто идеально Ӏийдара аьлла. Вай цара Ӏаддитинехьара. Ӏаддитари ца дитара. Шайн агенташ чу хоьхкуш, Кадырова чу хоьхкуш, Ямадаевар вербовать беш, короче, да, типа, иштта белхаш дан ду иза вай гражданский тӀом баккха гӀерташ. Иза, масалан, проблема с вывозом мусора хьаэцча. Представь, хӀинца и проблема шу кхин ю. Ладно, важа, понятно, там, да. Газ, свет, дика ду, цхьа проблема хилийта а ду, уьш хьаяларгахь, я подача хуьлийла иза, масалан, того же газа, света. Но окху мусор, вывозить мусор. Суна схьахетарехь, оццул дуккха кӀезиг проблема ю-кх иза. Газал, свет. Дубае хьалкхийса ахчанаш хир дац, кхетий, допустим, ва бац, миска нахана дац, эца миллион де трансформатор хӀоттайта дац, да, ва тӀаккха, типа, эца эца беш болу цара. Со вогӀу веш ресторан, короче, дац, типа, со вогӀуш хир ма яц, там, миллион хьалкхосса, кхетий. Ресторан, ХӀоцунаха аэропорт, например, международный, я еш ю цара аэропорт. То есть дуккха стройка шу цига еш ю, Ахмат Тауэр ю. И белхаш загӀур дуьйту я церан? Нагахь санна, Алхьамдулиллах, дӀадоьлхуш дац, типа, буксовать деш бу уьш. Вообще. Вообще, в России ахчанца проблема ю, тӀаьхьачун наблюдать деш ма дуй вай. Шайн запас деши, короче, Китайн дӀадухкуш бу, масала. Видимо, и тӀаьхьара, и кхери нефтяной, и продажи, и танкерш, уьш подбиттина, и галъяьккхинчул тӀаьхьа, тидам бина еш, ца резко, короче, вообще кхин долчун тӀе галдаьлла-кх церан. ТӀаккха нахера ахча доккхуш бу. Налогаш хьалаьхха, Москва, по городам, короче, дукха предприятеш хуьлийла уьш, ресторанаш хуьлийла уьш, дӀакъовлуш ю, нахе ахчанаш доцуш. ТӀаккха чӀогӀа тиш положение ю. ДӀайоьдуш дац, типа, иза гуш ю церан ахчанца проблема ю гӀазкхиш дуй. Оцу, и цхьа блогер ву-кх, оцу обманутый россиянин аьлла. Цхьана мичахь Европехь хир ву иза, по-любому. Ша оцу Россехь долу хьал дац, цо цхьа чӀогӀа цхьа приход долуш, чӀогӀа дика дуьйцу цигахь долу хьал. Цо гойтуш ду кхунна цигахь долу хьал. Коротко дуй, церан хьал. Тахана ас чукхоьссира шуна тахана цо цара. Йо, до войны России были фамилии, до войны России были фамилии Иванов, после войны будет верец. Индус, индийский, короче. ХӀинца хӀара учреждение яц Россия дуьйна, экономические проблемы шу там, вообще там, обвал экономики и так далее. Бакъдерг аьлча, и вопрос, и хӀума суна схьахетарехь, масийтта шо хьалха дина дуьйцуш ду. Но почему-то цхьа, в общем, церан ницкъ агӀора кхин догар дуьйна, хийцам хаалуш ба буй те церан. Вообще, резкий ма ца ван. Обвал экономики плавно хуьлуш ма ю, иштта хьоле. Резкий ца хуьлу, хӀунда аьлча любой пачхьалкха шен запас йолуш ю, чтобы в случае вот подобных ситуаций, тахана лаьтташ болу тӀамехь церан инзаре ресурсаш дӀайоьлхуш ю цигахь, тӀаккха оцу тайпа хьал тӀекхаьччи, мостагӀчунна обвал экономики прочувствовать ца яйта, церан запасаш хуьлу. ТӀаккха за счёт этих запасов и потихоньку. 20 лет назад хиларна ца хаьа суна, къамел ду ас юьйцуш ерг, именно тӀом болабелчхьана ду хӀинца. И обвал экономики муха прочувствовать ю хаьий, маца прочувствовать ю хаьий, хӀинца до генара дуста оьшуш дац иза, Россия йолу малый бизнес юй, потребительский малый бизнес ю. Именно потребительский направление ю, нахана оьшуш долу. Цигахь ду хӀинца. Масала, элементарный хӀума ду иза, ресторанный бизнес хьалоцу вай. КӀирнах болх бан я, масалан, цхьа Иваннай, Наташай, субботехь шайн ресторане, пятницехь, субботехь шайн ресторане болх уьш, масалан. Болх уьш, болх уьш, а хӀинца, масала, церан баха аьтту бац. И аьтту ца хилар бахьанехь, ресторан доход дӀайолу, и аьтту ца хилар хӀун бахьана ду, хьалха лерчохь бала бу, уьш кхидерг ду, но общий государствехь йолу экономика влиять деш ю, именно оцеран семьяна тӀе влиять деш ю иза. ТӀаккха за счёт гӀадъюкъ ехка езар бахьана ду, чохь яа хӀума еза. Меттехь ресторанный бизнес, масалан, потихоньку тӀе йоьду. ХӀинца цхьа накъост ву цигахь, нохчо ву иза, Россия балха дӀавахана ву иза, карьерехь болх беш ву иза. ХӀинца именно муьлха болх беш ву эр дац ас, и цхьа блог лелош ву-кх иза. Ас карьера яра, хӀинца кхузара балхара дӀаволуш ву со, бах цо. Шен цхьацца иш еш ву иза, видеош. Кхузара балхара дӀаволуш ву со, хӀунда аьлча хӀинца балха ца лахахь, потихоньку тӀейоьдуш ю, карьера кеста дӀакъовлур ю, заказаш кӀезиг хуьлу уже, карьерашкахь проблемаш ю уже, или стройкаш, и хӀуманаш дукха меттигашкахь соьца, цундела карьераш кхин башха оьшуш хьал дац, иш оьшуш хьал ца хиларе терра уже сокращение хилар ю, сайна тӀе кхачале сой дӀа а ваьлла, болх лохур бу ас, бах цо. Кхетий? То есть оцу моменташкахь прочувствовать, нахана, в первую очередь, нахана прочувствовать йо иза. ХӀинца передовой ахь хьалаьцчи, казалось бы, военный обстановка ю передовой. А хӀорш вынужденный, хьуьлла мизерный мах болуш йолу буханкаш, уазикаш, буханкаш, уьш цига старый дон шайн эца лаьтташ йолу, дӀаоьцуш йоцуш йолу заводашкара, уьш цига перегнать еш, и там доделывать их, кхетий, как бронетранспортёр. То есть эти моменты тоже показывают, что, например, на шен более толстый металл долуш, постоянная техника, масалан, фронте яхийта йиш йоцу йолуш, лакхера йоций. ХӀинца оцу вопросехь украинций болу аьтто болуш бац гӀазкхий, кхетий? То есть и дукха хӀуманна тӀехь билгалдер долуш ду, и мах хьал туьканашкахь мах хьалабалар. Иза уже долуш ду. То есть Советский Союз йолчу хенахь, масала, по карточкам дӀасайоькъуш яра продукт, масала, Плюс ещё по талонам дӀасайоькъуш, плюс ещё кӀезиг хӀума яра туьканахь. А хӀинца уже дуккха лаьттина ю, и первый период, да, и продукт алсама а хир ю, нормально лаьтташ хир ю, прилавкаш хьуна гур ю, но мехаш хьалдевлла гур ду хьуна. ТӀаккха цу юккъера йорах ег-ег дӀаэцна гур ю хьуна, еза-ег лаьтташ гур ю хьуна, юха кхано скидкаш йина, срок дӀайолчу хенахь чутухуш гур ду. А вуьшта раз аьлла экономика тӀеяхна аьлла, иштта чувствовать ца до обычно. Потихоньку тӀедоьду иза, ну. А хӀинца цхьа уступкаш я буьйла баларий уьш хӀинца, масала, цхьа американский хӀинца Трамп администраци цхьа берта баха гӀертарий уьш, тӀаккха кхечу хӀуманаш тӀе внимание дӀаяхийта гӀертарий, хӀинца украинский энергообъекташ юй, цига тӀе цара удараш ярий, уьш шайна хьа ца яйта еш ма яй цара и удараш. Это конкретно хӀокху кхетта царна, действительно, экономика тӀехь хӀокху кхетта. ТӀом кхин бахалахь, кхин чӀогӀа вайн простой нахана кхин чӀогӀа хаалур ду аьлла хета суна. Цхьа жимма оцу Нохчийчоьца, Россияца уьйр йолу болу нах буй, шайн цӀехь гергара болу нах, цаьргахула а хаалур ду аьлла хета суна. Понятно. Иза, Абдулвахид, хьалха иза цхьа дуьйцуш дарий цхьа просто, ну, цхьа конкретно факт яц, хӀинца санна цхьа очевидно яцара уьш. Вай цхьа тидам бича, как бы, массо а агӀо ду иза там, допустим, хуьлу цаьрий там, аэропорт юхкуш ю, масала, кхетий, допустим. Цхьа хӀун аьлла, триллионаш мел дуьйцуш ду, оцу дай. Московский там аэропорт там выставить йо, кхидо, важа до, короче, допустим, шайн цхьа запаш деши, короче, масала, дӀадухку цара, короче, шайн йолу запаш ю, уьш. Уьш цхьа кхидӀа а хуьлу иза, цхьа разно, как бы, хӀумаш хуьлу. ХӀинца керла закон ду-кх, аса гӀазкхаша доккхуш хӀинца, жилплощадь ю хӀинца, новостройка сдать йина йолу, хӀинццалц цхьа пустой каркас ю иза, масала. А хӀинца и строящая компания обязать еш ю цара, цу чохь там проводка, там водоснабжение, там шпаклёвка, не шпаклёвка, штукатурка, и ша дерг цара строящая компания дийр хилар. И дара. И хӀунда деш ду цара? Иза нахаца бала болуш деш ма дац и цара. То есть это тоже показывает, что именно ЖКХ йолу проблема, жилищный комплекс йолу проблема, иза уже йина квартираш ю церан, масала, но уьш лаьтташ ю, пустовать деш ю уьш. И оцу хӀуманца и наха дӀаоьцур йолуш, оцу нахана дон уже чубахкича квартира хир йолуш, чу нах чугуллур болуш, тӀаккха чугулбелчи за свет, за газ дам царна юхкур йолуш, и шадерг собрать дина, и мелла а сиха нах оцу квартираш чу берзой доккхуш закон ма ду, прикинь, 100 лет вообще бала кхаьчча а бац церан нахаца. Он раз закон решили издать, новый указ, вернее, решили издать. Обязательно любой строящую компанию, чтобы просто чу вахчан кийча хир йолуш, практически эмульсия яккха чу вахчан кийча хир йолуш. То есть и жилищный комплекс, и жилищный комплекс ша дукхе ша частный фирманаш еш ма яй, строить еш юхкуш. А цу чу йоьдучул хи дег, свет ег, газ ег, и уже бюджет ю. Цундела мелла а сиха уьш чу берзо, хӀинца и стройкаш еш йолу компаниша, сиха нах чу берзур болуш, чу свет, хи, газ, там, шпаклёвка, не шпаклёвка, ванни, не ванни, санузел, короче. Указ деш ду-кх цара иза обязательно беш уьш. ХӀинца и вопрос дац, хьажал. И ЖКХ вопрос хьаоьцу-кх вай или там. Ну, в общем, ша мел адамийн хьаштонаш йолу хӀуманаш ду-кх уьш, газ, свет, хи, там, вывоз мусора и так далее. Уьш бюджет даже слабый хилчи решить дан хала вопрос ду дуй. Ду хӀинца резко решить дан хала вопрос. ХӀинца решить дан. ХӀунда аьлча 30 лет цу тӀера лачкъа а еш, нах шайш ду хьуна, цхьа лол бетташ ду хьуна, шайн ураме фонарь нах шайш тосуш, масала, чу хи шайш тосуш, турба шайш хуьйцуш, там, проводка шайш хуьйцуш, хьабаьхкина хӀинццалц. ХӀетте ас кхара ахча лечкъа а деш. А хӀинца резко, ну, ша дерг шаьш дан дезаш тӀедагӀахь, хала хир ду дерах царна. ХӀунда аьлча они не привыкли, у них нет системы. Отсутствие системы, отсутствие порядка в этом. Ша дерг наладить дан дезар ма дай церан, нагахь санна шаьш тӀебагӀахь. Кхин царна хиъна гу ду, нехан неӀаре оьхуш, цаьргара хӀуй уьш ахчаш хьадахар бен. Кхин хӀумма лелийна ма бац уьш. Элементарно юьртара подстанци тая, юьрто ахча вовшахтухуш Ӏаш ма бу уьш. Аюб, хаттар хьоьга ду хьуна. Масалан, и мохк паргӀат а баьлла, цигахь шариӀат дӀахӀоттийча, и проблемаш решить ялур яра аьлла хетий хьуна? Делахь, Абдулвахьид, и проблемаш цхьа шариӀат хилар ца хилар кхин доьзна хӀума дац цига аьлла хета суна. ТӀаккха шариӀат хилчи, просто цхьа хӀума хаа деза нахана, шариӀат хилча, цхьа шеко йоцуш, шен цхьа, масалан, цхьа ледарло йолуш хӀума хила йиш йолуш ду. ТӀаккха таро ца хиларна, гӀуллакх ца хиларна, масалан, цхьа аьтто ца болуш, цхьа цунна диса, хӀокхаринца гиний шуна дуьйцуш, Ичкери йолуш, маса школа йинера, маса хьуьжар йинера, хӀун динера, хӀун тӀай динера бохуш, эхь ца хеташ, цу хенахь тӀеэцча бомбанаш йолуш, беш тӀом болуш, цхьа хӀума дойтуш дацара, тӀаккха и сец болчу хен чохь а, тӀаккха а ма бина цара и белхаш, оцу и хӀумма а ца хилийта, кхин цхьа ойла ца яйта, цу хенахь хилла болчу наха тахана дуьйцуш, оцу Нохчийчохь и тӀом сец хиллехь, цу чу и цхьацца фитанаш гӀиттош дуй, хӀара КадыровгӀар санна болу нах шайна болу дела, цаьргахула хӀуна и цхьацца хӀуманаш гӀиттадеш, цхьа хӀума дайта а, хӀума дан а цара витина ма вац, ма бац уьш. ТӀаккха, муха дийцича, бусулба наха, бусулба нах шариӀат хилча, цхьа шеко йоцуша, наха доккха са доккхур дара-кх. ХӀунда аьлча нахана неӀаре а оьхуша, Ӏан юккъахьа, масалан, газах, светах ахча хьа ца делла бохуша, свет, газ дӀахедор яцара. ТӀаккха кхетар бара мискачу нахах, кхетар бара мискачу нахана шайн цхьа агӀо хир бара. ТӀаккха вуьшта ша цӀано хьалаьцча, хӀинца Европа чӀогӀа порядок ю цигахь, цӀано ю, кхидерг ду олий олу-кх. Валлахи, бусулбачу нахегара хьаэцна ма ду цара хӀуманаш. Бусулбане хила дезаш долу хӀуманаш цара хьаэцна, я бусулбачу наха уьш дӀатасар бахьана долуш, бусулба нах болчу меттехьа цхьацца и кхачамбацарш даьржина-кх уьш, шаьш ма-дарра аьлча, Европа масех шо хьалха шайн, шаьш цӀано муха ян еза, шаьш и хӀун мича яхьа еза хууш хилла а боцуш болу. Тахана и хӀуманаш ду, и порядок, низам, хьо дуккха хӀума хӀинца ахь дуьстича, оцу керста наха тахана хьаэцна долуш ду, миччахь уьш балахь а, оцу бусулбачу нахегара цу культурера, бусулбанийн культурера, оцу динера хӀуманаш хьаэцна, и шайн долуш санна, и низам шайна дӀа а хӀоттийна, и низам тӀе а чӀагӀдина, дуккха а хӀума ду-кх цара хьаэцна. Кхин цӀе а тиллина цу хӀуманна дуй, охьадиллина, нахана юккъахь долу хӀуманна. Цундела шариӀат хилча, цхьа а шеко йоцуша, беркат хир дара-кх, кхин хӀумма ца хилча. Ӏумар ибн Абдул-Ӏазиз, АллахӀ реза хила цунна, массаьрна вуьйцуш хезна-кх вайна. И нийсо еш, и нийсо дӀахӀоттийна, и халиф хилар бахьана долуш АллахӀа оццул чӀогӀа беркат дина цунна, цу меттехь миска нах, Ӏелам нах, исторехь, тарихехь хьадуьйцуш, закат дала а стаг ца караволура хьахдо-кх иза, оццул чӀогӀа нехан хьал дуй таделла. И цхьа а шеко йоцуша, Оцу Делан динаца, Делан динехь адам нисделла, Дала бохучу хӀуманна тӀехь иза дӀахӀиттинчул тӀаьхьа, цу меттехь кӀеззиг хӀума бен иза ца хилча, адаман цунах иман, беркат хуьлуш ду. ТӀаккха тахана хьовсийша керстанехан низаме, керстанаха дӀахӀоттийна йолуш йолу структура, церан и система хьаьжча, валлахӀи, биллахӀи, цхьа а иман, беркат ма дац цу хӀуманна тӀехь. Нахана, нехан са кхачош, са мере кхачош йолу система ма ю цара дӀахӀоттийна, нахана кредиташ, и кредит цара ла а лой, цхьаволчун шена оцара деш дерг вукху ду ма моьтту иза хьаоьцучу хенахь. Амма и кредит хьаэцчул тӀаьхьа цунах воккхавеш цхьа стаг хуьлуш вац. И бале а долий, ша хӀун дина токхур ду, ша хӀун дийр ду а ца хууш, иштта и масийтта шарахь оцу кредитана вацош ву-кх цара иза, Ӏуьйранна 7 даьлча араваьлла дӀавоьдуш, буьйсанна 5 даьлча цӀа вогӀуш. Ша общем хьалаьцча дуьнен тӀехь вахар дуй, хӀинца бусулбачу нехан дахар, иза цхьа а кепара хала дац иза. То цхьа декъаза Ӏовдал хӀуманаш ца леладеш, ша шен АллахӀан Ӏибадат деш, шена, шегахь долуш долчу хӀуманах кхачам беш стаг хилча, тӀаккха бусулбачу наха шайн тӀехь долу закат мискачу нахана дӀа а луш, цу юкъахь и низам хилча, и порядок цхьа а шеко йоцуш АллахӀ Дала дӀахӀоттош ю иза. Аллаху аӀлам. Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Ва алайкум ассалам ва рахматуллах. ХӀун ду вайгахь, могуш ду, вежарий, маьрша ду шу? АллахӀ могуш маьрша дийла дой. Алхьамдулиллах. Амин. АллахӀ реза. Вуьйр, первый волу дела ма вуй, Межиев Салахь ву, мила ву, муфти ву бо, первый хира ма вуй. Акхар шаьш дуьйцу, а хьахийначунна тӀе эр ду аса, бусалба нахера хьаэца бохуш долу хӀума. 1000 шо хьалха хӀокху Андалусехь хилла йолу клиникаш яц, цигахь йолу просто дезинфекци, хьожа йогӀу хӀуманаш хӀинца а яц бо. Иза шаьш дуьйцуш ду кхара, кхера европейский суверенный. И Андалусехь бусулбанех чӀогӀа цхьа цивилизаци йолуш цу хенахь Европера нах хьа а оьхуш, Ӏарбой мотт хаар, хӀинца тахана английский мотт хаар цхьа шен кепара цхьа дозалла хеташ хӀума ду-кх и стагана. Цу хенахь Ӏарбой мотт хаар дозалла хеташ, хӀунда аьлча оцу Ӏарбой маттаца цуьнан массо а агӀор Ӏилма, культура, порядок Ӏамо йиш хуьлуш йолу дела, хьа а оьхуш, Ӏама а деш, вайн хилларг хӀун ду? ВаллахӀи, биллахӀи, кхин цхьа а хӀума дац вайн хилларг. АллахӀан дин хила ма-деззара дӀахьуш, дӀахӀоттийна, цу тӀехь дехаш доцу дела ма ду хӀара. Ша мел долу вайгахь долуш долу сингаттамаш, баланаш, хӀара проблемаш, хӀара тӀемаш. АллахӀан дош дӀахӀоттийна, АллахӀа ма-боххура адам дехачу хенахь, цхьа придумать дина а йоцуш, истори ма ю иза, ешчхьанна хӀоранна вахьийлина лаьтташ. Бусулбанех хьал муха хилла, бусулбанех мел сийлахь хилла, бусулбанеха мел чӀогӀа корта хьалаайбелла хилла, уьш Делан динехь, Дала ма-боххура уьш дӀахӀиттина болчу хенахь. Тахана вайна хӀун дина хӀокху керстанаха? Вай хила дезаш долу хӀума шайн кара а эцна, уьш, масалан, хила безаш долу хьал дуй, уьш цара вайх шаьш хила дезаш долчу хӀумане, цу хӀуманчу вай довзийна, бусулба нах хила безаш долу хӀума шайн кара а диллина, урхалла деш, дӀахӀиттина бу уьш. ХӀунда бу, бусулба нах бахьана долуш бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, хьал ду тахана бусулбанеха, ас хӀинца именно цхьа нахчий бохург дац, я вай мохк бохург дац, хӀокху дуьнен тӀе бусулба нах болу меттиг ю иза, оцу хӀорда тӀе яьлла йолуш йолу чоп юй, и санна хир ду шу аьлла-кх цо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Долу уммат тӀелетта хир ду шуна, доцу мацаллина, шуьний вахьадиллина долу, шу тӀе кхетта долуш долу адам санна, ша долу керстанийн умматаш тӀелетар ду шуна. Сахьабаш цу хенахь цецбевлла-кх цунах, хӀунда аьлча цу хенахьа шайн сийлалла йолуш, шайн АллахӀ Дала сийлахь а бина, царна тамашийна хӀума ма-кх оцу кепара тӀелата баьхьаш, масалан, хир ду теша иза аьлла. Вай, я Расул, шаьш кӀеззиг долу дела хир ду иза? ХӀан, аьлла, шу дукха хир ду. Делахь а, шу хӀорда тӀе яьлла йолуш йолу чоп санна хир ду аьлла. Цхьаболчара и хӀорда, цхьа хӀорда хи чехкадеача, цхьа нихаш яккха цо, оцу хино. И нихаш цхьанна хӀуманна пайденна ца хуьлу-кх уьш. Цхьаерш оцу хин йисте хьалайовлий хуьлуш, я оцу хи чу хьала такхайой дӀахьо уьш, масалан. Цу кеппара хьолехьа оцу бу тахана бусулбанийн хьал. Цундела оцу керстанаха шайн луъу-луъург хьа а леладеш, Шайн лууш верг ве кхара, шайн лууш верг чу уллу кхара. ТӀаккха вайн бусулбачу нахана юккъахь вовшийн цим тосий, вовшийн гиъ тоса кхара. Иштта дӀадолуш ду кху дуьнен тӀехь долу низам, тахана долу хьолаца. Дела, Дела, хӀара боьрша нах байара, ца вал Ӏийза бара, хӀума дацара, уьш зударш тӀе ца кхийдара, и ша дерг а дита мегар дара царна, уьш аса тӀе ца бевлла аьлла. ХӀинца-м шайн вара а дедагӀа текха дой цара, вайга ца дитайта а дац. Оха цхьаммо яздина. И оцу къонахий буьйцу иштта шен дагадеанарг ду-кх вай яздеш. Нагахь санна, къонах мила ву аьлла, къоман къонахий муьлш хета аьлла, шу хаа лууш делахь а боху. ГӀали юкъа тӀедовлий боху. Иштта дехьа-сехьа боьлхуш болу нахе хатта боху. Иштта къонах мила хета хьуна аьлла. ТӀаккха шуна хезар ду шуна боху, 10 жоьпах уггар кӀезга исс жоп хир ду шуна боху. Цигахь там Шайх Мансуррий, Бено Бойсхарий, Харчо Зеламхий, Хасухий, церан цӀераш йохуш тайпа гур ду шуна боху. Иштта дан а ду иза. ХӀокхара хӀун дийр ду хаьий шуна тӀаккха? ХӀокхара юха и исс жоп дац, иза гойтур дац телевизор чухула. Шайн цхьа подговорить бинарш бац, допустим, цхьа пехотинцаш бац, подговорить бина а, ца бина а, цхьа коьртана дика боцуш болу нах а, дегӀана, цхьа шин копейках бохкуш болу нах бац, уьш гойтур боху кхара. Гой шуна, типа, Ахмат, короче, къонах ма хета кхарна бохуш, дай. Къонахалла, цуьнгара ерриг как бы билгал хила езаш ма ю иза, Путинан вахкавалар ма яц и къонахалла. Нагахь санна Путинан вахкавалар къонахалла елахь, делахь и къонахалла елла шуна, цуьнгара елла шуна, хӀара академикигара елла шуна, Делимханов, Даудов, Чалаев, цхьа суна, Ирисханов, мел бу уьш. Цаьргара елла шуна. И къонахалла делахь, дай. Цундела уьш Герой Россииш бу шуна. Уьш хир бу. Амма цаьргара Уьш хир бу Герой России. Царна хаа хаьа муха хила беза. Да. И геройш цаьрца къуьйсур яц вай, дац, уьш шайш царна дуьхьа витар ю вай, дац. Достойный. Геройш, геройш бу уьш, на героине бу уьш, бая. Наркотик яц, героин. Цу тӀера вабицин цӀа ма бац уьш, хьал дуьйна цу тӀехь ма буй хьо зерам. Цундела бац, дац. Героиновые герои, бая. Делла, ас цхьа хӀума эр ду, ас цхьа седьмой рота олуш яра хаза гӀачхойхь. Плотно дика трамали, Ингушетера диканиг баъий ца хилча, вай кхоьллина Аллаху вар бацара уьш цхьана а метте боьлхуш а нах. Баха ма ца баьхьа уьш, дац уьш, бахьа шаьш майраллан цхьаъ дан ма деза церан. Зелим, суна дуккха а церан историш цаьрга яьккхина, цара шаьш хьадийцина, ас юха иштта цхьа ханза вай Ӏаш а юьйцур ю уьш, хьахийнчохь шен-шен меттахь. Уьш эзар шера хьалха теш а болуш цара, реально цаьрга яьккхина бераш меттиг дуй, 10, 12, 15 сагамо. Эзаршкахь цаьрга уьш болуш а. Да, амма хес шайга юьйцур ю вай цаьрга, охьаховшийна бина камераш хьалха. Дац, хьадийцал хӀинца шаьш бина болу тӀом аьлла ца волу. Иншаллах, хаза дерг ду. Да со запрос со хир вуй, е? Дера хир ву, хӀунда алар ю кхой допрос дац. Ачхой Мартановский хьан хир ю? Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, иншаллах. Седьмой рота хьуна дӀаелий бохуш ду. И вай юкъ да. Дистхила, вежарий, сар, вай кхин баш хьелур долчух тера дац кху чохь, дика хан яьлла. Иштта вистхила лууш верг, вистхила шу. Даиман да. Цхьаннах къамел деш, кӀордеш хир ду. А ца кӀордо, Зелим, дика дуьйцу, машаллах, вистхила. Тхуна-м кӀордо. Аша дийцийша цхьа жимма. Дукха тхаьш леш тхуна кӀорта ма до. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Везачу ладугӀуш цхьа хӀума дагадеанера суна. ХӀинца керста нах, керста нах олуш цхьа хӀума хьахдо. Со кхетамехь. ХӀинца жуьгташ леладеш хӀума ду, шайолу дирижер шайн ду царах. И шайн средства массовой информации кхиега, пропаганда кхидӀа, церан кара ма яй шайга. Цара леладо аьлла хета суна, хета аьлча ду, убеждённость ю-кх. Керста нахана шай, Россия болу, например, керста нахана шаьш биччахь, эцу шай балха боьлхуш чу бохуш, къаркъа молуш дӀалелар бара дукха беш. Шайн интересашкахь. Там, YouTube чохь цхьа видео нисъеллера суна, цхьа накъост боху доллар тӀехь цхьа лаьттачул и знакки, цу бухахь яздинарг, новый мировой порядок аьлла. Посмотрите, если вы хотите знать, кто управляет, что нарисовано на купюре. Если там нарисованы масонские знаки, значит, управляют масоны. Это доллар тӀехь ерг масонаш ю, и в остальном мире леларг доллар ду, а масоны управляют. Если нарисован Ленин, например, это коммунисты, аьлла, цхьацца пример аьлла цо. ТӀаккха цхьа ши, на самом деле, волу мостагӀа вовза веза аьлла хета суна. Ца вовза аьлла а ца боху ас. Цхьа внимание отвлекать йо-кх, на это нет какого-то внимания, на какие-то вот там внизу долу хӀумаш дац, оцу хӀумашна чӀогӀа внимание йо вай. На самом деле, цхьа глобальное, это как-то пропускаем. Точно. Жуьгтий вообще бойзон, цхьа пересекаться дина яц? Ас пересекаться динарш, иш обычные работяги. Ну, ас жуьгтий боху дуй, масонаш бац, именно, которые пытаются управлять, ну, новый мировой порядок, оцунна тӀе акцент йича, цара шайн внедрять деш хӀума дай, и Америка из 30 сенаторов 27 жуьгтий ву боху. Церан президенташ и, хӀу цунах, избирательная программа спонсировать еш верг жуьгтий ву. Россия, алло, 90-шка цхьа к власти бохучу хенахь Березовский вари мила вай, цо надо сразу захватить Останкино телебашню, средства массовой информации. Эцу йоьдучул и СВО цара шайна хьайоккхуш меттиг ю боху, буферную зону делают между Россией и Украиной, чтобы цига заселиться, да. Цхьа новый Туран яри, цхьа, ой, хӀу яра те, цхьа название яра цунна. Шайна меттиг еш бу боху, на самом деле, цхьа видеош нисъелча, жуьгтий шайн луъург хьалаелла любой праздникаш, боьдуш тӀом болуш, цхьа йоккха бардак ю-кх цига еш. ХӀу аьлла хета шуна? А вайна бале ваьлларг уггар главный жуьгти муьлханиг ву аьлла хета нохчийн къоман? Конкретно вайна уггар бале ваьлларг муьлханиг ву? Делахь хӀинца. Жуьгти. Цхьана тӀе дӀадуьйр дала ма деза вай, да, цхьа цель хила ма еза вай, да, цхьа вай уггар дуьххьара мостагӀа муьлханиг ву те жуьгташна юкъахь? И дакъа интересно хӀинца. Для человека нет хуже врага, чем он сам, аьлла цхьа хӀума дара-кх. Вайна тӀера дӀадолла деза те вай гӀуллакхаш. Вот именно цу тӀера волу лоьш вара кхо, как бы, хуьлий. Вай нагахь санна, АллахӀ динах тасалой, вайна жуьгтий, не жуьгтий вообще цхьа а проблема яц. Вай ю, как бы, проблема. Вай ден цу динах тасаделла ца хилар, как бы, и цхьаъ ду. ТӀаккха поистине козни сатаны слабы. Теша вай цунах? Теша дера, бусалба нах. Ца теша йиш ма яц цунах. ТӀаккха теша хилча, и цара самый главный шайтӀа дац, цуьнан карахь бац ницкъ. Жуьгташна карахь бац цхьа а ницкъ. Уьш а понташ ю йолу дац, YouTube чохь цара чукхуьссуш дац, цара жуьгтий рекламировать беш, цара цхьа супер операцеш йой, цара шайн мостагӀа ца вуьтий, короче, дац бохуш долу хӀума. Обычно нах бу уьш, кхера а луш, дац, маца а луш, ла а леш. Обычно, как бы, нах бу уьш, цхьа сверхъестественный нах бац уьш. Просто болчарел кхин гӀо бу уьш, как бы, да, иза вайн цу дино билгалдаьккхина дера хаьа, иштта дуй. Амма уьш ша цхьа сверхъестественный, хӀара дуьне церан карахь ду, доллар тӀехь и знак ю, короче, да. Жуьгтий плохо кончали очень много раз, как бы, кхетий? Их и убивали, и гоняли, короче, допустим, да, и в данный момент яц ситуация хибаш дика. Ца, жуьтки оццул хьекъал долуш хилча, Америкас, короче, эца кӀела а кхийсина, короче, да, имеется в виду, как использовать беш санна бу уьш. Шайн интересашка. Да, я соглашусь с тобой, короче, да, там, цеца губернаторш хир бу, хир бу, важа хир бу, как бы, бохуш. Не, ну, тахан ас хьоьга боху, хӀинца жуьтки аьлча, жуьтки суна бойз, суна, как бы, гина жуьтки. Вообще хьекъал ду аьлла, как бы, хӀума ца го, аферисташ бу уьш, как бы, да, дукхахберш. Вот цхьа хьекъал долуш бу уьш, аьлча, бац конкретно рисковать дон цара, допустим, да, уьш байа хийла, уьш байина меттиг ю-кх дукха вообще сан бытовой ситуацию тӀехь боху ас даже, хуьлий. Это обычно къам ду иза, царна юкъахь пайда боцу нах бу, кхералуш болу нах бу, хьекъал долуш болу нах бу. Хьекъал, кху дуьнен чуьра хьекъал ду-кх дуьйцуш дерг. Обычно къам ду-кх иза, как бы, да, нету ничего сверхъестественного, короче, да. Допустим, Гитлерс дӀахьекха уьш, типа, толпами, короче, да, оццул хьекъал долуш хилча, типа, хӀунда хьакхийтина. А главное, те муха хаьа хьуна, уьш цхьа хӀуманах ловзий, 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 раз соли цхьа момент йолий, короче, мича цхьа пачхьалкхахь, короче, раз соли там, или полностью депортировать бо уьш цу пачхьалкхара, короче, да, или цигахь, короче, бой уьш, короче, иштта хуьлу церан исторически, иштта хьадогӀуш церан хьал. Церан историю изучать яьлла, допустим, постоянно они вот, хьул пайхамар, алейхиссалату вассалам, и цига веанчан, короче, эццехь пайхамар, алейхиссалату вассалам, дӀахьекхи уьш, масала, короче, да, изгнать би уьш, гнать би уьш, масала, Гитлерс дӀахьекхи уьш, короче, да, иштта гур ю церан история, масала. ТӀаккха тахана и церан, как бы, пропаганда иза. Вот мы там супер, короче, люди, мы там избранные люди, короче, тхо там супер нах ду, короче, да, оха тхайн динарг ца дуьту, дуьту вообще, да, вообще, те дышок яц, короче, дуьйцу, цхьа хитро, цхьа использовать дан гӀерташ, и то не всегда у них эта хитрость особо получается, дуй. Дукха нах бу-кх нохчий болуш, хитрый болуш, царел хитрый болуш, масала, боху ас, дуй. Ас боху, кху дуьзел мах, ас ца боху, уьш сверхнах бу ца боху ас, я царна дан хӀума дац ца боху ас, или нету вариантов с ними разобраться ца боху ас. К примеру, Америка, церан синагогаш кӀелахь туннелаш йолу еш, цу кӀелара нах хьала а бохуш, цхьа движение яьлла, шуна гиний ца гиний ца хаьа, суна дуккха йоцуш хилла ду. Абсолютно в средствах массовой информации кхин гена ца делара кхин къамел, тихо дӀадирзарх церан. Ой, дика ду, тихо дӀадирзина, подвал чу хӀунда Ӏаш бу уьш, оццул хьекъал долуш нах хилча? Подвал чу Ӏаш бу ца боху ас. Подвал, тоннели между синагогами, от одной синагоги к другой. Ну, это что, это супер, как бы, хьекъал или супер хитрость что-то? Не, Зельмах, это говорит о том, что они могут тихо замять какое-то даже резонансное дело, которое с ними связано. Ас ца боху уьш, я царах особенно узлу ца боху ас, я уьш хьекъал совдаьлла бу аьлла ца боху ас. А нийса элира, аферисташ бу уьш. Аферисты чрезмерные. Аферисты мирового уровня бу. И мировой уровень бу, вуьшта а бу, как бы, церан цхьа жилка ю, яц аферизм ю. Ну, ас ю юха боху, да, ихний аферисты тоже много, как бы, раз, короче, плохо кончают, короче, допустим. А, мега яц. Церан могушалла йоккхун, Эдуан, иншалла. Церан могушалла йоккхун, церан синош дохун, вообще по бытовухе даже боху. Не обязательно это что-то политическое, как бы, хули. Суна жуьтки гина он, типа, чтоб ты понимал, юха гина ша гина суна. Нету абсолютно такого сверхъестественного, короче. Даже иногда, типа, хӀара ма овдал жуьтки ву, короче, да, допустим, да, настолько, как бы, даже в бизнесе боху ас, да, бизнес, дика дӀайоьдуш бизнес, шен и жадность яц, жадность фраера погубила бохуш, да, и сих-сиха лон цаьрга, да, вроде бы он нормально начал бизнес, типа, ну, шен цхьа дешёвый, короче, цхьа копеекаш бана, короче, полностью, короче, чу кхетта вогӀу веди. Шен бизнес хӀаллакйоккху цо. Масала, иштта жуьтки, как бы, хаабелла. Да, да, вистхуьлу. ХӀун ю, хӀокху Париже а ву тоже цхьа жуьгти ву, и тоже цига далх еш. ТӀекхаьчча, вокхуьйш ву кхин, дӀакхаьчча, дац, и шу строительный лелош ву, и къама бо цхьа сверхъестественно, вуьшта а бевза, по Белоруссии бевза. Разный бу-кх уьш, обычно адамаш ду-кх уьш, и аферистал, и чӀогӀа ду-кх церан, и дика хилира, именно аферистал ду-кх церан. Иза, обычно. Зелим, ахьа, хӀинца кху вашас дуьйцург, понятно. Ну, например, хӀинца кху вашас дуьйцург дуй, хьажал, то, что они могут там замять шаьш лелаш йолу. Иза, например, Газа вуьцу кхой, тамам, Филистин. Просто пачками ден бойуш нах, зударий, бераш ден, просто вообще эхь ца хеташ ден, нагло ден, цинично ден бойуш нах бу. И цаьрга хӀума олу стаг вац. О, Россия ма ца аьлла, Абдулвахид, нохчий бойучу хенахь, типа, это ничего удивительного нету, как бы, да. Керст нах, типа, бусалба нах бу бойуш, и всё. И там гӀазкхичо бойуш бу уьш, я жуьгтичо бойуш бу уьш, я китайцо бойуш бу уьш, и хьул хӀу яри, ца бусалба нах дукха байина меттиг хӀу яра, Бирма яри иза. И хуьлийла иза, это обычная, как бы, вещь, как бы, это Палестинехь хила а хила, типа, кхечанхьа ца хила ма дац, и, типа, жуьгташна разрешили, как бы, это сделать, а, допустим, другим не разрешили, как бы, ма дац иза. Дуьнен чохь ницкъ болчо, как бы, дац, ницкъ боцург охьатаӀавеш, как бы, лаьтташ ду-кх, хьо жуьгти ву, я хьо китаец ву, я хьо американец ву, никто не спрашивает, то есть. Зелам, Асан. Ницкъ хьоьгахь бац, с тобой не считаются, ницкъ хьоьгахь буй, с тобой считаются, и всё. Зелам. Аш дуьйцуш дерг цхьа жима разный хета суна. Акхо бохуш дерг хӀун ду, акхо Deutschland аьллачо бохуш дерг хӀун ду? Оцу жуьгтийн керахь дукха инструменташ ю бац ву, дукха рычагаш ю бац ву, особенно средствах массовой информации ду. ХӀинца явно дерг а ду, хӀинца цара шаьш а хьан ма боху иза открытую ду. Чисто в Гугле столько-то там средств вложили, чтобы шайн цӀе цӀанъярхьама. Кхетий? То есть оцу хӀуманна тӀехь болх беш, оцу хӀуманна тӀехь болх беш бу уьш. Шайн цӀе цӀанъярхьама, шайн хӀуъа дичи срок шайн дӀадалийтархьама, тӀаккха и хӀуманна тӀехь болх бан церан хӀун ду? Дукха пачхьалкхашкахь президенташ цернаш бу, руководителаш, там, премьер-министраш, там, телеканалаш, и ша йолу и инструменташ ю, и рычагаш алсам ю бац церан керахь. А уьш шаьш цхьа, как люди, да, он от других людей сверхъестественностью отличаться деш бу бохург ма дац цо дуьйцуш дерг. ХӀинца тот же палестинский вопрос, например, хьалаьцчи, и палестинский вопрос хьалаьцчи, вайн гуш ду-кх обычный болу нах, масалан, Европа хьалоцу вай. Обычный болу нах, суна сатарехь, Европехь санна, дукха протесташ цхьана меттехь бусулба пачхьалкхашкахь ца хилла-кх оцу палестинчашна тӀехӀиттина. Но тем не менее, простой нах палестинчашна тӀехӀиттина йоккха движение ю, а уьш жёстко подавлять беш бу в массовых СМИ, слабо, хӀу ю иза, освещать еш ю и событиш, цхьа частный телеканалши, цхьа блогерши, частный сайтши, цара доцург, государственный, цара, наоборот, и протесташ еш беш а тӀехь мародерш, хӀорш бохуш дац. Иштта освещать беш бу. То есть болх буй цара беш болу, массанхьа дӀатасабелла хилар, массо а шайна подмять дан гӀерташ хилар, хӀинца банкаш хьалаьцча церан керахь, инзаре дукха финансаш церан керахь ю, золото, например, Бельги хьалаца элементарно ша йолу ювелир церан керахь ю. В этом плане дуьйцуш ду, иштта кхета со кхо бохуш дерг дац. Да, точно. Точно. Да, да, иза хьажал, аха, сират еш я, пайхамар, алейхиссалату вассалам, сират еш я? Еш я. Цига чохь и жуьгти буьйцуш, и пайхамар, алейхиссалату вассалам, цига Медине сехьа валли цара лелийнарг дагадогӀу? А именно хӀун боху ахь аьлча? Не, цара именно и тайпанаш дац, уьш декъа а доьхуш, уьш вовшах лета а лоьтуьйтуш, юха царна, как бы, в кредит ахча а луш, короче, юха церан и саддиш участкаш цаьргара хьа а оьцуш, юха уьш царна а юьйш, и момент дагайогӀу? ЙогӀу. Вот, хьажал. Вот после этого, допустим, ахь тидам белла, ничего не поменялось. 1500 лет прошло, короче, да, допустим, цара цу Мединехь лелийнарг, как бы, дон цара лелийнарг, как бы. Но церан и тема ца чекхйолчу хьан? Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цига хьа ма веана дӀаелира церан тема. Вот они плохо кончили, короче, кхетий? Они и место потеряли, и жизни потеряли, короче, и дӀабаханчул тӀаьхьа, как бы, много чего потеряли, да, типа, переселяться динчул тӀаьхьа. Хьажал. Церан истори иштта хьайогӀу шуна даиман, короче, да. Вот так, типа, цу вайн пайхамар, алейхиссалату вассалам, дӀахьекхар уьш, масала, юха там ца, сон Гитлерца хьаькхна хаьа вайн, короче, юха кхин цу юкъахь кхин уьш дӀахьекха меттигаш карор ю хьуна. ХӀумма вообще хийца ца делла ала гӀерта цо. Тахана жуьгтий, как бы, из, примерно из психология хуьлу-кх церан, да. Вот они хотят, короче, чё-то там, вот это аферничать, короче, за определённое время у них, типа, получается это, а потом хопс, короче, да, типа, ца Гитлер цаг сан или ца кхинаг хьаогӀуй, короче, Аллаха, короче, дӀадоккху цаьргара иза, да. Так, вай хӀун ду, вайн масал пайхамар ма ву, алейхиссалату вассалам. Вайн юккъахьа и церан чекх ма ца яц, хьан? Вай де бан динан тӀе ма дирзина, цхьа я жуьгтий, я цхьанний типа хитраш тӀаккха чекхвер яц. ХӀунда аьлча хӀинца вай боху, СМИ-ш церан карахь ю, масала, как бы, дуй. СМИ-ш церан карахь хила оьшуш яц, нагахь санна вай типа динах тасаделла дацахь. А вай динах тасаделла дуй вай, масала, церан хӀара ша мел йолу СМИ церан карахь хилча, допустим, это на мусульман влиять не будет. ХӀунда? ХӀунда аьлча вайн билггал хьадеана аят ду. Шун дуьхьа фасикъ хьавагӀахь, ийман гӀийла долуш волу саг хьавагӀахь, короче, и цхьа хӀуманна таллам ца беш, цу тӀе ма товжа боху вайга. А жуьгтича вуй, кхеча вуй, ФСБшник вуй, ЦРУшник вуй бохуш дерг, типа, муххале тӀетовжа йиш йолуш ма дац вай. Всё, полностью, типа, обрушил. Цхьана аято церан ша мел йолу пропаганда, церан информационный болх, короче, гӀуьйза полностью, как бы, тӀейогӀучух, как бы, цу кхетта. Цхьана аято полностью чутухучух церан пропаганда. А, и хьаэцций, всё, короче, эта пропаганда на тебя вообще не повлияет, короче. Нийса цхьа аят хьаэцчахьана, аса хьаэцчахьана, массара а, как бы, хьаэцчахьана. Соьга аьлла. Ваьлча. Салам алейкум. ХӀун аят ваьлла? Ма ца бу. ХӀунда цара влиять до ца боху ас? Я не говорю, что они бусалба нахана церан пропаганду влиять до. К примеру, цара дуьйцург вайн окружающий мел болу кхин нах а, цара еш йолу пропаганда, цара йо кто-то другой, это преступление или ещё что-то, шайн ма хуьлу смазывать, это максимально направлено. Ну, ас бохург ма дац, что они уникальные или сверхъестественные люди, или ещё какими-то там обладают, что среди них тупых нет. Или это не они, и бохург дац. Я говорю про инструмент Ансар, я говорю про инструменты на сегодняшний день, не в общем, в истории глобально, а на сегодняшний день, что происходит. А чё, ну, со сенах цхьана хӀуманна дуьйцуш ма дуй, я, значит, вот конкретно, как бы, я хочу понять, то есть начал, и я хочу понять, что мы должны, как бы, сделать, и для чего эта информация, как бы, да, нам нужна. Цундела ма хоьтту ас вайга, вайн непосредственно, короче, вот нохчий ду вай, короче, вай мохк тӀе паргӀат беза вайн, допустим, цигахь дуьхьа вай дин, вай Ӏадат, шадерг лара а деш, типа, Ӏа а лаьа вайн. Муьлха жуьгти ву конкретно, короче, тахана, короче, вайн новкъарло еш? А, Зелимах, ваще тӀаккха жим, ахь цхьаъ дуьйцу, ас кхин дуьйцу, нийса кхетта хир вац со. Со хӀинца дукха яц, кху юкъа ваьлла шу, данный момент вет чат чу юкъа ваьлла дукха яц. Шу уже цхьаммо цхьаъ аьлла, и аьлла, важа аьлла, шу сан жима кхайкхам бича. Делахь хьало, цхьа пример аьллера, аш бехк ца баккха. Бильярд а ловш, уже кхаьа, тоха шар ца хилча, раз разбить. Иштта, хӀуъа цхьа ер ю те, цхьа темер яц те аьлча, цхьа юкъа ваьллера со, къинтӀера валлаш. А, всё, кхетта, ну. Иштта проблема шу дац, Алла реза хуьлда. Иза кхеташ ду хьуна, Россия даже, тхьа, рахмалла, цун Россия ша муьлхха жуьгтий хетаре хьаьрса хӀо де, телевизор Ӏаш чайна. Цхьа лартӀа, цхьана программе, цхьана хӀуме ца хьожур кхы де, дӀаечу де, да, пошёл ты джугут бохуш де, да. Иштта, короче, ну, ша муьлхха жуьгтий хеташ вара сан. Цхьа хаа деза, и жуьгтий буй, царна цхьа бохуш информация YouTube чохь, допустим, хьовсал шу, со цхьа тӀениссло цу хӀумашна, да, цхьа передача хьоьжуш хьахуьттий, типа, там, и жуьгтий бац, просто реклама ю иза, как бы, еш, цхьа жуьгтий цхьа супер нах бу уьш, супер хьекъал долуш бу уьш, супер доьналла долуш бу уьш бохуша, эцу тӀехь цара къахьоьгу аьлча, просто страшно къахьоьгу цара цу тӀехь, типа, вот нахана вот внушить, как бы, да, что жуьгтичунах нужно заведомо вообще бояться, короче. Его путь, короче, перейти невозможно. Если ты перейдёшь, короче, всё, ты больше никогда в жизни, короче, как будто, хьайн паргӀат дахар хир дац, короче, цара хьо вообще вогӀуьйтур вац, короче, бохуш, цхьа иштта преподносят церан, короче, ду, иза пропаганда ю. Да. Бац, и церан доьналла дац, я хьекъал дац, короче, да, типа, это понты, короче, да, допустим, да. ТӀаккха хӀара тема уже кхин цхьа тупике еана аьлла хета суна, тӀаккха кхин цхьа хӀума хьахдийр дара ас. Кхул хьалха ладугӀуш хийла аса YouTube чохь иштта ладугӀуш, цхьа хӀума, мела острый тема хила там бу, бехк ма баккхалаш шайн, йийца еза аьлла ца хета, мима аьлчахьана дӀаюьтур ю вай. Хьало вай цӀера дӀакхуьйлуш болу нуьцкъах бигний я нуьцкъах ца бигний олий, иштта хьахдеш хезна-кх суна. Юха нуьцкъах бигна хир бацара иш, цхьана шавар делаш. Со аьлларш хӀун ду, и нуьцкъах бигна нах а бан ма бай цигара. хийлаза нуьцкъах биган нах бу. ТӀаккха церан цӀахь бисана нана, там, да, вежарий, кхиберш, и обстановка поддерживать еш йолчу цхьанна агӀор реза а боцуш болу нах буй. Царна и Ӏотталой те дагах, а? Ага, иш муьццах бигнахь, муха бигнахь, короче, жоьжахати кхочур бу иш, 100% вообще шанс яц церан. Цхьаболу нах цига дӀабигначара, иш хӀара хӀунда ца дой те, важа хӀунда ца дой те, иш дуьхьало хӀунда ца йо те аьлла. Хийлаза и вопрос а хезна суна. Со аьлла гӀертарг хӀун ду, цхьаберш шаьш даха а ца даха, и гучу ма далара аьлла, шайга далуш дерг дан а деш, цхьана нет, цӀена долуш, цхьа обстоятельства, вынужденный кхача а кхаьчча. Иштта хӀума леладеш нах а хир бу аьлла хета суна, которые не хотят из-за их действий, чтобы потом были проблемы у тех, кто остался. Цхьа шайн аккуратно, тихо хӀума леладеш ишттанаш хир бу аьлла хета суна. ТӀаккха царна цхьа дукха чӀогӀа, ну, чрезмерно на них не возлагать какие-то большие ответственность или надежду на их действия аьлла. Ну, и даже сформулировать ца далуш, бехк ма баккхалаш. Кхета шу особо. Декъе, Азат. Висва, Азат. Аюбиг жоп валач варсанца. Ай, шу ю? Абдулла, со дика кхета ца кхетира хьо, кхетта жоп ло. Зелам кхетта, зелам жоп ло. Юха али. Цо хӀун боху хаьа, Аюб? Хьул Украине, как бы, дӀабигнаш бац уьш, цхьаберш нуьцкъала биган бу боху, тӀаккха вай, как бы, иногда грубо ца олу те боху, иштта уьш нуьцкъала, типа, шун оправдание яц шун, короче, нуьцкъала биган бохуш, типа, цигахь Ӏар, иза царна Ӏотталой те, как бы, нийса дуй те, баккъал нуьцкъала бигнаш бан ма буй, как бы, боху цо. ТӀаккха ас тӀаккха цхьа доцца жоп лур ду. Хьажал, доцца, и нах вай зӀене буьйлу. Кхетий? ХӀинца хьоьца уьш зӀене, скорее всего, ца буьйлу аьлла хета суна, валахь хьоьца цхьаъ, шиъ бен ваьлла хир вац зӀене, а тхойца уьш ша десятками как бы буьйлу, может быть, уже сотнями перевалило, да, и зӀене буьйлуш берш. ТӀаккха ахь анализировать до ахь, как бы, церан ситуаци юй, уьш муха биган бу, муха ду хьал, хьо муха кхаьчча цига, иштта, иштта, иштта баьхча, короче, хьуна цига билгал долуш дерг хӀун ду? Хьо цецволу даже бакъдерг цаьрга ладугӀучу. Ты просто удивляешься, короче, муха, типа, иштта, муха хир ду. ХӀинца смотри, примерно церан логика, как бы, со уже муха кхетта, хаьа? Вот, допустим, вероятность есть 90%, короче, хьо чу кхоьссина, короче, царна вуьйтур ву. Смотри, вероятность 90%, хьо цигара юхавогӀур вац, хьо чу воцче, короче. И ты задаёшь ему вопрос, хьажал, хьо иштта чу кхоьссича, хьо почти юхавогӀур воций, понятно ма дуй хьуна, короче, да, царна дуьхьало хӀунда ца йо аьлча, шен доьналла ца тоьа бах цо. Получается, хӀунда ца тоьа цунна? Ша дуьхьало яхьа 100%, короче, гуш ду цунна, типа, да, что он не выживет, короче, да, ша царна дуьхьал герз детта волахь, короче. Ай хьуна чу кхоьссича, есть 10% вероятность, короче, что он вернётся. Вот именно вот эта логика, и нуьцкъала бигнаш буй, буьйцуш, короче, да, типа, церан логика и он, в основном боху ас, исключение, цхьаъ-шиъ случай яц ас юьйцург. В общем, 100 са гуй дӀавигнарг, вуьйцуш волу нуьцкъала там наркотикаш, сан хӀун яздинчу, мин яздинчу, къаркъа мелла, поротник, салатинар хилла, ваша хилла бохуш берш. Церан логика и ю-кх. Вот это анализ, как бы, мой цаьрца общаться деш. Вот я с ними пытаюсь понять ихнюю логику, короче. ХӀунда ца хуьлу, и хӀунда ца хуьлу, вот хӀунда ца воду. А вот хӀунда ца воду олу, как бы. Они что отвечают, короче? Делахь шен цӀера, как бы, наш дӀабуьгур бу аьлла, типа, да, цундела ца воду ша олу. А, ну, дика дӀабуьгур бу, так, может, ши де даьлча хьабохкуьйтур бу, короче, да, типа. Там чуть уьш бойур бу аьлла хета цунна. А хӀунда хета хьуна олий, хоттахь цуьнга, допустим, уьш байина меттиг, типа, ма яц, короче, да, типа, цхьаъ цигара бед бойду цигара нах бойу суна, короче, цӀенаш ца байина а хаьа суна. Максимум там дӀа а бигана, день, два, три продержали, как бы вернули. Да, может быть, какой-то случай, цуьнан ваша дӀа а вигана, его тоже туда закинули. Иза а вада везаш ву, по идее. Это. Дика ду, юха цуьнан шича хьа а лаьцна хьавалийра, иза а вада везаш ву, короче, масала. Ша верг вада везаш ву. Ну, когда тебе дают автомат, как бы, с рожками, короче, и патроны настоящие, короче, да, типа, и тебе командир говорит: «Ай, дай вогӀан, хьо позициш, короче, да, хьо вац ца гӀачиц, типа, тӀекӀал ваьккхи», аьлча, а, дика ду, дика ду, командир, типа, да, ван, типа, ваху шаг ларта вац, короче, да, и автомат, типа, рабочий автомат долуш хила. Суна иштта хета иза. И чу кхуссуш волу, типа, и командир, та тӀекӀал яьккхи, да, масала, короче, да. Хьо хьуна всё равно хӀинца, типа, да, цо, хӀокхахь хьо тӀекӀал яьккхича, хӀокхахь веллари, короче, да, аьлла, цхьа информация хир ю, мичахь велла, дакъа, скорее всего, цӀа кхочур ду, короче, да. А хьо цига чу кхоьссича, я хьан дакъа а дац, хьо мичахь ву а ца хаьа, короче, я хьайн дакъа хилчий, короче, да, цара ю, хьан дахьаш а дац, шен мичахь ду хууш а. Специально, чтобы тебе эти 3 миллиона как бы не отдать, три ду, мел ду цара луш дерг. ТӀаккха, хӀокху цхьамма дуьйцучу хенахь, цхьа просто Делахь, короче, мила задеть вийр вара те, короче, дац, мила оьгӀазвохуьйтур вара те бохуш дуьйцуш ма дац. Делахь цхьана агӀо яхье бойур бара те уьш, цхьа хаза дийцча, кхаа шарахь хаза дийцча, кхетта ца хилча, цхьа жимма грубо аьлча, яхье ваккхалур вара те уьш, саг олий, типа, уже грубо олу-кх. Если вот этот метод не работает, как бы, на этих людей, может, вот этот сработает, как бы, олий. Доцца олу аьлча, цхьа дех дийци къастой. И боху цо. Олучу хенахь цхьа бехк боккхуш олуш хуьлу, хьехар деш олуш хуьлу, я имею в виду, и бехк боккхучу хенахь в этом направлении, цхьа жимма грубо ца олуш, жимма цхьа наггахь иштта лергах тасало-кх, аша хьадеш дерг дац, жимма грубо дарий те. Хьехар мел чӀогӀа жёстко дича, мел чӀогӀа грубо дича, хьехар хьехар ду, цунна ала хӀума дац. Но именно цхьа бехк боккхуш, хӀунда ца до аша, иза важа аьлла цхьа, церан цӀахь йисина йолу церан нана яц именно, и цхьа нана хьахайо ас. И цӀахь йисина йолу церан нана. Цунна и дагах чӀогӀа кхетий те аьлла, и дагадеана хаттар дара сан. Гайчланд, деш юкъа делахь хьажалахь, амалш адамийн бес-бесар ма яй. ХӀинца Зелимха, масалан, шен амал тӀе шен характер эр ду-кх вай. Цунна тӀе тевжина, окхо вопросительной форме дуй бехк боккху. Аса кхечу тайпа амал ю, аса кхечу тайпа ойла ю. Масалан, аса хьехар деш санна, ма кхоам бара шу, хӀара дара, важа дара, шай ацерах а хета, ненах а хета боху. Оцу агӀор дуьйцу. Ӏилма долчара и Ӏилман бух балош дуьйцу. ХӀинца масала цига стаг муха вахана, хӀун ду, мила ду а ца хууш, цигахь хилларг хӀун ду а ца хууш, хӀинца ахь аьлла долу, уьш жоьжахате бахана бохуш долу, бакъдерг дийцича, суна хезна дац, хьалха язйечу хенахь язйора иза а, окху вежарша ма язъе, иза нийса хир дац, иза иштта аьлла, иза а сацийна ду масала. То есть ала гӀертарг хӀун ду? ДӀайоьдуш йолу процессехь, да, хьуна цхьа хьайн дагах кхеттачун алссам тидам бина хир бу ахь, хьайн амал, хьайн характерна тӀе тевжина. Чехош аьлла хьуна, угроза еш аьлла хьуна, хьехар деш аьлла хьуна, хьехам беш аьлла хьуна, и ша дерг разбить дина, массо а метод юй применить деш, ша дӀадуьйцуш ду цаьрга. Даже в частном порядке нах связе боьчий, и деха къамелаш деш, да, цаьрга лично, сехьа довлуш гӀо дийр дара, хӀара а дийр дара, важа а дийр дара бохуш, къамелаш тӀехь дина. То есть чисто ду. ТӀехдетташ, чисто ду, бехкаш бохуш, кхин деш хӀума а доцуш, иштта хӀума дац хьуна аьлла, хьо дӀакхачо гӀерташ дуьйцу ас. Ансар. Кхин цхьа хӀума дӀакхачор дара ас по теме. Дочна жимма сабар дилар цхьа важно долу дера, сюх сай коьртачуьра далли. Цигара хьовсаш муха ситуацеш хуьлу хаьий шуна? Маситтаза хилла ю хӀара. Раз олий цхьаъ связе волу, масала. Связе волий, типа, со иштта дӀадехьавер вара Украина агӀо, короче, да, иштта со дехьаваккха вариант юй шу олу. Ну, ду, да, хьовсар ду, как бы, вариант ю, как бы, цхьацца олу ахь цуьнга, да, типа. ХӀинца де цунна, хӀинца тхо уже чуховсош ду бах цо, масала, иштта связе волий, хӀинца тхо уже, как бы, эти передовой чукхуьйсуш ду, короче. Да, типа, хӀинца сразу тахана, хӀинца там через час-два, короче, 2 сахьт, 3 сахьт дисна, короче, олу, сабар де, да, цо хӀинццалц хӀун деш Ӏаш вара? Хьо мел хан ю цига хьавалина олу, ши бутт бу, масала. О шина баттахь, короче, хьо муха Ӏина? И он говорит, делахь цига передовой чукхуссар, ну, как бы, чу ца кху уж вуьсур вацар те бохуш, Ӏина, короче. Вот он 2 месяца ждёт, а когда ему говорят, всё, типа, хьо передовой дӀавоьду аьлча, типа, со дехьа ваккха бохуш, короче, чуьра волий эццехь. Иштта хила дезаш дац шуна. Шаьш цига хьадаьхкиний, нагахь санна шайна, короче, цигахь дала ца лаьий, заранее шаьш хьулдоьгӀна хӀинца, типа, хӀуй, позицеш, короче, занимать де, наступать де бохуш, шаьш чу кхиссал сабар ма де. ХӀунда аьлча шу зӀене доьлча цигахь масийтта де хан еза. ХӀунда аьлча и важа агӀо ма ю, как бы, ларлуш, типа, шу муьлш ду, хӀун ду, муха ду, как бы, да, типа, да, со, типа, 3 сахьт хан ю, со дехьа ваккха, короче, масала. Цунах гӀуллакх ца хуьлу шуна. ХӀара хабар цаьрга дӀакхочур хир ду, Дала мукъ лахь, да, дӀа а кхача де шайн гергара нах белахь, кхин белахь, тӀаьхьа хьадеана, и хи кӀел кхаччалц сабар ца деш, заранее, типа, зӀене довла, тӀаккха гӀуллакх хуьлу шуна. Хила меттигаш бу шуна. Цундела заранее связе довла, шайн синош кӀелхьардаха гӀерташ дуй шу. Раз аьлла, короче, дац, и тӀекхаччалц ца Ӏаш. КхидӀа вистхилар доьчунат. Цхьа хӀума эр ду ас, ас аьлча, ас юлин темаш, ас хаттар дина, админ хаттарш. кху чохь болчу нахана, бусалбачу нахана сагатдеш, вай къоман сагатдеш абсолютно, хӀара нийса ду, нийса дац аьлла ца боху ас, сайца дагадеана хаттар ду ас динарг. Аша деш долу къамел Дала пайдехь дойла вай бусалба нахана, вай нохчийн къомана, абсолютно аша харц аьлла, вуьшта аьлла, спикершна аьлла дацара шуна аса грубо олу аьлларг. Кху чохь иштта хийла аса хезна суна, аса ца гина иштта хьехар дан дийза те, ца дийза те аьлла дагадеанера суна аша. Спикерш шайн болх хьабо, абсолютно цхьа претензи яц. Дала пайде дойла, Дала аьтту бойла. Да, Дойчланд, претензи хила, реза воцуш хӀума ала, ошибка ю ала, Дела реза хила ала, хьо веана, ахь къамел деш, кхечара иштта къамел деш, валлахӀи, оха массо а вежарий цӀарах боху аса, тхуна хазахета хьуна, тхуна дика хета хьуна. Да, иштта цхьа къамел хир ду вай, спор хир ю вай, дискусси хир ю вай, амма оцу тӀехь хуьлуш ду и цхьа нийса некъ, иштта дискусси хуьлуш, спор хуьлуш, хьоьга ла а дугӀуш, кхечо ла а дугӀуш, чисто, ас бохуш дерг дан а ду, кхечо бохуш дерг дан а дац бохуш хилча, хьо хьайн линии тӀе дӀавахча галволу. Цундела вайна хазахетар бен, дика хетар бен, цхьа а проблема яц хьуна, бехказа ваха оьший, бехкала вийла оьший, цхьа хуьлий хала ца хетийта, объяснять дан оьший хӀума дац хьуна вайн, уже кер дирзина девзаш хӀума ду хьуна хӀара, Аллах реза хуьлда хьуна бала кхачарна. Амин, амин, я Аллах. Абдулвахид, хезаш ву хьо? Абдулвахид Аюб. ХӀара ZX аьлларг вац, хӀокхо цхьа чӀогӀа важно, как бы, хаттар дира хӀокхо дуй. Именно, да, и хӀун аят ду аьлла ас юхалла иштта аят, цхьана тӀе тойжа, цхьана аят тӀе тойжа дац вай, цхьа пропагандах ларлур ду аьлча, хӀокху ZX и аят муьлханиг ду аьлла хеттар. Шу шиммо, шу шиннах цхьаммо и цунна и разъяснить дича дац, и аят муьлханиг ду, тӀаккха цигахь бохург хӀун ду, и дийцча, тӀаккха и доссар бахьана а цхьа коротко дийца вариант дийцча, цунах пайда хир бара аьлла хета суна, хӀунда аьлча и цхьа чӀогӀа важно аят ду аьлла хета суна. ХӀан, хӀан, и хьол, и дац, يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق боху дац, аят. Иза шу шиннах цхьаммо дийцча дика хир дара аьлла хета суна. Хьокъехь вай цхьацца йина видео, запись хӀумаш хила ешам ю цунна гӀерта аса. Дезам цхьа доцца хӀокху чохь хьахийча, уьш цхьа цига да, да, обратно, бутт обратно яц, Аюбиг язйин ваша. Не, не, ас хӀун боху, хӀан, кху чохь хьахийча дика хир дара аьлла бахара аса иза. ХӀан. Кху чохь цунна жоп делла. ХӀинца хӀокху чохь хаттар дира цо, хӀинца ши-кхо минот хьалха да, цхьа раз цо хаттар дира, просто хӀинца тема дӀайоьдуш йолу дера, и юкъах ца яккха, цхьа жоп ца делара цунна. Аюб. ХӀа. Аюб вац. Иза доцца аьлча суна. ХӀа? Ва, дӀаерзор йолуш дац шу? Иза дӀаерзош ду хьуна, иза жоп ма делла, иншаллах. Цхьа вуьшта. Кху юхалла а боху цхьа кхуза. Чохь цхьа динах лаьцна цхьа аят мичахь доьссина кхидерг цхьа хаа луучун цхьа подробность вай, хаттар-жоп чу яздича дика хир дара. Вуьшта, и аят, иза пайхамар, алейхиссалату вассалам, закат, хӀинца и суна и тайпа мича вахийтинера цӀераш хӀинца дага ца йогӀу суна и, доцца аьлча, и закат хьада вахийтина волу, и стаг, пайхамар, алейхиссалату вассалам, вахийтуш хилла волу. Новкъахь, иштта метте дӀа а кхачале, цхьа васвас хилла, ца хаьа суна, цара закат юха а веана, цига дӀакхаьчча а воцуш. Пайхамарга, алейхиссалату вассалам, цара закат лур дац боху аьлла. Юха элча, алейхиссалату вассалам, царна, эскар кечдийр ду аьлла царна, дара бохуш ву-кх со. Халид бин Валид вогӀу царна дуьхьал. Алла реза хила цунна, а? Иза хьадиллинера ас тафсир, имам БагӀавичун тафсир хьадиллина. Иза цо вахийтинарг Аль-Валид ибн Укъба вара. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, Валид ибн Укъба вахийтина, Бану Мусталикъ олуш долу тайпа долчу. Да, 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 дӀадийца, Абдулвахид. ДӀадийца, дӀадийца, дӀадийца. ХӀа, тӀаьхьа хилча, гӀолехь хӀун ду, сон ду, кал даккхаза дукха хай. Ну, доцца хьахдо вай, хӀара целая лекцеш еш аят ма ду, яра, Ӏелимаш нах. Доцца хьахийча, ТӀаккха и ша Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вахийтина хилла волу Валид ибн Укъба, иза цкъа мацах дуьхьал жехӀил замангахьа оцу тайпанца мостагӀа долуш хилла-кх иза. ТӀаккха ша царна тӀе а вахалий, царна тӀекхачале дуьхьал, тӀекхачале цаьргара шайн хьал цкъа мацах мостагӀа хилар бахьана долуш шайтӀано дуьхьал васвас дина-кх цунна. ШайтӀано васвас дина цунна, ша и нах ша вен гӀерташ бу аьлла. То есть и нах ша вен гӀерташ бу аьлла васвас дина, тӀаккха юха цо хӀун до? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега дина долу омра царна тӀе а ца хьоша, то есть и закат хьан гулдан вахана ма ву иза цига. Юха вогӀу-кх иза, юха а вогӀий, тӀаккха цул тӀаьхьа цо олу, оцу наха ша оцу закатах юхатуьйхира аьлла. И закат хьан ца делира цара шайна, ша муххале ша вен гӀерташ бара уьш олий, хьан вогӀу иза. ТӀе аьлча, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа оьгӀаз а воьдий, царна дуьхьал гӀазот дийр ду алий, ойла кхоллало Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда аьлча закат далар иза, вайна ма-хаъара, ваджиб ду иза, парз ду иза, и ца луш юхаваьлла волу стага, цунна тӀом беш бу, ша дала ца деза бохуш, дуьхьал ваьлла волахь. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал гӀазот дан ойла кхоллало-кх цунна дуй. Юха оцу нахана и къамел дӀакхочу-кх, оцу, и Бану Мусталикъ аьлла хилла долу тайпа, царна дӀакхочу-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн дуьхьал гӀазот дан гӀерташ ву аьлла. ТӀаккха цара хӀун до, цара стаг воуьйту, я цхьа нах бохкуьйту Пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, цара олу: «Я Расулаллах, тхуна хезнера хьо, оцунах тхуна дуьхьал тӀом бо, эскар эцна ван гӀерташ ву», аьлла. ТӀаккха иза шаьш, хӀоцунаха, шаьш хьуна дина хӀума а ма дац, доцца дийча шаьш, тӀом хӀунда бан, хӀунда дуьхьал волуш ву хьо шена аьлла, шаьш шайна дуьхьал гӀазот дан хӀунда волуш ву аьлла, и ойла кхоллало-кх церан. И ойла кхоллаелча тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга билгал до, иштта шу закат лучо юхадевллера аьлла. Юха шаьш-м ца девллера, царна закат лучо юхадевлла дацара шаьш олий цо. Оцу наха Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, и аьллачу хенахь, тӀаккха цу хьокъехь доьссина дуьхьал хьахош ду-кх иза. «يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق», хӀай ийман диллина болу нах, шуна фасикъ стаг тӀевагӀахь, ай фасикъ мила ву иза, фасикъ ша оцу нагахь къинош летош волу стаг ву иза. ТӀаккха меттахь верг иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьаби волушшехь, цо шайна дагадеана долу хӀуманца, шайна дагадеана долу хӀуманца и билгал а ца деш, цо харц дерг дийцар бахьана долуш, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, фасикъ аьлла цунах. Цундела лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, шуна фасикъ стаг тӀевагӀахь, بنبإ, цхьа хабар дохьуш. Бен дац муьлхха хабар шуна тӀедохьуш цхьа вагӀахь, и хабар, хьуна цо тӀедеана долу хабар ду, иза цхьа подтверждённый доцуш ала мегар ду кху дуьхьал. فتبينوا, боху Дала, فتبينوا, аша и билгал делаш, бакъ ду дац хьовсалаш, أن تصيبوا, ай, أن تصيبوا бохург ду шуна, и аша и билгал ца дахь, и бахьана долуш аша тӀаккха кхиболчу наха бехк боцуш болу цӀена нах буй, царна тӀе харцо кхоллур йолуш, я аша цаьрца тӀом бийр болуш, я уьш бойур болуш аьлла. ХӀунда аьлча меттахь гой хьуна, хӀокху харц хабар тӀедеана, и харц хабар тӀедаар бахьана долуш, кху меттахь целый тайпанца тӀом бала мегаш хьал хилла. Цундела сийлахь волчу АллахӀа омра дина Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кепара дерг билгал делахьа аьлла. Шуна хаа а ца хууш, шайна ца хууш, аша нахаца, бехк боцуш болу нахаца тӀом бан мега аьлла. Цундела къаьсттина шен бусулба ваша вуй, шен бусулба вашах лаьцна цхьа хабар дуьйцуш хилахь, иза билгал дийш ду бусулба стаг. Хьоьга цо дуьйцуш, хьан бусулба вашах лаьцна хьоьга цхьа эладиташ цхьа дуьйцуш вуй, я цхьа хабар дуьйцуш вуй, цуьнан букъаш тӀехьа. Эцу меттахь автоматически ваджиб хуьлуш ду хьуна иза билгал дан. ХӀунда аьлча хӀокхо и къайлагӀа дуьйцуш дуй хьо кхеташ ма вуй, хӀоранна хаьа дуьйхьна шега цхьамма стаг цхьа дуьйцучарна къайлагӀа дуьйцуш ду иза я дац аьлла. Цо и къайлагӀа цхьа хьайн бусулба ваша хьокъехь дуьйцуш валахь, ахь иза, ты должен уточнить это, бакъ ду иза я дац аьлла. Ваьллий, Абдулвахьид? ХӀаъ, ваьлла. ХӀинца хьовсалаш, хӀинца вайна кхузахь билгал долуш дерг хӀун ду? Ийман гӀийла долуш волу саг вац, цо шуна цхьа хаам бахьа, иза цуьнан таллам бина, и билгал даллалца хӀумма ма делаш боху, хӀунда аьлча шаьш харцо йина карор ду шуна. Вуьйцург бусалба саг ву, гӀийла саг ву, гӀийла ийман долуш волу саг. Цхьа со саннарг хиллачух тера ду-кх иза, дуй, цхьа со санна гӀийла ийман долуш саг хиллачух тера ду иза. Ас шуьга нагахь санна цхьа хаам бахьий, ЛадогӀа мегар ду, амма и проверить дан деза, иш дуй я дац аьлла, шайга далучу агӀор. ТӀаккха бен цу хӀуманна тӀе ма товш дуй. ТӀаккха тахана хийла нисделла-кх суна иза. Цхьа передача юкъайолу, тахана интернет чохь, YouTube чохь. Масала, Жданов вац, короче, цо йина цхьа расследование ю-кх. ТӀаккха цо йина йолу расследованехьа цо цхьа бусалба нах бац, уьш там цхьа спецслужбашна агенташ бу аьлла, короче, буьйцуш бу-кх цо, бусалба нах бу уьш. Валлахи, гина суна, хьажалаш, и саг вообще керста саг вуй, бусалба вац, и фасикъ вац иза, короче, хетара. Иза вообще бусалба вац иза, короче, дац. Цо дечу къамелан тӀе а тойжана, бан ма бу и бусалба нах, типа, дац, и цу, и цӀераш ца йогӀу вай лишний раз, короче, дац, типа, спецслужбе, керстанийн спецслужбе агенташ ма хилла уьш бохуша, представь дой вай, короче, дац, обвинять бусалба саг сен тӀе тойжана цо ваьш ву обвинять, вот в чём вопрос. Информация хьуна мичара яьлла аьлча, представь себе, Жданов. Жданов селло информацияна тӀе тойжана, короче, допустим, хьукам тера хьадеш ву, такфир деш ву бусалба сагана. Иштта ма хуьлу, а ФСБшник ву алара, и такфир ма ду иза. Цундела и момент чӀогӀа важный иза. Цхьа хӀун яа дерг, независимый, короче, цхьа эксперт типа дац, багӀар иза YouTube чохь. И эксперт хӀу цхьа чӀогӀа дика бусалба саг ву аьлла вуьйш ву хьуна, масала. Иштта эксперт ма бац YouTube чохь. Любой типа ладоьгӀуш дац, цунна бух бу те бац. ЛадогӀа мегар ду дац. Цхьа художественный кинога ма хьажжар дац. Амма цу тӀе а тойжа ойла а мегар ду. Амма цу тӀе а тойжана, короче, хӀара ФСБшник ву, хӀара ГРУшник ву, хӀара ден хьенех ву, хӀара ден важа ву бохуша, короче, дац, и къамелаш дан мегар дац. Хийла дена цхьа информация хуьлу, хӀунда мичара яьлла аьлча, соьга къиллах цхьа ЦП болх беш волчо аьлла иза. ЦП цхьа оперо аьлла соьга къиллах. А цу тӀе а тойжана дуьхьар дуй? А, ду. Делахь вообще аятан инзаре гена юкъа дац. Допустим, хӀара хьан аьлла хьоьга аьлча, хӀара соьга къиллах цхьа ФСБшнико аьлла. ФСБшник цхьа дика бусалба ваша хетачух тера ду-кх тӀаккха, получается. Цо боху, короче, делахь. А вуьйш, вукхеран болх бу иза, нахана юкъа иштта и вбросаш. Вайн юкъахь дац иза, хӀу иза, тешам и байа, как бы, шаддег да, короче, иза лелош ду иза. Валлахи, хийла вежарий, допустим, цхьанна карабоьлху, РОВД цхьаммо дӀабуьгу уьш. ДӀабуьгий, цига чохь оперш дац, уьш пытать беш цхьа дина долу къамелаш, цу чуьра арабевлча, валлахи, бой суна, хийла вежарий вообще вовшах, типа, бист ца хуьлуш, вообще вовшах дац, оьгӀаз бахьана лелаш. Сен тӀе тойжана, типа, шу лелаш ду аьлча, короче, дац. Цо и аьллера, цо, типа, дӀадийцинера. А хьан боху хьоьга аьлча, типа, цу чуьра оперш багӀара иза, короче. Оса хабар де, дац, типа, оперш, короче, бохучун тӀе тойжана, короче, муха церан болх ма бу иза, дац, типа, вайн юкъахь фитан да, короче, дац, вайн декъа, короче, ду, вай мостагӀий ма бу уьш. ЦӀаца хӀун до хаьий шуна, масала, виъ бусалба ваша дӀавуьгу, виъ накъост, масала. Кхоъ чу вул, масала, там, допустим. Цхьаъ дӀахоьцу-кх. Специально дӀахоьцуш вуй, как бы, и стукач чу моттийта. Хотя вукхо стукач а ца дина, хӀума а ца дина. ХӀунда аьлча, вайн юкъара тешам бай. Вукхо ша вац баьхчий, ца аьлла ша баьхчий, хуу баьхчий, важа кхоъ цунах теша а ца хуьлу-кх. Хьо сен тӀе тойжана, масала, дац, типа, обвинять вакар, цо мотт биттина, цо цхьамма дӀадийцина аьлча, ну, гуш дац цунна, короче, дац. Тхо кхоъ чу ваьллина, и цхьаъ дӀахецна, или тхо шиъ чу ваьллина, и шиъ дӀахецна, короче, масала. Хьо гуш-м ду суна, дац, но и далил-м дац, короче, саг обвинять ван. Видите вы? А цара вайн специально вайн юкъахь фитан хилийта лелош ду иза. А иза-м церан маца чекхдолу, вайн, во-первых, вай дин ца дойуш хила там бу иза, ца дойуш хилча, вообще тӀе ма ца тойжу, а цӀаца довза а дойуш тӀе ца тойжу хьо. А тӀе тойжуча, Делан са бух бац цара обвинять ван. Цхьа хӀун яздина, оперо багӀар, ЦП оперс багӀар, ФСБшникс багӀар, цхьа хьенехо багӀар, зеламхас багӀар ца бохуш. Зеламхас баьхий, багӀаш цхьа далил охьадилла деза. Аса ву багӀахь, масала. Аса охьадуьллуш дацахь, а, иза дуккха ноча цхьаммо бахара соьга, далил ма дац, короче, ву аьлла. Хотя ас, типа, ву а ца баьхха, ас охьаихкинарш факташ ю. Ас охьадиллина долу къамел, типа, бух болуш дуй, сан свидетельш бу, сан записьш ю, короче, да, типа. Ну, цу тӀе ма дуьйди, ну, делахь, как бы, цхьа а подозревать ца веш, типа, лелам йиш яц сан. ХӀунда аьлча цу тӀе мел дуьгуш долу хӀума типа лела, цаьрца вовшахветталуш, цаьрца связехь хилча, цара бохург деш хилча, короче, дац, допустим. Хьуна делла долу дош ларвеш ца хилча, и лар а ца дина, цӀа воьдуш хилча, короче, юхане цаьрца Ӏа а Ӏийна, короче, юхане типа дац, и цӀера ара волуш, ас дерг охьадиллина, короче, хьайн лахь теша, хьайна бусалба ваша хетахь, типа, да живи с ним, как бы, дац, типа. Но соьх теша, как бы, со обязан ма вац соьх теша. ХӀунда аьлча суна дукха хӀума гина, как бы, цунах ца тешаш. Цо буьтуш гина суна, и ден пехотинчийн связехь гина суна, короче, да. А, типа, всё, убери, короче. Типа, цӀанве иза, короче, да. А, дела, бехк ма биллахь, короче, да. Суна цхьа далил охьадиллахь, и цӀанво везар, короче, да. Цундела обвинять дор дуй. Цуьнан цхьа бух хила беза, ас багӀахь а багӀахь дуй. Ваьлла шу. ДӀаязъе вай там. Обязательно. О, 5 сахьт хуьлуш дац. Ну, ла, цхьа под конец, цхьа тидам бина еш, нисвай дӀаязъе гӀертачен цхьа карзах долу кху. Тема нормально хуьлу. Да. И Шамил дуьхьал сразу хьалатуьйгуш варе вода. ТӀаьхьа хьалатур вай, Ӏадитира вай иза дуьхьал, дуй? Делай, ца латина дика дона гӀетара. Интересно, что это, да? Бесерам, да? Хьехамаш шу цхьа ву, ас хьалатийна вац ас. Хьехамаш эфир. Шамил, наха ахир бу мел Шамил тар. Шамил скайповский бу, вац и вар кху чохь куьг ийдеш. А? Хьала теваз, дела, Ӏадита йо тӀехь, короче, дац. Оса дуьйцу хӀу бу аьлла, Ӏадитера хӀинца. Гуш вац кхузахь дай. ДӀаваханчух тера ду иза. Нохчийн маттах кхета а ца кхета. Так, вежарий. ХӀора дӀаерзо вай эфир дӀатахана, иншаллах. Аллах реза хуьлда шуна массарна, баракаллаху фикум. Сийлахь волчу Аллах Дала беркат дойла вай вовшахкхетар. Сийлахь волчу Аллах Дала Ӏалаш дойла шу. Вай массо а. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.